Komið sæl og blessuð og velkomin að rauða borðinu. Það er 15. desember og styttist heldur betur í jólin. Þátturinn verður nú á síðasta hluta aðventu sem og næstu daga með eilítið frábrugðnu sniði en endra nær. Það verður ekki fréttatímar á kvöldin núna næstu kvöld, en þess í stað ætlum við að bæta inn í dagskrána okkar endurfluttum viðtölum frá þessu ári sem er að líða, árinu 2025. Viðtölum sem okkur finnst eiga tímalaust erindi við samtímann. En við ætlum að í kvöld að enda þáttinn á tónlist eins og kannski vera ber á aðventunni, og það er annað af þeim tveimur viðtölum sem við endurflytjum. Það er eiginlega skrítin og skemmtileg saga sem við ætlum að segja ykkur hvað var í gangi í Þingeyjarsýslunni til forna þegar hópur karla, bænda, tók það upp hjá nánast sjálfum sér upp úr engu að fara að spila á fiðlu líkt og enginn væri morgundagurinn. Hún Herdís Anna Jónsdóttir, víóluleikari í Sinfóníuhljómsveit Íslands, ætlar að ræða það dularfulla mál. Og annar endurflutningur verður sem sagt í þættinum. Gunnar Smári ræðir við 4 karla af mismunandi kynslóðum. Þá Anton Ísak Óskarsson, Ármann Örn Bjarnason, Baldvin Fredriksen og Bjarna Karlsson, prest, sjálfsvíg og áhrif þeirra á aðstandendur. Það er að segja hvernig karlar glíma við sorg og dauða. En vinnuaðstæður í leikskólum eru mjög mismunandi og hljóðvist barna er eitt þeirra atriða sem virðast í misgóðu lagi. Fyrir skemmstu voru veitt íslensku hljóðvistarverðlaunin í flokki leikskóla og það var leikskólinn Aldan á Hvolsvelli sem vann fyrstu verðlaun. Magnús Skúlason, formaður dómnefndar, landsfrægur arkitekt, og Kristín Ómarsdóttir, verkfræðingur og formaður Íslenska hljóðvistarfélagsins, var einnig hljóðhönnuður öldunar. Þau koma og ræða hér við okkur hljóðið, fegurðina og fleira í skipulagsmálum. En það er líflegt í stjórnmálunum þessa dagana og Ólafur Þ. Harðarsson, stjórnmálafræðingur, kemur og ræðir stöðu stjórnar og minnihluta og framboð Sönnu og hverju það geti breytt og borgarmálin. Hann fer yfir staðreyndir og málþóf ber á góma. Það er alltaf gaman að heyra hvernig Ólafur greinir stöðuna með vísindalegum hætti og vísan í gögn. En við ætlum að hefja þáttinn á alvarlegu máli. Jón K. Jakobsen, faðir drengsins sem dó á Stuðlum, hann hefur þáttinn með okkur á viðtali börnin sem kerfið virðist hunsa, eins og hann kallar það. Tilefni viðtalsins í kvöld er sláandi viðtal við mæðgin hér í síðustu viku á Samstöðinni fíkn, geð, úrræði og úrræðaleysi. Jón ræðir dapurleg örlög margra barna og ungmenna sem eru vistuð á Stuðlum og meðferðar úrræðið Yes We Can. Við hefjum dagskrá eftir andartak, kæru hlustundur og áhorfendur, en ég vil rétt minna ykkur á áður en við setjum í gang að hafa okkur í huga þegar kemur að deilingu efnis og ræða það við vini ykkar ef ykkur líkar efni samstöðurinnar, því við treystum á ykkur kemur að því að auglýsa efni samstöðurinnar, og hægðarleikur ef þið viljið styrkja samstöðina að fara inn á vefslóðina samstöðin.is og haka við hnappinn áskrift, og það er aðeins 2.750 krónur sem að mánaðargjaldið er fyrir þá sem vilja borga lægsta mánaðargjald. Skiptir kannski ekki svo miklu fyrir þig en skiptir öllu fyrir okkur, og við teljum að samfélagslegt mikilvægi okkar sé töluvert. Við heyrum það frá ykkur. Það eru 20.000 sem að hlusta og horfa á okkur í hverri viku. En dagskráin hefst sem sagt eftir andartak á áhugaverðu
viðtali. Örlítil skilaboð, förum að setja stað. Ert þú líka með spurningar? Kynntu þér réttindi þín hátíðarnar á www.vafr.is. Kennarar eru þrefalt líklegri en ófaglærðir til að halda áfram í kennslu. Börnin okkar eiga skilið fagmennsku og stöðuleika. Fjárfestum í kennurum. Kennarasamband Íslands. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Samstaða skilar árangri. BSRB, afl í þágu almennings. Staðreyndirnar eftir Hauk Má Helgason glettin og grafalvarleg saga vélrænt vit og uppgjör við fortíðina. Forlagið Fiskislóð. Öflug verkalýðshreyfing lykillinn að öflugu samfélagi. Alþýðusamband Íslands samstillt barátta í þágu launafólks í meira en heila öld. Þú ert að hlusta á Samstöðina. Róttækt sjónarhorn á atburði dagsins. Viðtal í síðustu viku við Hörpu Henrysdóttur og son hennar Hjört vakti töluverða athygli. Hjörtur lenti í geðrænum vanda og greip til óyndis úrræða, datt í fíkn, lenti í lífshættu, fékk þau skilaboð hjá kerfinu hér innanlands að hann kæmist ekki í virka geðmeðferð fyrr en eftir 8 mánuði. Það má kannski segja að tilviljun hafi leitt til þess að foreldrar hans fundu úrræði meðferð fyrir hann í Hollandi. Hún kostaði 11 milljónir, hús var selt, enda mátu foreldrar það þannig að hver dagur væri spurningum líf eða dauða. Nú önnur tilviljun leiddi til þess að kostnaðurinn fékkst endurgreiddur. Stóra málið í dag að Hjörtur edrú og það var mjög áhugavert og gefandi að rabba við þau mæðgin í síðustu viku. Nú við fengum Grím Atlason hjá Geðhjálp til að bregðast við þessu máli og í dag ætlar Jón K. Jakobsen sem faðir drengsins sem lést á Stuðlum að ræða týndubörnin sem kerfið virðist hunsa. Hann segist sjálfur hafa verið týnt barn og hefur starfað sem fíkniráðgjafi. Komdu sæll og blessaður og velkomin og takk fyrir að koma hérna í þáttinn til okkar, Jón. Já, takk fyrir að vera með áhuga á þessu málaflokki. Já, ég hef mjög mikið áhuga á þessu málaflokki. Okkar samskipti hófust bara fyrir nokkrum dögum. Þú hafðir séð samsagt hérna þetta viðtal og þú hafðir samband við mig. Já. Hvað kom þér á óvart í viðtalinu ef eitthvað var og hvað finnst þér dæmigert ef við byrjum þar? Sko, ég var svo sem búin að reyna að nálgast þessa mæðgur fyrir nokkrum mánuðum, ekki ég beint en ég var hjá Þú segir mæðgur vegna þess að hérna það var kynleiðrétting þarna. Já, bara foreldra. Já. Og hérna ég heyrði sem sagt ég var hjá Viðreistina María Rödd. Hún var með svona opið eitthvað á laugardegi og ég og félagi með vorum hana. Hún var með svona PowerPoint og var að tala þennan málaflokka þess. Já. Og í þessu svona samtali við vorum að vitna í 18. greinina, ég og félagi minn. Og þá segir hún að hún viti til þess að það bara farið til Hollands í meðferð. Og strax bara spyr ég, veistu hvað meðferðarstöðin heitir? Og ég vissi, eða svona 99% hvað hún myndi svara og hún fyrir tölvun og segir yes we can og ég bara svona já, frábært skilji og út frá því
yes you can, ég þekki þessa meðferðarstöð. Ég var á svona fíkni ráðstefnu í London sem maður fer alltaf í, búin að fara nokkur ár og þetta hefur verið svona málaflokkur sem hefur verið áhugasvið mitt. Þú veist, komandi sjálfur bara, þú veist, á hlemmi og öllu þessu skilu og verið uppkomin barn alkoholista og flest allir félagar mínir, svona æsku félagar, þú veist, þeir voru nú á, þú veist, Kópavós, þú veist, upptökuheimilum og allt þetta skilji og ég, sko, ég var svona alveg dansandi þannig að detta þangað sjálfur sem betur fyrir kannski lendi ég ekki þar, þú veist, en út frá þessu, þú veist, þegar maður búin að starfa á meðferðarheimili í Krýsuvík sem svona langtíma meðferð sem var oft kallað bara svona endastöðin og bæði sem staðarhaldari og ráðgjafi og dagskrárstjóri og allt þetta, að þá, sko, þegar ég fyrir ráðgjafarskólann, man ekki 2013, grunnnámið, að þá var þetta áhugasviðið mitt, þú veist, akkur að vera að vinna á endastöðum að getur gripið þetta fyrr, skilju, og það hefur alltaf verið svona, passion hjá mér, skilji, og ég, þegar maður sjálfur eignast barn sem átti erfitt í skóla og í raun og veru var tengslaraskaður og allt það ferðalag, skilji, það sem alltaf verið að reyna að setja stimpla til að geta hjálpað eða, þú veist, skólinn, þú veist, svona krefur foreldra eða börnin að það sé einhver stimpill til að setja veit einhverja hjálp. Eftir 7 ára ferli gennum kerfi, þú veist, svona greiningar, þú veist, að þá kemur ekkert annað en bara grunntengslarof. Sem sagt, móðir hans var að berjast við fíknisjúkdóm og yfirgefur hann þegar hann eins og hálfsás. Ertu þá að vísa til sonarins sem dó á stuði? Já. Og ég á annan strák sem bara 30 og flottur og allt það skilji, en þegar hann, þá ég og barsmóðin sem ég á eldri stráki með, við hættum saman þegar ég var í ruglunu og tókum saman aftur og síðan kemur þessi strákur inn í okkar líf, eða skilju, þú veist, hann, eftir að móður hans dettur í það, þá fyrir svona aðlögun og hann kemur rétt ára verið 2 ára til okkar og á bara, þú veist, frábært líf, skilju. En gekk erfiðlega í skóla, eða, þú veist, og það byrjaði bara 4 ára í leikskóla, sko. Og hann kendi mér ótrúlega mikið þú veist, bara sjálfan og lífið og bara sjálfa mig í rauninni, þú veist, á þessu ferli. En hann endar í Brúarskóla sem frábær skóli, þú veist, sem svona verið að hjálpa svona krökkum sem að passa kannski ekki alveg inn, en skólakerfi var ekkert að, þú veist, gera sitt skilu. Þú segir hann var strax lent í vanda á leikskólanum, var það vegna hegðunar hans eða? Já, hann átti erfitt með að vera í hóp, þú veist, og það var svona, þú veist, þetta byrjaði svolítið svona, þú veist, eins og hann væri á einhverju við hann fyrir í eitthvað, þú veist, það sálfræðingur og hann skoraði svo hátt en var síðan bara meðal og það var svona einhver einkenni sem náttúrulega bara krakkar sem að verða fyrir tengslárofi í grunnæskunni, þau svona alast upp í varnarkerfinu. Og spurninguna sem hann skoraði svo hátt var bara akkurat sem að maður fær þegar maður elst upp í óöryggi eða upplifir sig óöryggan. Þó að vandamáli var ekki heima. Nei. Þú veist, það var skólan, þú veist, og þetta fylgdi honum, þú veist, alltaf. Ég var eins og með honum í viku í skólanu, sko, þegar að, hvað allan hafi verið, 9-10 ára. 9 ára líklega, þú veist, þá fer ég með honum í skólan og, þú veist, bara svona, því ég var að vinna á skóla líka, Krýsuvík, og var svona í starfskynningu, þú veist, eins og að presta yfir hann, og bara það að ég var með honum, ég labbaði með honum í skólan, var, þú veist, bara í fríminútum og borðaði með krökkunum og allt skilju, og það var gert ýmislegt í skólanu þá, þú veist, bara sem við háað og svona, og hann var bara góður í marga mánuði. Og niðurstaðan var að hann upplifði sig öruggari.
þú veist, það var eiginlega eina, þú veist, maður búin að vera á teymisfundum, þú veist, endalaust og ég hef ekki að segja að skólinn hafi ekki gert neitt, skilu, en, þú veist, krakkar þurfa bara aðra nálganir. Hvaða úrræði hefði þurft að vera fyrir hendið á þessum árum? Sko, Vilborg sem að bara svona einna helsti tengsla sérfræðingurinn sem Ísland hefur átt, sko. Þú veist, hún var orðin gömul, en þegar hún kemur inn í málið hjá honum og þegar hann komin í brúaskóla, að þá fengum við hana svolítið og hún, þú veist, fór í brúaskóla og var með svona aðeins kynningu eða námski fyrir kennarana því að það þarf bara aðra nálganir á þessa krakka. Og er samanburðurinn við önnur börnunum erfiður? Já, þetta bara, sko, ef maður er með spennustig, þú veist, 0 til 10 og við eigum að vera í svona 2-3, þú veist, tengslaraskaði krakkar eru bara í 4-5 og ef maður missir, sko, stjórnan í kringum 7, þá sérðu, þú veist, bilið þar svo lítið. Þú veist, það þarf minna til að setja þess að krakka á jafnvægi og ef maður bara horfir á okkur sem spendýr að ef þú króa lítinn hund út í horn, hann bítur, króaði lítið barn út í horn, það slær frá sér eða gerir skiljiði, þú veist. Og sko, ef maður ég tengi bara sjálfur við þetta, skiljið, þú veist, og þú veist, bara þegar maður hvað var til þess að ég var búin að vera 15 ár inn og út úr AA ég skildi aldrei almennilega, þú veist, hvað AA gekk út á, skiljið fyrir en ég las bók þegar ég var 36 ára uppkominn börn alkoholista og þá skildi ég öll hlutverki mín sem eru bjargráð í aðstæðu sem við ráðum ekki við mótumst í hlutverkum 7 ára þegar rökusun kemur inn og þetta ég átti öll þessi hlutverk, Svartisauðurinn, fyrirmyndar, þú veist, margfaldur Íslandsmeistari í alls konar, þú veist, og bjargvættur og við megum ekkert ungt sjá, þú veist, þessi týndu krakkar í kerfinu, þau standa saman. Síðan bara samfélagsmiðlar og allt þetta í dag. Þú veist, það samstaðana að því að þau tengjast. Mér hefur samt ekki alveg skýrt hvað hefði þurft að gera við drengiðinn? Hann, sko, brúaskóli gerði helling og hann fer seint í neyslu, strákurinn, þú veist, og það gerist eftir hann svona djömpaður og þá hann í Borgá, þú veist, í fyrstu hann í Borgá og gekk rosa vel. Og við það þessa alvarlegu líkamsára hans sem hann lendir í að þá fer varnarkerfið aftur í gang hjá hann og neysla byrjar og hann sem sagt það, veist, ég fer með hann upp á Slísó og þar kemur, þú veist, lögreglan og barnavernd, þú veist, þar opnast þetta mál á hann hjá barnavernd sem er bara svona ferli og hann fer Er hann svo samt gerandi í ofbeldismáli? Nei, hann bara svona djömpar og kom einhverju 4 bara út af, ég veit ekki eins og út af hverju, hann veit það ekki sjálfur eiginlega, sko. En þar og síðan fer hann til einhvers sálfræðins hjá Barnaspítalanum og í því viðtali þá fattar hann sjálfur, þú veist, að varnarkerfið að fara aftur í gang. Það var strákur sem að ég mikið í motocross og mótorhjólum og svona og hann var búinn að eiga 3 mótorhjól og var að keppa í 85 flokki í motocrossi og þú veist, að því maður svona gerði þessi grein fyrir hvaða patt var maður með í höndunum, þú veist, og maður var bara í svona forvörnum, ef maður getur orðað þannig. En næra áhuga sviðið þar sem það liggur og já, bara, þú veist, að vera með eitthvað heilbrigt og þú veist, og hann byrjar stutt eftir þetta þá kemur hann fyrst alvaður heim eða þú veist og þá vissi ég svo sem alveg hvað stemdi í, sko, að því að svona eins og ég upplifði mig, skilji, að þegar vímugjafi kemur
inn í manns líf þegar eitthvað svona broti í grunnæskunni, þá gerir það mann heilan. Og síðan á að taka vímugjafan í burt og laga ekki neitt, skiljuð, það bara, þú veist, ég var alltaf að ströggla við þetta í 15 ár. Já, Hjörtur viðurkenndi það einmitt hreinskilnislega í þessu viðtali í síðustu viku að fyrir svona unga mannesku þá er hún svolítið stór ákvörðun að horfa fram til þess í öllu lífinu að maður geti aldrei stokkið í þetta óendisúrræði að deyfa sig tímabundið eða tjekka sig út úr áhyggjum og stressi og öðru sko. Þannig að þú veist, þetta er náttúrulega risa ákvörðun að ætla sér að verða edrú og reynist mörgum erfiðar en ella því yngri sem við erum. Já. Og ég bara, sko, þegar ég les þessa bók 36 ára uppkomin börn alkohólista, þá fattaði ég, þú veist, að ég þarf að laga hana 0 til 11 þegar ég byrja að nota. Þú veist, þar var rót vandans míns, skilji, þú veist, ég þurfti bara skilning, þú veist, til að geta leiðrétt líf mitt. Byggt á og hvernig sem maður gerir, þú veist, það engin rétt eða röngleið, skilur, ég ekkert að segja, en þú veist, það bara virkar og bara þegar ég að vinna sér fínir ágæði, þá fer ég alltaf þar inn, þú veist, hvernig var, þú veist, þannig til neysla byrjaði, af því að það yfirleitt rót vandans þar. En ég spurði þig hvað hefði þurft að gera með þinn strák? Bara, hefði hann þurft að fá enga kennslu, hefði þurft að taka hann út úr hópi? Já, það var svo sem alveg gert svolítið í brúaskóli þú veist, lítil, þú veist, það ekki margir í bekk, þú veist, og frábær skóli. En, sko, ef við horfum bara á staðreyndina, sko, við eigum 3 ráðgjafa á Íslandi sem eru, þú veist, menntaðir í fíkni og áfallafræðum sem eiga að vinna með börn. Þeir eru bara 3? Þeir eru 3. Og það eru semst Berglindinni á Foreldrós og Rúna sem vinnur þar, ekki það báðar, og síðan Vagna sem vörðuna. Samkvæmt íslenskum stöðlum. Við eigum fullt af fólki sem búið að mennta sig í Bandaríkjunum en ekki með viðurkennt samkvæmt háskólasamfélaginu. Bara við horfum á Yes We Can, að því mér, þú veist, það bara meðferðarstöð sem hefur heillað mig mest af öllu sem ég skoðað. Hvað það, segir Yes We Can? Þessi meðferð sem þarna fyrir 13-25 ára. Já. Þetta svona, þú veist, svolítið krísíuku dæmi og sama verið að gera í Afríku. Við veitum ekkert krísíuku dæmi eða Afríku, þú verður að upplýsa okkur aðeins. Já, skilu, þú veist, það sko bara eins og kom í viðtalinu og ef maður skoðar meðferðarstöðina, þá þeir með, þú veist, svona jafningja, þú veist, þeir eru með þeir sem hafa verið, að hjálpa þeim í Yes We Can, það svolítið sama og bara ef við horfum á það þannig, skilji, og þau eru bara með, þú veist, geðlækna og eitthvað, en þetta allt byggt á svona jafningja. Og þetta ekki, sko, ham eða dam eða, þú veist, það sem verið hérna á Íslandi, þú veist. Ham hugrann athyglismeðferð. Já. Hvað dam? Það svona, þú veist, það sama og ham bara með svona eitthvað dýpra, þú veist, og ef maður horfir á bara, þú veist, það sem maður búin að sjá, eins og bara með hana, þú veist, hún var á bugl og öllu þessu, það virtist ekki vera hjálplegt. Það aðalega, sko, þessi langa bið, þessir 8 mánuðir sem að skilabóðin sem að foreldrarnir fengu þegar barnið sko eftir alvarlega sjálfsvígstilraun þar sem að fer í sjúkraflugi frá Ísafirði til Reykjavík eins og kom fram í viðtalinu að ég verð að viðurkenna það að þar hafa margir svona, haft samband við mig eftir þetta viðtal og spurt hvernig getur það verið þegar barnið svona veikt að því sé sagt að bíða í 8 mánuði. Mér finnst bara sturlað, skilu, það barn sem að kemur með sjúkraflugi og útskrifað eftir 3 daga og á þá að bíða í 8 mánuði. Nei, þú veist, þetta náttúrulega bara,
sko, síðan þegar maður kemur inn með barn í barnaverndarkerfið að, sko, ræðum það aðeins. Já, þú veist, maður einhvern veginn leiddur áfram, þú veist, ég bara hef ekki verið með barn í barnaverndarkerfi, þú veist, og veit ekki hvernig verkferðlanir eru þar, en ég lendi endalaust á veggjar. Hvernig þá? Bara, sko, nokkri mánuðir í neyslu hjá svona, þú veist, eins og neyslan í dag, skilu, það fyrst eitthvað MST-kerfi sem multisystem therapy sem bara ágætiskerfi, þú veist, ef við ættum sérfræðinga til að hjálpa þessum krökkum, skilji, þú veist, ég skoðaði þetta, þú veist, bara þegar ég heyrði þetta MST, skilju, og síðan erum við með meðferðin á Stuðlum, þú veist, og þú getur ekki verið, sko, á biðlista að fara í meðferð á Stuðlum og verið á biðlista á MST samt með margra mánaða bið í bæði. Þú getur ekki verið á 2 biðlistum í einu með að við barnavernd í Kópavogi. Síðan þegar, þú veist, líða einhverju mánuðir og við erum að bíða, að þá tökum við foreldrunir ákvörðun það, þú veist, að hann þurfi meðferð, þú veist, og það þú veist, annar eins, þú veist, margra mánaða bið, skilju, eftir að vera, þú veist, nauðungavistaðar á Stuðlum og allt þetta. Og síðan fær maður það í baki að, já, þið hættu með MST, þú veist, eins og það sé bara, já, ok, við þá bara vandafólki eða, skilju, þú veist, þetta ekki, þú veist, já, ég veit það ekki, þú veist, ég hef, sko, núna var ég bara að skoða í blöðunum að það á að endurbyggja Stuðla og allt það rosa flottar teikningar. Ég meina, Guðmundur Fylkis búinn að tala þetta, þú veist, bara girðinguna hann í kring, þú veist, akkurju, þú veist, krakkar sem eru, þú veist, í mjög hættulegri fíkniefnaneyslu, þú veist, akkurju þurfa þeir að fara í ísbíltúr til að ná sér í dóp, þú veist, í neyðavistun. Þú veist, ég skil ekki þetta íslenska kerfi. Ég skil ekki, þú veist, að það sé bara bullandi neysla á meðferðarstöðum á vegum barna- og fjölskyldustofu. Þú veist, og þegar ég segi við barnaverndarfulltrúa hann, ekki þetta, og það þú veist, 2 ár síðan, þegar ég að tala bara, þú veist, ekki þetta slökkva á þessu, þannig PlayStation-tölvunni að það getur verið að panta dópana. Ég starfi ekki hjá Stuðlum. Þér finnst þess að meðferðin og umgjörðin ætti að vera allt önnur heldur en... Já, og bara allt aðra nálganir. En þú segir girðinguna í kring, hvað áttu við, sko? Sko, bara þegar þú kemur að Stuðlum, þá þetta bara byggingarna, þú veist, það engin girðingarna sem í kring, þú veist, krakkanir þú veist, á neðaveistum og það verið að fara með þá í sjoppu eða... Já, þetta allt opið. Allt opið. Það gagnrýniðin. Já, ég meina, þú veist, þú veist, við erum að nauðungavista börnin okkar, þú veist, og... En samt allt opið. Já, þú veist, ég hef alveg komið, þú veist, bara verið í heimsókn hjá stráknum mínum þegar hann var á neðaustun, þú veist, og síðan kem ég út í bíl og eitthvað, þú veist, í símanum, að þá kemur hann labbandi bara svona veifandi mér og þá var hann að fara í einhvern ísbíltúr, þú veist, og krakkanir, þú veist, þau læra öll triksin í bókinni þarna, fyrir utan, þú veist, ég að sem barnið fer á neðavistun, þú veist, út að hann ekki að virða bara í neyslu og allt þetta og sko, þú veist, það verið að gefa þeim róandi líðan á þess að tala við foreldrarna, skilju, og það engin læknir eða hjúkrunarfræðingur, þú veist, sem að afgreiða það, sko. Er það ekki? Nei. Og ekki talt samband við lækni áður en... Sko, það var samningur í gamla dag, þú veist, við Vog, þú veist, og þá kom hjúkrunarfræðingur og eitthvað, þú veist, að skoða krakkana, þú veist, þetta allt í lamasessi. Já, og fyrir stór spurningamerki þá hvort ungt fólk kemur betra út frá Stuðlum heldur en... Það kemur ekki betra. Það kemur ekki betra. Nei, ég meina, ég sendi ekki barnið, þú veist, var að láta taka það úr umferð til að kenna því að éta bensólíf á Stuðlum.
Það var ekki inn í planinu hjá mér, sko. Þetta bara hunsaði málaflokkur. Hefðu þá sumir af þessum krökkum sem við sendum á Stuðla, hefðu þeir þurft að fara út? Allan daginn. Allan daginn? Já. Það það sem að þú vilt segja? Já, ég meina, sko, ég þekki alla krakkana sem í Suður Afríku. Persónlega. Og ég þekki foreldrana. Í Suður Afríku sem sagt líka meðferðarstöð sem tekur á móti ungu fólki. Já. Svipu þeirri og harparæti í Hollandi. Já. Og það eru 4 krakkar þar núna. Íslenskir? Já. Og það fór stelpa hana desember í fyrra og ég fekk skilaboð frá mömmuna bara þegar hún var búin að vera hann í 4 mánuði og hún var í heimsókn hjá stelpunni. Og ég hefði verið, þetta var vinkona Geira míns og ég hefði aðeins verið, þú veist, skutlað þeim heim eftir að fundu eitthvað svona, skilu. Það mín tengsl við allt þetta foreldrana og það og hún var svo stolt, búin að vera edrú í 4 mánuði og vildi senda kveðja á mig sem að kom bara í gennum Messenger til mín, skilji. Og ég tengi síðan þess að 3 stráka eða foreldra þess að stráka sem að fóra eftir henni við móðurina, þú veist, og þessum þessi krakkar hana, þú veist, og því að ég segi bara við foreldra, þú veist, allt annað en Stuðla. Ég meina, þú veist, þú ert búin að heyra þessi viðtölskilu við foreldrana, þú veist, þau mælast alltaf í neyslu, samt eru þið í meðferð og, þú veist, ég bara, þú veist, ég skil þetta ekki, skilu. Það ekki hægt að skilja þetta eins. Það mjög erfitt að skilja þetta, ég sammálaður með það. Og sko... Kom það einhvern tíma til tals að Geiri færi út fyrir landstæðinu? Sko, ég ætti kannski bara stráki í dag. Ef að, sko, barnavernd og þetta kerfi hefur bara sagt við mig, herru, það meðferðin í Hollandi sem hefur verið notuð, þú veist. Ég hefði allan daginn farið með hann beint, skilu, það kom bara ekki upp í huga mér, skilu, að það væri hægt. Nei, ég veit ekki, eins og ég nefndi áðan algjör tilviljun að Harpa kennst á snóður þetta úrræði. Og líka í rauninni hálfgerð tilviljun að hún fær hann að endurgreita. Já, ég meina, þú veist, þú veist, sko, þegar komnar hefðir, þú veist, í kerfinu og ég veit að sko, mamma í stráksins sem er 14 ára sem út í Afríku núna, hún kom með mér á fundi á ráðuneytinu fyrir ekkert svo löngu og þá var Guðmundur Ingi búinn að taka við og við vorum hana, ég og Gummi Fylkis og móðurinn og hún sagði, þú veist, ég er búin að vera að skoða svona dual diagnosis meðferð í Bandaríkjunum. Það kostar mánuðurinn 7 milljónir. Allir þeir að borga það. Þú veist, og hún var búin að vera að herja á bofs, þú veist, með þetta og þeir segðu, það ekkert fordæmi. Jú, það fordæmi. Þú veist, og sko, vinir hans Geira sem ég aðeins að halda utanum og þú veist, ég bara með fullt af krökkum sem akkur að ringi mig akkur tengjaði við mig og þeim flesta kerfið það sé bara því ég tala við á jafningagrundvelli skilu við Sam og Yes We Can gerir skilu og það þarf ekkert að finna pjólið í þessu máli þú veist, ég menna sko svona mín sýni á það þegar að krakkar lenda hann inn í barna eða bugli eða öllu þessu kerfi að mér finnst ástandi versna við það, ekki barna þegar ég kom Geira eftir mikið basl við barnavernd að hjá vörðunni sem sko, það eru 3 konur að vinna vörðunni sem mentuðu sig og Vagna einn af eigandanum ég fer með Geira þangað eftir mikið basl í gegnum kerfi að fá að þeir samþykja hann farið þangað. Eftir fyrsta tíman tók minn gæi upp síman og hringdi í barnavernd og sagði, ég ætla að setja sálfræðinginn á hold, ég ætla að vera þarna. Loksins tala tungumáli hans, eða bara rétta nálgunin. Og þú veist, ég fór stundum með honum, þú veist, í tíma, ég sagði, ég ekki hérna, Geiri, skilu. Já, þú getur aðeins útskýrt, skilu. Ég segi, já, ég skal bara koma með þér, ekkert mál, skilu. Og ég var kannski 5 mínútur og útskýrði eitthvað og síðan kláraði hann tíman og þarna
upplýði ég bara í fyrst skipti að það var verið að tala við hann rétt tungumál. Já. Nú einhver sem hlustar að horfir á okkur og segir já, það væri svo sem góður að gjalda vert ef við getum sendt öll börn í fíknivanda og með geðlega vandamál til útlanda, en þetta kostar nú bara svo brjálæðislega mikið að svona smáþjóð eins og við höfum gert á því. Þeir sem svona hugsa, þeir gleyma kostnaðinum, samfélagslega kostnaðinum sem getur sparast við það að taka upp veskið og borga nokkra kúlur, og það nokkur launungar mála að þitt mat það að mjög margir krakkar sem hafa verið á Stuðlum, þeir hafa endað í fangelsum landsins? Sko, óformleg könnun af minni hálfu, þegar ég kem á Hólmsheiðina, tökum sem dæmi með svona A-fund, og svona ég segi, hvað eru mörg Stuðlabörnina? Og ef það 70%, þú veist, það 10 á fundunum eða eitthvað, það 7 sem rétt upp hendina. Það? Já, ég bara þekki mikið af þessu fólki. Og saga fæstra Stuðlabarna endar vel? Bara þau sem deyja, þú veist, þau eru kannski þau heppnu, að þau eru ekki að fara allar þess að þrautagöngu. Hugsaðu þannig þinn einn svon stundum, þegar þetta náður í æðruleysi gagnvart örlögum hans? Sko, sem betur fer áttu við fallegt samband og ég var kletturinn hans, þú veist, og bara ég var á fundi hérna hjá Gæða- og eftirlitsnefnd velferðarráðuneytisins fyrir ekkert svo löngu og hef átt að fundi með þeim líka, og þar núna seinasti fundur sem ég átti þar, að þá sagði hann að Írisina frá barnavernd sem í svona Gæða eitthvað, að hún ætlar að sitja að fundin, og ég bara, já, frábært, og við sitjum hann og erum að spjalla bara, og hún segir við mig, þessi Íris sem ég hef aldrei hitt, hún segir, má ég segja það svolítið nonni? Eða Jón, já, sko, ég ennþá að heyra hvað strákurinn var stór partur í þessum hóp, hvað hann var bara, af því að hann var frábær ráðgjafi líka, þú veist, hann félagi. Já, og hann kom með mér, þú veist, þegar það var eitthvað frí, í leikskólanum eða skólanum, þá kom hann með mér upp í Krísuvík í vinnuna og þú veist, hann var ótrúlega góður, þú veist, ráðgjafi. Og djúpspakur með sínum hætti. Já, það var flottur strákur. Og ég veit að, þú veist, á tímabilið, þú veist, ég sagði við hann fyrir, þú veist, bara, ég sagði þú getur ekki alltaf verið að fara að hitta félagana. Ég veit alveg, þú veist, hérna, þegar þú segir ég ætla ekki að reykja, þú veist, gras eða hvað sem það skilju, en þú kemur alltaf skakkur heim. Þú þarf kannski bara að vera svona, þú veist, að þið breyti félaganir stefnu, skilju, og þar svona held ég að ég sá þessi frægi hjá honum, að þegar hann var, þú veist, hann náttúrulega rann í AA og svona, og ég var stundum bara einhver svona AA-rúta, þú veist, þá var hann að draga alltaf félagana á fyrsta fundin og eitthvað svona, þú veist, þegar hann var, þú veist, hann var svona svartkvítur eins og maður skilju, og hann skilur eftir stór spor í þessum hóp, skilju, ég veit það alveg, og ég bara aðeins í verkefni núna, þú veist, að með Gumma Fylkis og fleira, þú veist, aðeins að reyna að grípa þessa krakka og nota 12-sporahúsið, þú veist, sem svona félagsmiðstöð og svona, ég aðeins að vinna í því núna. Þú talar peninga. Sko, Vinakot og Klettabær var eitt svona úrræði sem var sett á laggirnar, eða Vinakot byrjaði fyrir fjölda árum og síðan kemur Klettabær sem orðin mjög stór vinnustæður í dag. Þau eru með 200 búsetuúrræði, þú veist, fyrir svona krakka sem að díla við alls konar, og ég hef alveg komið þar með, þú veist, heimsótt 13 ára stelpu sem búin að vera þar á Klettabæ, þú veist, 2-3 ár, svona meira og minna, og ég kom þannig bara með pappinar, skilu, settist niður bara inn í herbyggi með henni og hún spjallaði og bara var ótrúlega mikil þáttakandi, og sko, hvað kostar að hafa barn á Klettabæ í 1 mánuð?
sem 24/7 vöktun á. Þú veist, 12-14 milljónir. Og sko, ég þekki náttúrulega fullt af starfsmennum hann líka. Þannig að það ekki bara samfélagslegi kostnaðurinn síðan meir heldur bara Nei, ég minna það. Í rauntíma. Sko, ef að Klettabær með 600 starfsmenn í dag, með 200 svona búsetúræði og ef að kostar mánuðurinn, þú veist, 12 milljónir, þú veist, ég veit sko að ég út allt líka, Hafnarfjarðarbær borgaði 2 milljarða í Vina og Klettabær úr eitt árið. 2 milljarða. Og við erum að spá í einhverjum 11 milljónum í meðferð fyrir barn eins og út í Hollandi í 10 vikur. Þannig að hér snýr allt á haus. Já, þú veist, og ég skil ekki, þú veist, að foreldrar sem eiga barn, þú veist, svona fyrir mig, það átti bara að gera hvað sem og ég ekkert að segja endilega að, þú veist, Jessi Kven eða, þú veist, félagi minn var út í Noregi núna, sem búin að vera í 40 eitthvað ár. Og hefur verið með mér aðeins að vinna í þessum málum og ég í stjórn samtök aðstand og fíknisjúkra líka og hann fór á eigin vegum út í Noregs og var í 8 daga og að skoða þessi mál fyrir sig og mig og týndubörnin og það alveg verið að gera góða hluti út í Noregi og fleiri stöðum. Við þurfum bara að fara, þú veist, vakna til lífsins. Uppfæra okkur frá... Já, og bara, sko, þetta akademiska, þú veist, ég hef ekkert að móti menntuðu fólki. Nei. En þú veist, það virðist ekki vera ná til þess að krakka. Þú veist, við þurfum bara að endur hann þetta og ráðanitin þurfa að fara að tala saman. Já, og auka þennan jafningja þátt. Já. Það, þú veist, ég búin að fara í allt og marga jarðarferðir. Þú veist, og bara þegar Geiri dó, þá var hann þriðji. Það var 1 17 ára, 1 15 ára og síðan Geiri, sem bara úr hans hóp. Og það var innan við 12 mánuðum. Og síðan núna eftir andlát Geira, það eru ótrúlega margir farnir. Hvað náði Geiri að verða gamall? Ég jarðaði hann á 18 ára afmælisdaginn sinn. Já, afmælisdaginn. Já. Hann 8. nóvember, hann dóð hann 19. Og sko, hann kom með mér í viðtal. Og það, þú veist, ég var ekki að setja í þetta viðtal, skilju. Þetta var meira svona praktist, þú veist, ég segi hann, ég þarf að fara klukkan 1, hann stöð 2 vildi fá mér eitthvað viðtal og ég veit svo sem ekkert hvað alltaf að fara að spyrja. Þetta var örugglega eitthvað í sambandi við Stuðla og eitthvað. Og hann var að fara að hitta félaga sína sem hann hafði unnið hans með, pappi hans með fyrirtæki og hann hafði unnið hans þar hjá og alltaf að borða með þeim hádegismat og ég skutla hann og þangað og ég sagði, þú veist, þú mátt koma með kannski og vilt eða ég veit ekkert hvað að fara að tala og þú getur verið í mynd, ekki mynd eða bara sleppt í, skilju. Og síðan ringir hann í mig bara, ég átti að mæta 1 klukkan bara rétt yfir 12 skilju búin að borða. Hvað þú? Ég segi, ég heima. Já, kemur ekki að náði mig. Ég ætlar að koma með, sagði. Já. Og það var bara 17. Þú veist, bara 20 ára dó, sko. Og ég var nú bara aukaverk persóna í þessu viðtali, skilju. Svo að hann var alveg með, þú veist, vildi sjá breytinga líka, sko. Hvernig hefur það í dag? Ég hef það ágætt. Ég nýbúin að fara í gegnum sorgarmiðstöðina. Ég var í svona grúppu þar sem var svona 6 skipti fyrir þá sem hafa mist úr fíknisjúkdómi einhvern nákominn og talandi jafningjagrundvöll. Já. Mikilvægi þess starfs. Já. Og sorgarmiðstöðin frábær, þú veist, bara með alls konar. Ég fór á svona kynningu hjá þeim, svona PowerPoint kynningu
þú veist bara, þú veist, hvað má maður gera í sorg, skilji, þú veist, hvað þú veist, þetta, þú veist. Má hlæja hvernig getur maður byrjað að hlæja eftir eitthvað, eftir að maður missir einhvern hérna á maður að fá sektarkenndi við því. Já. Það var ég að fjalla hana í einn af bókunum mínum, þannig að ég er svolítið vel að mér aðna. Já, og það er það sem ég hef bara fengið á öllu, þú veist, þessu ferðalagi mínu gennu lífið og, þú veist, ég hef búið með dáliðsskólan og grunnnámið, ég hef búin að vera að mennta mig í þessu og þú veist, það er alltaf þetta bæta á sér blómum skilju og ég er með hesta og þú veist, ég er með áhuga á mál en sumir dagar eru bara þú veist, þyngri en hinir skilji ég trúi því og sérstaklega í þessari umræðu þú veist, ég meina það er búið að vera svaðaleg umræðu eftir brunan og Stuðlum og er búið að fulla rannsakan eða er komið? Nei, sem sagt Mannvirkjastofnun skilaði sinni rannsókn og þá þurfti rannsóknarlögreglan að fara í meiri rannsókn og ég er alveg í samskiptum við þá eða sést hann upplýsir mig svo sem er þar og svo að það dregst aðeins á langin. Mun það varðaði miklu hvað niðurstaðan verður eða er bara dauði, fráfall fráfall? Sko, ég vill að þeir vandi vinnuna sína og ég vil að þú veist eins og ég sagði bara ég ákvað að hafa minningarata þú veist fyrir Geira og þá væri nú aðalega að hugsa allan hópinn þú veist og þetta var aðalega fyrir þú veist vini og Geira skilji og það var eitthvað, ég man ekki hvað stöð tók eitthvað viðtal með hana og ég ætla að heiðra minningu stráksins með að halda áfram að berjast fyrir týndubörnin sem ég hef alveg verið að gera þú veist, í gegnum árin skilji og það hjálpa mér líka þú veist, í úrvinnslu þú veist, þetta er náttúrulega bara þú veist, einn dagur í einu og en þú veist við getum ekki verið að henda peningum í einhverja geimislu fyrir þess að krakka. Nei. Þú skilur okkur eftir með mjög stóra spurningar. Takk fyrir að ræða hið persónulega í þínu lífi, Jón, og hérna takk fyrir að leggja inn í þessa umræðu sem við höfum staðið núna fyrir í nokkra daga. Já, við getum alveg bara kallað þá umræðu týndu börnin. Það er ágætis hérna, ég held að það nái ágætlega utanum þetta sem við erum að ræða og ég vona að við eigum þig oftar að hér sem viðmælanda við samstöðuna og ég sendi þér bara knús og samúðar kveðjur vegna fráfalls drengsins þíns en þú heldur áfram að fræða, berjast, gagnrýna það sem að ég tek svona stærst út úr því sem þú varst að segja ef rétt er að kannski alltaf 70% barna sem fari gegnum Stuðla endi í fangelsum landsins sem segir manni að þau hafa glímt við gríðarlega óhamingju og úrræðaleysi. Það er eitthvað sem við getum ekki þagað yfir, það er eitthvað sem við getum ekki hort aðgerðalaus á. Við þurfum að gera betur. Já. Og mér langar að kasta kveðju á hana móðurina og strákinn að bara hvað ég er hrikalega stoltur af þeim. Já, mikið hugrekki sem þeir sýndu. Bara, þú veist, bara ótrúlega fallegt. Já, takk fyrir. Þakka þér fyrir, Jón. Takk. Við höldum áfram dagskráni hér við samstöðina ekki fara langt. Ertu með fundi, fræðslu eða kynningar? Vorstjarnan býður baráttuhópum og félagasamtökum aðgang að ódýru húsnæði í 105 Reykjavík. Hafðu samband á vorstjarnan@vorstjarnan.is. Já, við ætlum að ræða pólitík, við ætlum að ræða stöðu ríkisstjórnarinnar og minnihlutans, við ætlum að ræða stöðu borgarmála, vinsældir og óvinsældir, hvað breytist núna við það að sanna
hefur kvatt sér hljós með framboð þar sem hún biðlar til vinstra fólks í kring og öðrum flokkum að stíga fram og sitt hvað fleira sem tengist í rauninni bæði borgarmálunum og landsmálunum í pólitík. Velkomin til okkar Ólafur Þ. Harðarson. Það eru margt að spjalla. Eigum við að þú ert stjórnmálafræðingur náttúrulega af guðsnáð og hefur marga fjöruna sopið og oft greint og metið eina pólitísku stöðu og að byrja á henni Sönnu. Hvað svona þegar þú heyrðir það þarna á föstudaginn að hún ætlaði að blanda sér í leikinn, hún ekki búin að segja sig úr sósíalistaflokknum og ætlar ekki gera það samkvæmt því sem hún segir sjálf, en eigi að síður þá virðist nú liggja fyrir borgarstjórnarkosningar núna sem styttist nú í, þá verði hún í einhvers konar vegferð með að hennar sögn vonandi fleira vinstri fólki. Píratar hafa þegar brugðist við og svona bjóða svolítið upp í dans. Í ljósi þess að Sanna nýtur mjög mikilvæga persónulegra vinsælda, gætu við þá átt að vona á stórtíðindum sem umturna fyrri skoðanakönnunum eins og hérna við höfum séð þær? Það engin leið að segja til það. Nei. Og svona fyrirfram það nú kannski frekar ólíklegt að við sæjum einhverjar megin breytingar, þó að það sé ekki útilokað. Hins vegar þá hefur sósíalistaflokkurinn núna undanfarið verið að mælast í 2 síðustu könnunum Gallups og Maskínu með svona 6%. Hann fekk 8% tæp í kosningunum 22 þegar Sanna var í forystu, en vandinn við þessar tölur núna þegar að menn segja þetta kjósa sósíalistaflokkin að maður veit ekki hvort það eru að lýsi við stuðningi við Sönnu eða hvort það eru að lýsi við stuðningi við núverandi valdhafa í sósíalistaflokknum. Nú Sanna hefur verið algjörlega skýr með það að þó hún hafi ekki sagt sig úr sósíalistaflokknum, þá ætlar hún ekki að vera í framboði fyrir sósíalistaflokkin meðan núverandi forysta sem að tók yfir flokkin fyrir einhverjum mánuðum eða misserum. Hún ætlar ekki í framboð fyrir sósíalistaflokkin meðan að sú forysta við völd. Og miðað við þá stöðu að hún vill halda áfram, að þá virkar það nú sem einfaldasti kosturinn í stöðunni og eiginlega liggja beint við fyrir hana að leggja upp með það þá að boða til samstarfs fyrst og fremst þessara 3 vinstri flokkar sem að komust, enginn þeirra komst inn á þingi síðast, það að segja Píratanna, Vinstri grænna og sósíalistaflokksins. Nú segir einhver... Það liggur í rauninni algjörlega beint við. En nú segir einhver, eru Píratar sannarlega vinstri flokkar? Já, það má efalaust ræða fram og aftur það hvað hægri og hvað vinstri. Ef við skoðum viðhorf kjósenda í alþingiskosningum, að þá hefur sýndi íslenska kosningarannsóknin 2021 og líka 2024 að kjósendur Pírata, Vinstri grænna og sósíalista hafa nánast sömu skoðanir á 2 megin ásum viðhorfa, annars vegar á hægri vinstri ásnum eða efnahagsásnum. Þar eru kjósendur þessara flokka nappa þeir sér saman lengst til vinstri og á innan svo kallaða menningarás sem inniheldur hluti eins og afstöðuna til Evrópu, alls konar það sem stundum eru að kalla vókumál, afstæðan til samkynhneigðra, afstæðan til feminisma, umhverfismál og fleira, að þar nappa kjósendur þessara flokka sig líka saman. Þannig að í heildina tekið þá virðast kjósendur þessara flokka vera samskipa varðandi grundvallar stefnumál í stjórnmálum. Það getur auðvitað gilt eitthvað annað forystumennina,
En við spurðum nú líka í þessum könnunum, vorum við frambjóðandakönnunum, þar sem spurt varum viðhorf frambjóðandana og þau voru ekki alveg eins, en þar var ekkert ginnungagap á milli þessara 3 flokka. Varðandi borgarmálin, þá höfum við engar svona mælingar á viðhorfum til einstakra borgarmála, en núna undanfarið hafa þessir 3 flokkar verið saman í þessum 5 flokka vinstri meirihluta í Reykjavík og maður hefur ekki séð að þar hafi komið upp nein sérstök ágreiningsmál. Þannig að það er ekkert sem bendir til þess að það séu einhver sérstök ágreiningsmál í borgarmálum sem að kæmi í veg fyrir að þessir 3 flokkar gætu boðið fram í einu lagi sem einhvers konar kosningabandalag. Já. Það vakti svo litla athygli, ég held að það hafi verið í síðustu viku, einhver sagði að þú hefði drepið fréttin á Stöð 2 sko, þeir voru hérna búnir með einhverja nýja könnun og hérna, en þín niðurstaða var að það hefði nú kannski ekkit mikið breyst, hvað var það óánægju borgarbó, hún væri bara töluvert viðvarandi. Þetta er áhugavert, við erum hlams núna með vinsæla ríkisstjórn sem var mjög mikinn stuðning en á sama tíma þá virðist ekki öllu máli skipta hverjir stýra borginni, hvernig meirihlutin er samsettur. Það er bara megn óánægja með meirihlutan hver sem hann er og það er jafnvel enn meiri óánægja með minnihlutan. Já, það er spurning hvernig á að túlka svona, þetta er eins og líka þegar við erum að mæla traust til Alþingis, þegar að það mælist kannski 33-4%, þá er hægt að segja að þetta er rosalega lítið traust, en þetta er skárra traust heldur en það var í töluvert mörg ár eftir hrunið og spurningin er þá eigum við að miða við svona, sem sé, hvað væri svona heppilega mikið traust eða eigum við að miða við bara hvernig þetta hefur verið undanfarið og hvort að það séu breytingar í farvatninu. Þannig að það, fyrir mér eru það svona ánægjuleg tíðindi þegar að traust til þingsins eykst kannski úr 20-25% í svona 33%, en auðvitað er það alveg rétt samt að 33% traust í einhverjum skilningi er náttúrulega ekkit rosalega mikið. Það eru reyndar þeir sem að segjast treysta mjög mikið eða mikið og það vantar í rauninni kannski þar, þá sem eru svona í miðjun eru svona nokkuð traust eða eitthvað þess áttar. En varðandi þessar vinsældamælingar bæði á einstökum borgarfulltrúum og á hvort menn eru ánægðir eða óánægðir við minnihlutan, að þá ef maður ætlar að átta sig á einhverju merkingu í þessu, þá verður maður að bera það saman við hvernig þetta hefur verið áður. Og ég held að þessar mælingar óánægju með meirihlutan og óánægju með minnihlutan, að þær hafi í rauninni ekki mikið gildi. Þetta er fróðlegt, en það sem skiptir megin máli auðvitað er hvað ætla menn að kjósa. Og þó að mikill meirihluti segist vera óánægður með meirihlutan og segist líka vera óánægður með minnihlutan, þá mæta þessir kjósendur nú samt á kjörstað og kjósa einhvern flokk úr meirihlutanum eða einhvern flokk úr minnihlutanum og það er það sem skiptir mestu máli. Varðandi vinsældir einstakra borgarfulltrúa, þá gildir nú það sama eins og í landsmálunum að vinsældir einstakra foringja eru engin ávísun á gott gengi í kosningum. Katrín Jakobsdóttir mældist til dæmis mjög lengi miklu vinsælli heldur en það fylgi sem að flokkurinn hennar fékk upp úr kosningum. Og sama gæti átt við Sönnu. Og sama gæti átt við Sönnu, en auðvitað er það þannig að öðru jöfnu að vinsælir leiðtogar, þeir hafa styrkari stöðu, það skilar sér ekkit endilega í kosningaúrslitum, ekki þá nema það gerist sem getur líka gerst að vinsæll stjórnmálamaður hann sé líka gríðarlega öflugur talsmaður fyrir sjónarmið síns flokks og ef að foringjanum tekst þetta að þá er líklegt að það hafi áhrif á fylgið en vinsældirnar einar sér segja ekkert mjög mikið. Hins vegar
Það er að segja ekki endilega mjög mikið fyrir kjörfylgið. Þó að það sé auðvitað alltaf betra að vera með vinsælan frambjóðanda heldur en óvinsælan. En hérna, það er ekkert á vísan að róa þarna. En hins vegar þá, sko, hafa kannski svona mælingar vinsældir til dæmis einstakra borgarfulltrúa meiri áhrif inn í flokkunum heldur en endilega á kjósendurna. Og geta náttúrulega breytt uppröðun á lista. Því að þeir sem við sé, það er mjög algeng trú hjá stjórnmálamönnum að vinsæll foringi eða vinsælir frambjóðendur, þeir skipti mjög miklu máli. Þannig að vinsældir, þær geta haft áhrif á röðunina á framboðslistanum, hvort sem það er í prófkjöri eða með uppstillingu og óneitanlega þessar miklu vinsældir sönnu sem voru það bil fjórðungur kjósenda núna síðast og þær hafa verið mjög miklar núna lengi. Auðvitað styrkir það mjög stöðu sönnu sem til dæmis hugsanlegs frambjóðanda í efsta sæti í einhverju svona sameiginlegu framboði þó að það sé auðvitað allt og snemmt að spá einhverju fyrir með hvaða hætti það verður. En það er athyglisvert að það hefur verið tekið tiltölulega vel í þessar hugmyndir sönnu. Hún nefndir Píratana. Hjá Vinstri grænum hefur hún Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi lýst yfir að hún kjósi helst að VG bjóði fram undir eigin merkjum en ekki útilokað annað. Aðrir, til dæmis hann Guðmundur Ingi, hafa látið í ljós sem sé þá persónulegu skoðun, þó að Guðmundur Ingi ráðið ekki í neinu frambúðið í Reykjavík, að þetta sé góð hugmynd að hans mati að þeir farið þrír saman. Og það er auðvitað mjög margt sem mælir með því fyrir þessa þrjá flokka að fara frekar saman í einu kosningabandalagi heldur en að bjóða fram sitt í hvoru lagi. Já, manni dettur þá í hug fyrst öll dauðu atkvæðin í síðustu alþingiskosningum. Sko, ef við byrjum kannski á því að skoða hvað mælir á móti því að bjóða fram í kosningabandalagi. Og þar sem að menn hafa sko gjarnan verið hræddir við er að ef að þinn flokkur fer inn í kosningabandalag að þá tapi hann einhverju af sinni sérstöðu, sinni sérstöku ímynd, sínu identiteti eins og sagt er í útlöndum. Og þetta, ég man vel að þetta var mikið til umræðu þegar að Reykjavíkurlistin var stofnaður 1994. Þá höfðu framsóknarmenn, alþýðubandalagsmenn og alþýðuflokksmenn einmitt verið hræddir það að þeir töpuðu sinni sérstöðu ef þeir færu í svona bandalag. Þá kom hættur skoðanakönnun sem að bendi til þess að ef að þessi flokkar byðu fram sameiginlega þá myndu þeir vinna sjálfstæðisflokkin. Ef að þeir byðu fram sitt í hvoru lagi þá myndu þeir tapa fyrir sjálfstæðisflokkum og ég held að þetta hafi ráðið úrslitum það að R-listin varð að veruleika. Var það strax ég man þetta ekki, var það strax í fyrstu kosningunum sem Ingibjörg Sólrún lagði undir og fór í baráttusætið eða var það síðar? Hún gerði það í fyrstu kosningunum ef ég man rétt sko. Þetta var gamall siður úr Hafnarfirði þar sem að Emil Jónsson þegar hann var bæjarstjóri fór alltaf í 5. sæti hjá Krötunum, þá voru 9 bæjarfulltrúar. En hafði þetta áhrif á identitetið. Þetta skadaði að minnstakosti ekki samfylkinguna og þetta skadaði að minnstakosti ekki alþýðubandalagið eða Vinstri græn sérstaklega. Vinstri græn tóku við af alþýðubandalaginu 1999. Það kann að vera að þetta hafi skadað Framsóknarflokkinn. En það eru náttúrulega bara vangaveltur en þetta R-lista samstarf það hélt áfram í töluverðan tíma og megin máli þar auðvitað fyrir alla þessa þrjá flokka var að samfelldri nánast 64 ára stjórn Sjálfstæðisflokksins í meirihluta í Reykjavík fyrir utan eitt kjörtímabil 1978 til 82 að því það leið undir lok 1994 og síðan í 32 ár
hefur Sjálfstæðisflokkurinn verið utan meirihlutans í Reykjavík nánast allt tímabilið. Hann var bara í nokkrum meirihlutum á mjög óstöðugu tímabili frá 2006 til 10. Þannig að mestan part þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn undanfarin ríflega 30 ár verið jafn mikill stjórnarandstöðuflokkur í Reykjavík eins og hann hafði verið stjórnarflokkur í Reykjavík í meira en 60 árum. Já. Sko, það er margar spurningar sem vakna. Hún Heiða fékk svo sem frekar laklega, Heiða borgarstjóri, hún frekar laklega útkomu þegar landsmenn eða voru það bara borgarbúar, sennilega var ekki bara spurt meðal borgarinnar. Ég ekki viss hvort það var. Nei, ég reyndar veit það ekki. En allavega, landsmennum eða borgarbúum var gefin kostur á að nefna nöfn framtíðar borgarstjóra og hún fékk bara 2%. En á sama tíma þá mældist flokkurinn hennar, samfylkingin, ekkert átakanlega illa, þannig að stundum ekkert samræmið þarna á milli. Nei, það mjög algengt að það sé lítið eða ekkert samræmið þarna á milli og auðvitað það sem að stjórnmálafræðingur hefur mestan áhuga á ekki einhverjar vinsældamælingar einstaklinga, heldur hvað menn segjast ætla að kjósa og hvernig breytingar verða þar. Og varðandi þennan 5 flokka meirihluta í borgarstjórninni, þá var hann í fyrstu könnunum eftir að meirihlutin tók við að mælast þannig að hann meirihlutin héldi. Í síðustu nokkrum könnunum hefur hann hins vegar verið fallinn. Í 2 síðustu könnunum þá fengu þessir 5 flokkar samanlagt 44% í könnun Maskínu. Í könnun Gallups sem er aðeins nýrri eru þessi 3 flokkar með 47%. Þannig að í þeirri könnun vantar nú ekki mjög mikið á það að meirihlutin haldi meirihlutanum. Ekki síst í ljósi þess að í þeirri könnun falla tæplega 3% atkvæða dauð sem að því að Framsóknarflokkurinn mælist þar úti. En það er líka nefnilega ástæða til þess að skoða það að hvað gerist ef að meirihlutin fellur. Og þá virðast svona tiltölulega augljósir bandamenn miðað við það sem að menn hafa sagt núna undanfarið að Sjálfstæðisflokkurinn, Miðflokkurinn og Framsóknarflokkurinn væru til í meirihlutasamstarfi. En bæði í könnun Maskínu og í könnun Gallups, þessum nýjustu, mælast þessir 3 flokkar samanlagt með 44%. Það þýðir að þeir geta ekki myndað meirihluta einir sér. Og ef að meirihlutin er líka fallinn, þá getur hann ekki haldið áfram óbreyttur. The Kingmaker eða sá sem ræður þarna úrslitum, ef að úrslitin yrðu svona, væri Viðreisn sem að mælast með eitthvað 8-9 og í annarri könnunni og 12% í hinni. Þá gæti Viðreisn valið væntanlega það hvort hún vildi fara með vinstri flokkunum eða hvort hún vildi fara með hægri flokkunum og Framsókn. Þá langar mig að spyrja, heldur að það sé líklegt að inn í Viðreisn væri einhver stemning sem myndi segja höfum þetta eins og í ríkisstjórninni eða gæti allt gerst? Já, það getur allt gerst. Hins vegar þá höfum við nú oft séð að það er ákveðin tilhneiging, alls ekki algild en svolítið tilhneiging til þess að ríkisstjórnar minnstur á hverjum tíma að það sé endurspeglað á sveitarstjórnarstiginu líka, en það er alls ekki algild. Ef maður skoðar þetta út frá sjónarhorni Viðreisnar, þá held ég að kannski megin freistingin fyrir þá til að fara mynda með hægri meirihluta væri svo að segja, já, við viljum breytingar, Samfylkingin er búin að vera meira og minna í stjórn annarkvort undir eigin nafni eða R-listan síðan 1994 og það er komin tími á breytingar. Það væri, held ég, sem sé megin freistingin fyrir með hægri meirihluta. Sjónarmiðin sem aftur á móti fyrir Viðreisnarmennina
mælti frekar með því að mynda mið vinstri meirihluta var í fyrsta lagi það sem þú nefnir að þeir eru með Samfylkingunni og Flokki fólksins í ríkisstjórn og það hefur ekkert verið sérstaklega gott á milli Viðreisnar og Sjálfstæðisflokksins og Miðflokksins en auk þessa þá held ég að það myndi ýmsum Viðreisnarmönnum finnast það erfitt að fara í ríkisstjórn með Miðflokknum sérstaklega. Að fara í borgarmeirihluta. Að fara í borgarmeirihluta með Miðflokknum. Miðflokkurinn hefur svona verið að marka sér meiri sérstöðu sem hann verður sífellt líkari og líkari popúlistaflokkunum hér í nágrannalöndunum og hefur tekið upp svona ýmsar áherslur sem að Trump hefur verið með. Og ef ég man rétt þá sagði nú Einar Þorsteinsson á dögunum að hann hafði einhver mjög hörð orð afstöðu Snorra Mássonar í varðandi einhver af þessum hvort það var re-immigration eða eitthvað í útlendingamálunum og ef að Einar hefur þá afstöðu að það sé mjög erfitt að þá myndi maður halda að Viðreisnarmennirnir þeir hefðu enn meiri fyrirvara á því að það væri hægt að vinna með flokki af þessu tagi. Þannig að þetta eru mjög margar opnar spurningar og þó auðvitað verður ekki svara fyrir við höfum kosningaúrslitin ákvæmlega. En þetta eru hins vegar það eru skemmtilegi leikir í stöðunni miðað við það ef við miðum bara út frá könnunum eins og þeir eru núna en auðvitað það maður undirstrika að kannanir á þessum tíma hálfu ári fyrir kosningar eða ríflega það að þær hafa nú ekki mjög mikið forspárgildi niðurstöðu kosningarna, en við spekulerum samt. Já, en til að bæta við neikvætt viðhorf Einars til Miðflokksins, þá ekkert langt síðan Sigurður Ingi Jóhannsson, formaður Framsóknarflokksins, sagði hér við þetta rauða borð að það hefði verið mikilvægt á sínum tíma að hann og hans armur hefði náð völdum í Framsóknarflokknum til þess að koma í veg fyrir að Framsóknarflokkurinn yrði eins og Miðflokkurinn væri í dag. Þannig að það augljóslega ennþá grunnt á hinu góða. Ég held að þetta sé alveg rétt hjá Sigurði Inga, enda Framsóknarflokkurinn, hann kjósendur telja Framsóknarflokkin vera rétt hægra megin við miðju, eiginlega alveg við miðjuna, alveg eins og Viðreisn, meðan að kjósendur og kjósendur en kjósendur Sjálfstæðisflokksins og Miðflokksins, þeir eru miklu lengra til hægri. Þannig að það mikill munur á Framsóknarflokknum og Miðflokknum, þó að Sigmundur hafi komið úr Framsókn, alveg eins og það mikill munur sína mælingar og viðhorfum kjósenda milli kjósenda Viðreisnar og kjósenda Sjálfstæðisflokksins. Viðreisn eins og ég sagði kjósendur hans eru mjög nálægt miðjunni og ég sé að sumir eru enn að telja Viðreisn svona hægri flokk. Ég tel það vera mjög villandi miðað við niðurstöðu rannsókna. Þú getur kallað hann miðhægri flokk eða miðjuflokk en að kalla hann hægri flokk sem að sé samskipa Sjálfstæðisflokknum og Miðflokknum, já það rímar bara ekki við þorf kjósendana að minnsta kosti. Nei. En það má kannski bæta líka við varðandi þessar sameiningarhugmyndir að í raunin, nú eru þessir 3 flokkar sem að talað sósíalistar, við vitum ekki nákvæmlega hvað 6% þýða þar. Nei. Og Píratar og Vinstri græn, þau eru öll að mælast með svona 4-5-6%. Í Reykjavík, til að fá inn fulltrúa í Reykjavík, ef við miðum við 11 framboð eins og voru síðast, þá þarf 3-4% til að ná manni inn í Reykjavík og miðað við núverandi kannanir myndu allir þessir 3 ná manni inn. Hins vegar breytist nú stundum niðurstaðan í kosningum frá því sem að kannanirnar gerðu ráð fyrir. Til dæmis í síðustu þingkosningum þá höfðu Píratarnir verið að mælast inni í eiginlega langflestum könnunum í langan tíma en duttu svo niður fyrir 5%. Þannig að einhver af þessum 3
gæti lent í því að detta niður fyrir 3% og fá engan mann. Ef þeir bjóða fram í einu lagi, þá eru þeir hins vegar nokkuð öruggir miðað við að þeir séu samanlagt núna með 15% fylgi að fá að allir þeirra gætu fengi mann inn. Og til viðbótar þá ef úrslitin yrðu þannig að það yrði mjög knappt hvort vinstri meirihlutin héldi eða ekki, að þá myndi það sko auka líkurnar á því að meirihlutin héldi ef það er mjög knappt að þessi þrír væru saman í kompaníi vegna þess að þá myndu atkvæðin nýtast betur til að fá borgarfulltrúa heldur en ef þeir bjóða fram hver í sínu lagi. Ef þeir væru allir með einn hver á sínum lista þá myndi vera töluvert af umfram atkvæðum líklega sem að fjallu þó í rauninni dauð. Þannig að þetta væru líka rök fyrir því, kannski ekkit rosalega sterk en samt rök fyrir svona frekar með því að það væri skynsamlegt fyrir þá að fara í 3 flokka bandalag. Já. Og við höfum ekki heyrt ennþá formleg opinber viðbrögð núverandi forystu sósíalistaflokksins við þessu útspili Sönnu. Er það nokkuð? Nei, ég hef ekki séð það, en hins vegar þó ég hafi þá reglu að spá aldrei fyrir í pólitík, að þá ger ég nú ekki ráð fyrir að þessi núverandi forysta, hún sé líkleg til þess að vilja fara í framboð undir forystu Sönnu sem að þessi nýja forysta hefur lýst yfir að ætti nú eiginlega að segja sig úr flokknum. Þeir hafa nú ekki rekið hann en þá ég veit ekki hvernig reglurnar eru, það er hægt að reka menn í sósíalistaflokknum. En þetta reyndar þessi nýja forysta, hún minnir mig nú á litlu marxistaflokkana á 8. áratugnum þar sem mönnum tókst að kljúfa sig niður í 4 örflokka sem fengu nánast ekkert fylgi í kosningum en þar var fylkingin, þar var EIGML sem Ari Trausti var með, þar var KSML sem að byggði á sæniskri fyrirmynd og svo klofnaði KSML þannig að það kom KSML B stóð fyrir byltingasinnarnir þannig að og þetta fór eftir afstöðinu meðal annars til Kína. KSML B taldi alla hafa svikið, Kratana hafa svikið, Sovjetið hafa svikið, Kína hafa svikið, þannig að þeir einu sem að mati KSML B höfðu ekki svikið voru Albanir. En þessir hópar náttúrulega menn voru mjög trúaðir á sína hugmyndafræði eða sína versjón á hugmyndafræði. Datt ekki í hug að þeir gætu verið saman í flokki, buðu saman í fernulagi og fengu nánast ekkert fylgi. Þakka þér fyrir þessa upprifun, þetta er fyndið. Þá skulum við snúa okkur að Alþingi. Ég nefndi áðan sterkastöðu ríkisstjórnarinnar, en það er vandræðagangur áfram hjá Flokki fólksins eins og verið hefur. Það er allt og mörg mál sem að rati fréttir sem eru svona ekki þægileg fyrir þá. Og kannski valda einhverju röskun í ríkisstjórnarsamstarfinu. Ég ætla að ræða það við þig. Ég ætla líka að ræða það að mér finnst vera bara mér finnst hafa verið svolítið svipuð stemning og með málþófið. En svo að það hafi ekkert raunverulega breyst síðan í fyrrasumar þegar þessu ákvæði er beitt og almenningur lýsir velþóknun yfir því ákvæðin sé beitt með því að sýna það í næstu skoðanakönnunum að þeir voru bara ánægðir með Kristrún og félaga í ríkisstjórninni að beita þessu ákvæði. Erum við bara föst í þessum rangála að þótt meirihlutin hafi ekki viljað segja það kannski mjög hátt opinberlega að minnihlutin stundi málþóf í þessu kílómetragjaldi og fleira þá vita allir þetta er ekkert annað en málþóf. Já, ég hef nú ekki fylgst alveg nákvæmlega með því og það er reyndar hvernig þetta svokallaða málþóf hefur verið. Það er nú reyndar algengt að svona rétt fyrir jólaleyfi þá sé stjórnarandstaðan með eitthvað málþóf
oftast hefur það nú verið til þess að fá á dagskrá 1 eða 2 mál stjórnarandstöðunar. Við höfum náttúrulega, en það er alveg rétt hjá þér að það varðandi málþófið í fyrra sumar, að þá var þjóðin mjög ánægð með það að 71. greininni hefði verið beitt og málþófið stöðvað. Við getum að minnst sagt að hinga til á þessu þingi höfum við ekki séð neitt í líkingu við málþófið veiðigjaldamálið og ekki neitt í líkingu við málþófið 3. orkupakkan 2019. En auðvitað hefur stjórnarandstaðan verið að tefja fyrir í ýmsum málum og ég skil það alveg að stjórnarliðarnir séu eitthvað þreyttir á því. Það sem ég tók hins vegar sérstaklega eftir var að þegar að hún Þórunn Sveinbjarnardóttir hafði nokkur illyrði, tautaði einhver illyrði við sjálfa sig sennilega í þinginu sem að hún átti auðvitað ekki að gera, að þá var það í sem sé var það þegar að á dagskránni var ef ég man þetta rétt umræður fundarstjórn forseta og það náttúrulega er öllum mönnum ljóst að þessi liður fundarstjórn forseta hefur mjög lengi, sennilega alveg frá því að þingsköpunum var breytt 2007, að þá hefur þessi liður verið misnotaður herfilega. Þessar umræður sem fara fram undir liðnum fundarstjórn forseta eru yfirleitt alls ekkert fundarsköp forseta. Menn fá að teygja lopan endalaust og þetta er hlutur sem að ég held að ætti að breyta í þingsköpunum eða að flokkarnir ættu að hafa manndóm í sér til þess að semja að vera ekki með svona fíflagang og því það er mjög erfitt að kalla þetta annað en fíflagang og í rauninni eins og ég hef lengi sagt þá væri ástæða til þess að breyta venjunum í þinginu þannig að annarkvort það sett inn í þingsköpin eða það yrði samkomulag milli stjórnar og stjórnarandstöðu að fyrirfram ákvæðu menn að minnsta kosti í veigamiklu málum hvað umræðan málið ætti að vera löng. Það er sá háttur sem hafður á hér víða í nágrannalöndunum og þá hafa menn bara styttri og snarpari og málefnalegri umræður því auðvitað lykilatriði að stjórnarandstaðan hafi gott færi á því að gagnrýna mál ríkisstjórnarinnar. En ég held bara að málþóf eins og við höfum þetta sé óskaplega vond aðferð til að veita ríkisstjórninni aðhald. Sko, svo veltur þetta líka á trausti að þeir koma að þingflokksformannir og ræða við forseta þings og ef þetta traust er rofið þá náttúrulega kemur upp einhver gremja og það kann að hafa tengst eitthvað þessum ummælum Þórunnar að allir vinnustæðir þeir ganga út á ákveðið traust það þarf alltaf að vera einhver slaki til þess að þú færir ekki allt í reglur sko. Leikskipulagi þarf alltaf að einhverju leiti að byggja á trausti og maður hefur svo sem fundið fyrir því að þeim finnst ekkert gaman að vera í minnihluta sumum sem eru í minnihlutanum og það er svona bara mín skoðun er svo að þeir beiti frekju og ofríki og en það er önnur saga. En víkjum aftur þá talinu að sterkri stöðu Kristrúnar sem verið hefur og meiri hlutanum og ég nefndi vandræðagang, þetta er nú svo sem ekki frumlegt umræðefni, vandræðagangur tengdur tilteknum málum hjá flokki fólksins. Sumir höfðu orðið að þeir hefðu séð rödd Kristrúnar titra ögn þegar hún var að verja gjörðir miðflokksins í þessu skólameistaramáli í fjarveru barna- og menntamálaráðherra. Kannski fyrsta skipti sem við höfum heyrt hana titra, ef það er rétt mat. Hvað heldur þau? Nú þarf að fara aðeins út fyrir svona vísindalega hugsunina sem stjórnmálafræðingur, nú verður að vitna, nú langar mig að fá aðeins frá svona sjálfum þér. Heldur þetta sé að verða eitthvað erfiðara en var út af síendurteknum vandræðagangi einhverja mála hjá flokki fólksins eða að kenna því bara að
Fjölmiðlar sækja harðar að flokki fólksins og viðhorf almennings eru einhvern veginn á skjön gagnvart flokki fólksins með við valdaflokkana og svona stærri stofnunir eða sterkari. Já, ég held að það sem skiptir ríkisstjórnina mestu máli er það að hún er enn að mælast með hér bil 50% fylgi. Hún hefur sára litlu tapað í skoðanakönnunum frá kosningunum 24 fyrir sem sé rúmu ári. Og það í rauninni miðað við það hvernig gengi ríkisstjórna í könnunum hefur verið fyrir alla ríkisstjórnar eftir hrun, þá þetta árangur sem að þeir geta mjög vel viðunnað fylgislega. Þetta hefur hins vegar byggst á því að Samfylkingin hefur bætt verulega við sig í könnunum miðað við kosningarnar. Viðreisn hefur svona nokkurn veginn haldið sjó, verið að sveiflast svolítið í könnunum í kringum kjörfylgið, en flokkur fólksins hefur tapað meir en helmingi af sínu fylgi 2024. Síðan hafa verið ýmis mál sem að hafa verið kannski óþægileg fyrir einstakar ráðherra flokks fólksins, en það hefur að minnstakosti ekki, til dæmis í Morgunblaðinu, verið gert of lítið úr þeim vandræðum. Nei, það er rétt. Þannig að það er alveg augljóst að stjórnarandstaðan og hvort sem það birtist í fjölmiðlum stjórnarandstöðunar eða fjölmiðlum sem styðja stjórnarandstöðuna eða talsmönnum stjórnarandstöðun og þingi, að flokkur fólksins er alveg sérstakt skotmark. Og ég vil nú ekki fara að ræða frammistöðu ráðherra flokks fólksins í einstökum málum, en auðvitað eru þar ákveðin mál sem að kannski má fyrst og fremst kenna við reynsluleysi. Þeir hafa ekki mikla reynslu af ríkisstjórn og kunna ekki alltaf að haga orðum sínum eins og ætlast til að ráðherrar geri. Þá hins vegar, og þetta vekur upp tvær spurningar. Annars vegar eru forysta Samfylkingar og Viðreisnar komin með eitthvað óþol gagnvart flokki fólksins. Og ef að þeir eru pirraðir, þá hafa þeir að minnstakosti leynt því mjög vel, opinberlega. Og í rauninni þá skiptir það þessa flokka auðvitað miklu meira máli að samstarfið í þessari ríkisstjórn gangi tiltölulega skaplega og þeir geti klárað kjörtímabilið og komið meira af sínum stóru málum í gegn, að það skiptir þessa flokka auðvitað meira máli heldur en einhver pirringur hugsanlega út í einstakar ráðherra fólksins. Þannig að ég á nú von á því að það verði ekki verulegt, sem sé það sé ekki verulega líkur á því að til dæmis þetta gangi svo langt að Viðreisn eða Samfylkingin vilji reka flokk fólksins úr ríkisstjórninni, sem að væntanlega mundi þýða að það yrðu snembornar kosningar. Hvað varðar flokk fólksins sjálfan, að þá náttúrulega kynni einhver að halda að þegar flokkur tapar svona miklu fylgi, að þá myndist sterkur hvati til að fara úr ríkisstjórninni. Og þá fróðlegt að velta bara fyrir sér hvaða kosti hefur flokkur fólksins. Hann getur auðvitað farið úr ríkisstjórninni. Ef að það leiti til þess að það eru kosningar strax, að þá þið nú kannski erfitt fyrir flokk fólksins að rífa upp fylgið á 2-3 mánuðum. Annað sem verið að hafa í huga það að flokkur fólksins, þeir sem hafa allavega verið í honum frá byrjun, að þeir eru vanir því að flokkur fólksins sé mánuðum eða árum saman undir 5% markinu. En alltaf hefur flokknum tekist að skríða upp fyrir 5%. Fyrir síðustu kosninga var flokkur fólksins reyndar alltaf að mælast vel yfir 5%, en þeir bættu verulega við sig í kosningabaráttunni
og fengu sína langbestu kosningu frá upphafi. Þannig að ég ekki vissum að þessar skoðanakannatölur þær hræði forystumenn Flokksfólksins eins mikið og menn kynnu að halda. Og á endanum þetta kannski spurningin hvað skásti kosturinn. Og það lítur þannig út frá fyrir mig minnstakosti að versti kosturinn sem Flokkur fólksins gæti valið væri að ganga úr ríkisstjórninni. Þannig að mér sýnist út frá þessu allar líkur á því, eða langmestar líkur á því, að þessi ríkisstjórn, ef að ekkert mjög óvænt gerist, hún muni bara halda áfram til loka kjörtímabilsins. Megin spurningin hvort og þá hvenær fylgið við ríkisstjórnarflokkana í heild fer að minnka eins og það hefur gerst fyrir allar stjórnir frá eftir hrun. Eina stjórnin sem tókst að halda velli í kosningum eftir hrun fyrri ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur og það var augljóslega áhrif af COVID því að hún var á sömu niðurleið áður en COVID kom eins og allar hinar stjórninnar. Þannig að það svona kannski stóra spurningin. Já. En það auðvitað allt og snemmt að fara að velta fyrir sér hvað gerist í næstu alþingiskosningum. Já, ég held að það var Eiríkur Bergmann sem sagði við mig að þegar liði á seinni hluta kjörtímabilsins þá gæti það orðið aðeins snúnara með samstarf ef einn flokkur myndi mælast með svona lítið fylgi að þá reyndu menn þar að tósa upp fylgið fyrir kosningar og þá þið meiri togstreita í því að rífast málin sem að þyrfti að hrinda í framkvæmd. Þannig að sú staða allavega ekki komin upp ennþá. En Eiríkur fyrirnefndur kallar Flokkfólksins líka veikaleikinn í ríkisstjórninni og hann telur þetta sé að þannig séð einsmálsflokkur, áskorendaflokkur og sumir spá því að þetta verði síðasta kjörtímabil Flokksfólksins því það oft með svona skils mér svona áskorendaflokka að eftir að þeir komast í ríkisstjórn þá game over. Treystur þeir til þess að koma eitthvað inn í þetta? Já, þetta bara mjög eðlilegar vangabeltur hjá Eiríki og auðvitað það þegar að nálgast kosningar þá verður nú gjarnan aðeins meiri titringur innan flokka, ekki síst meirihlutaflokka. En þá hins vegar alltaf spurningin svo sem ég var í raunin að nefna hverjar opsjónirnar, hverjir kostirnir og það alveg hugsanlegt að þetta verði síðasta kjörtímabil Flokksfólksins og það að finna þetta dæmi í sögunni svona flokkar sem hafa komið inn sem að verða ekkert rosalega langlífir. Það hins vegar ótímabært að lýsa yfir dauða Flokksfólksins og kannski má þó bæta við því að ef að það líka þegar líður á kjörtímabilið og ef við segjum að draugum upp þá sviðsmynd, nú líður á kjörtímabilið Flokkur fólksins að mælast vel undir 5% í könnunum. Hvað gera menn þá? Ein leið auðvitað að segja sig úr stjórninu og fara í kosningar strax. Það held ég að sé ekki líklega góður kostur fyrir þá. Hitt að segja, heyrðu, kannski þetta sé bara game over, við skulum þó allavega sitja með hana sættir og klára þetta með einhverju reist. Sko, tími okkar svona nánast á þrótum og ég held að á morgun ætlum við að vera með bara sérstaka umræðu Miðflokkinn en ég ætla samt aðeins að impra á sterkri stöðu hans við þig. Sumir vilja bara meina að talandum að hugsa langt fram í tíman og vera að spyrja ótímabæra spurninga og vera bara að leika sér með einhverja hugmyndir. Ég heyr alltaf fleiri og fleiri segja að næstu kosningar, alþingiskosningar, kannski einhverju leyti borgarstjórnarkosningar, ég veit það ekki, en næstu alþingiskosningar gætu bara snúist
beinlínis það hvort að halda miðflokknum frá völdum vegna þess hvað maður á að segja, hve mikla sérstöðu flokkurinn hefur eða bara að ná honum í ríkisstjórn. Er það ótímabær umræða eða eitthvað í uppgangi miðflokksins núna sem við þurfum að tala um? Já, hann náttúrulega bara mjög athyglisverður. Já. Miðflokkurinn hefur verið að færa sig nær populistaflokkunum í Evrópu og í Bandaríkjunum. Hann hefur augljóslega verið að taka upp ýmis áhersluatriði í málflutningi sem að eru eiginlega tekin beint úr smiðju Trumps og að því leitinu hefur hann verið að auka sérstöðu sína í íslenskri pólitík og svona miðað við venjulega mælikvarða að þá mundi maður halda að hann væri óstjórntækur, eins og stundum sagt, fyrir flesta hinna flokkana. Kannski ekki bara staðar? Kannski ekki sjálfstæðisflokkin, en það er mjög erfitt að sjá að minnsta kosti hina flokkana vera tilbúna til þess að fara í stjórn með miðflokknum. Sjálfstæðisflokkurinn er náttúrulega í mikill klemmu, svolítið klemdur á milli miðflokksins og Viðreisnar, því að sjálfstæðisflokkurinn náttúrulega skiptist eins og menn tala og gæðan í svona íhaldssaman arm, þjóðveldnis íhaldsarm og frjálslindari og Evrópusinnaðri arm þó að það sé kannski ekki orðið stóra armur lengur. En sko það þarf í sjálfu sér ekkert sérstaklega að koma óvart að miðflokkurinn fari eitthvað upp. Þó kemur það en maður veit ekki hvort að það heldur áfram og hvort hann fer eitthvað enn hærra, hvort að það stöðvast eða hvort hann fer niður. Ef við skoðum söguna og lítum á hvernig þetta var í kosningunum 2024 að þá svona þegar að einhverjum sennilega 3-4 árum fyrir kosningar að þá hafði miðflokkurinn sem lagði ríka áherslu á innflytjendamálin að þá tók hann flug upp á við og endaði og fór hæst ef ég man rétt í 17 eða 18% í einhverjum könnunum. Síðan var hann með áherslu á innflytjendamálin alla kosningabaráttuna. Það endaði með því að flokkurinn fékk 12% í kosningunum og það urðu nokkur tímamót í þeirri kosningabaráttu þegar að Sigurður Ingi sem við töluðum hérna áður flutti hérna frægu símaræðu sína í hérna kappræðum í sjónvarpinu þar sem að hann gekk í skrokk á Sigmundi og í raunin líka á Bjarna og hann var efnislega að segja við Bjarna Benediktsson sem hafði verið svolítið svona að elta Sigmund í þessum áherslum í útlendingamálum að Sigurður Ingi sagði Bjarni minn, þú ert bara búin að gleyma því að við erum múin að leysa þessi útlendingamál í þessari góðu ríkisstjórn sem við erum saman í og hvort sem það var nú út af því eða Bjarni hafi bara lesið audiensinn að þá skipti Bjarni tón og fór meira yfir, eins og ég las það, meira yfir á línu Sigurðar Inga, það sem eftir var kosningabaráttunar, frekar heldur en á línu Sigmundar Davíðs eða miðflokksins. Við sáum líka fyrir síðustu kosningar að þegar að kjósendur voru spurðir á því hvort eða hvað teldu mikilvægustu málin að þá lentu innflytjendamálin mjög neðarlega í þeirri forgangsröðu. Þessar kosningar 24 snýrust fyrst og fremst efnahagsmálin en það voru margir málaflokkar sem kjósendur töldu mikilvægari heldur en innflytjendamálin. Innflytjendamálin hafa þetta verið stórt atriði hér víða í nágrannalöndunum en ég var nú síðast í morgun að lesa kannananiðurstöður frá Danmörku þar sem sósíaldemókratarnir standa mjög illa og voru að mælast í þessari könnun bara með sama fylgi og SF eða Sósíalistisk Folkeparti sem eiga núna langvinnsalasta leiðtogar reyndar í Danmörku og niðurstaða þeirra, þetta var á Altinget, DK, niðurstaða þeirra var eiginlega svo að vandi
sósíaldemókratana væri ekki í rauninni hefðbundin málefnagrunnur kratana, því að þegar að kjósendur væru spurðir að því hvaða mál þeir teldu mikilvægust, að þá væri það hefðbundin vinstri mál sem að væri í toppnum, það var að segja velferðarmál og eitthvað þess áttar. Hins vegar væri áhersla, eða væri fjöldi þeirra dana sem að teldi innflytjendamálin skipta mestu máli, að hann hefði minnkað mjög mikið og væri tiltölulega lítill miðað við hin málin. Þannig að þeirra vangavelta er það kannski Mette Frederiksen sem málið og kannski líka ofur áhersla hennar á útlendingamálin. Væri það kannski bara betra fyrir kratana að segja hægri flokkarnir, þeir geta bara verið með þessa hörðu stefnu í útlendingamálunum. Við förum bara yfir í klassískan kratisma, eins og Kristrún gerði hér 24, förum bara að leggja áherslu á velferðarmálin og menntamáli eða hvað það nú klassísk vinstri mál. Og það gæti verið hérna farsæla fylgislega heldur en áherslan á útlendingamálinu núna, þannig að það mjög víða sem að velta fyrir sér skilur hvernig hérna áherslur flokkar eiga hafa og hérna það enda líka mjög athyglisvert við dönsku stjórnina núna sem að stjórn yfir miðjuna, kratarnir og venstri og hérna og konservatífi, það ekki rétt með það verið. Nei. Það eru kratarnir, venstri og moderatinni sem að flokkurinn Lars Løkke sem að mælist núna undir 2% af þröskuldinum. Að þessi ríkisstjórn sem að minnir svolítið á ríkisstjórn Katrínar Jakobsdóttur, þó að þessi ríkisstjórn í Danmörku spanni alls ekki allt litrófið en samt þvert yfir miðjuna, það ekki eftir rauðu og bláu blokkin eins og venjulega, að gengi hennar í skoðanakonunum núna tiltölulega mjög lengi hefur verið alveg hörmulegt. Þannig að kratarnir eru kannski sumpart að þjást kannski út af þessari stjórnarþáttöku á svipaðan hátt og vinstri græn urðu að þjást fyrir sína samvinnu með Sjálfstæðisflokknum á síðara kjörtímabili Katrínar. Og við þetta má kannski tvennu bæta að Flokkur fólksins fyrir síðustu kosningar tók meðvitað ákvörðunum að bakka svolítið út úr gagnrýni stefnu á útlendingamál. Og annað að það sem sagt hér og endar í fyrirsögnum í dag hefði aldrei liðist fyrir 1 ári. Þannig að hér hefur orðið umpólun í því að fólk sem að hugsaði kannski eitthvað, það hræðist ekki að setja það á prent núna. Það að tala þarna anduð gegn útlendingum og gagnrýni á útlendinga hér á landi. Þetta stökkbreyting. Síðan við gengur til alþingiskosninga fyrir ár. Já, það hefur hvesst verulega það að segja að menn ófeimnari núna, einhverjir, við að viðra skoðanir sem að eins og ég var að segja áðan hafa hingað til verið bundnar meir og minna við flokka eins og AfD í Þýskalandi og republikana Trumps í Bandaríkjunum. Það nýtt og þá hlýtur maður að velta fyrir sér afleiðingunum og það sem að virkar nú líklegasta viðbröðin frá öðrum flokkum að segja alveg eins og kratarnir og kristilegi demokratar gerðu í Þýskalandi, það bara ekki hægt að vinna með svona flokki. Hann óstjórntækur og flokkurinn þarf að fara ansi hátt til þess að nekkja því og við skulum ekki gleyma því sem að menn gleyma stundum í umræðinu popúlistaflokkana að þessir flokkar flestir hafa verið að fá kannski 20%, 30% og stöku flokkar meira. En ef flokkur að fá 30%, að þá engan veginn sjálfgefið að hann einhvern rétt á því að vera ríkisstjórn, jafnvel þó hann væri stærsti flokkurinn. Vegna þess að ef að flokkur sem mikið öðruvísi heldur en hinir flokkarnir fá 30%,
þá eru 70% kjósenda að kjósa flokka sem að eru mjög ósammála þessum 30% sem í þessu dæmi væri að kjósa stærsta flokkin. Þannig að samsteypukerfi skiptir hérna mjög miklu máli og það hvernig hinir flokkarnir bregðast við ef að einhver einn flokkur fer út á kantinn og fer að túlka sjónarmið sem að meirihluti í hinum flokkunum og meirihluti þjóðarinnar andvígur. Áhugaverð lokaorð. Þakka þér fyrir komuna, Ólafur Þ. Harðarson. Við þakka þér. Og áfram göngum við göttuna, kæru hlustundur og áhorfendur, nýr kafli eftir andartak. Ég heiti Kristinn Sigmundsson og styð Samstöðina. Samstöðin óháð sjónvarpsstöð sem fjallar þjóðfélagsmál á vandaðan og yfirvegaðan hátt. Ég skora á ykkur að styðja hana með því að gerast áskrifendur. Samstöðin ómissandi. Gæði húsnæðis eru mismunandi og fegurð húsa sannarlega ólík eins og nú verið að skrifa bækur Nú, hljóðvist líka heilsufarsmál en hefur verið svolítið olboga barn að því leitt hefur verið í ljós hér á Samstöðinni með nokkrum þáttum sem hafa fjallað hljóð og hávaða. Vinnuaðstæður í leikskólum eru sjaldnast umfjöllunarefni, þær eru líka mjög mismunandi og hljóðvist barna og starfsfólks í leikskólanum hún eitt þeirra atriða sem virðist í misgóðu lagi. En fyrir skemmstu voru veitt verðlaun, íslensku hljóðvistarverðlaunin í flokki leikskóla og það var leikskólinn Aldan á Hvolsvelli sem fékk gullið og mér langar að kynnast því hvernig maður býr til góðar hljóðaðstæður og einbra kannski aðeins á því sem ég nefndi fyrr í inngangnum. Þau eru komin hingað, tveir góðir gestir. Magnús Skúlason, og þú ert formaður dómnefndar sem úrskurðaði þarna í þessari hljóðvistarsamkeppni leikskóla. Þú ert arkitekt, vertu velkomin. Já, takk. Og svo Kristín Ómarsdóttir, þú ert verkfræðingur. Formaður Íslenska hljóðvistarfélagsins og það ekki rétt skilið hjá mér að þú var sem sagt hljóðhönnuður þessa leikskóla sem hefur nú verið verðlaunaður. Já, passar. Einmitt. Verið velkomin bæði tvö. Takk fyrir. Ég veit ekki hvort ykkar vil byrja á að bregðast við þessari spurningu þeirri fyrstu en sem sagt hvernig getur maður án þess að kostnaður fara úr böndunum búið til góða hljóðvist á leikskóla? Það eru til staðlar sem við förum eftir með hljóðhönnun leikskóla. Já. Og þá er það semst íslenski hljóðvistarstaðlinn IST 45 sem farið eftir og byggingarreglugerð vísar til. Það þarf semst að uppfylla viðmiðum ómtímalengd í leikskólarýmum, hljóðeinangrun á milli rýma, höggljóðstig á milli rýma, hljóðstig frá tæknibúnaði og svo náttúrulega hávaði frá umferð sem að þarf að vera innan marka og hávaði frá flugumferð og annari bara atvinnustarfsemi. Þannig að þetta eru margir þættir sem að þarf að taka tillit til og þurfa að vera í lagi til þess að skapa viðunandi umhverfi fyrir börnin. Og húsin okkar náttúrulega, leikskólahúsin náttúrulega út allt land byggð á mismunandi tímum. Já. Sum eru sannlega börn síns tíma. Ætli það sé ekki mjög mismunandi hve vel hugað að þessu í leikskólanum landsins? Alveg vissulega og það voru ekki sett þessi föstu viðmiðum hljóðvist fyrir en byggingarreglugerð frá 2012 tók gildi og þá tók í leiðinni gildi þessi staðall IST 45. Það voru reyndar einhver viðmið hljóðvist í
skólum og leikskólum fyrir byggingareglugerðum en þau voru ekki eins ítarlega svona yfirgripsmikil eins og eftir að þá staðallinn tók gildi með byggingareglugerð 2012. En með upptöku nýrra staðla hefur þá þurft að breyta eldri húsum til þess að svara kalli samtímans? Það eitthvað sem er gert töluvert af. Að það skoðu hljóðvist í eldri bæði leikskólum og grunnskólum og farið í úrbætur í hljóðvist og þá oftast sem sagt ómtíma lengd í rýmum, hljóðvist innan rýma sem hefur verið að bæta. Já, og kostar það meira að hljóðhanna hús svo vel megi vera heldur en að gera það ekki? Það kostar meira að bæta úr því eftir á. Já. Og það að vera með hljóðvistin í lagi getur líka skilað sparnaði í bara færri fjarvistum starfsfólks til dæmis og hljóðvistin hefur áhrif á heilsu fólks í bæði starfsfólks og barna í leikskólum. Ertu sammála því að hljóðvist sé búið að vera svolítið olnbogabarn? Hljóðvist hefur svona oft fengið athygli en oft virðist hún alveg gleymast og oft hljóðvist það fyrsta sem kannski skorið niður í sparnaði á framkvæmdatíma og í byggingu á nýjum húsum og svo þarf að bæta úr því eftir á og þá kemur kostnaðurinn meiri tilbaka. Já. Þú myndist á heilsu starfsfólks og heilsa leikskólabarnanna hlýtur að einhverju leyti að líka draga dám af því umhverju sem við búum þeim þannig og Íslendingar náttúrulega frægir fyrir að við erum með börn alveg ótrúlega lengi á leikskólum, stóran hluta dagsins. Já, vissulega. Hljóðvist hefur áhrif á heyrn starfsfólks og barna, það hefur áhrif á athygli, líðan, streitu, bæði á börnum og starfsfólki og það bara ýmisleg svona heilsufarslega áhrif sem að slæm hljóðvist getur valdið. Þannig að þetta stórt hagsmunamál. Það það. Já. Þegar þú hljóðhannaðir ölduna þennan leikskóla á Hvolsvelli, hvað margar síðan? Það nokkur ár síðan, ætlaði að segja 5-6 ár síðan, eitthvað svo leiðis. Já. Og þá ætla ég að víkja sögunni að þér, Magnús. Hvað var það við þennan leikskóla sem að var svo gott að þú og félagar þínir í dómnefndinni verðlaunuðu það með gullinu? Já, það voru svona nokkur atriði. Við mældum nú endurómstíman sem þarf að vera innan ákveðna marka og síðan var svona hljóðstíð líka mælt sem má heldur ekki fara yfir ákveðin mörk. Nú svo var hvernig var hvernig hljóð ferðast milli rýma og hvernig hljóði ferðast innan rýmisins, hvernig krókar rýmisins gáttu verið svona þægilegir í veru þó þetta væri opið svæði. Nú svo rættum við við starfsfólkið og kannum ánægju starfsfólksins sem kom í ljós að var mjög mikil og fjarvera vegna veikinda hún var mjög lítil, hafði gjörbreyst frá því að fólk starfaði á öðrum stað, í öðru húsnæði. Og telurðu þið geta sett fingur á að það megi þakka það betri hljóðvist? Það bara hljóðvistinn, það var alveg greinlegt og hljóðeinangrun milli rýma líka, það sem maður þarf að halda milli gangs, umferðarleiða og leikstofana. Og svo var það líka þessi sjónræna greining sem var hvernig lausnirnar falla inn í húsið, arkitektúr húsins, sem líka mjög mikið atriði. Þetta sé ekki eins og einhver eftir á
skýring sko eftir á aðgerð. Þannig að þetta var svona kannski það megin atriðin og svo náttúrulega þessi tilfinning sem að maður fær þegar maður tekur þetta svona saman, hún saminar það sem saminar það þessi upplifun sem maður fær þegar maður er í rýminu og innan börnin og starfsfólkið og fær maður ákveðna upplifun hvernig hljóðið verkar á mann líka sér frá þessum mælingum og allt þetta samanlagt það verður til þess að maður ber þetta síðan saman við hina staðina sem við vorum að skoða og þá kom þetta í ljós að þessi starfsvettvangur þessi leikskóli hann bar af á okkar mati. Hann bar af? Þó var þarna annar leikskóli sem slagaði svona upp í en þetta var svona áberandi samt besti leikskólinn sem við skoðum. Og hinn byggingin sem slagaði upp í, er það líka frekar nýlegt húsnæði eða? Það var líka nýtt húsnæði. Já. Svo var þarna gamalt húsnæði líka sem við skoðum líka með leikskóli sem að ég og félagið minn teiknaði fyrir þó nokkrum árum og það verður nú að viðurkennast að það var hljóðvistinn ekki alveg góð, ekki nógu góð en ánægði starfsfólk var nú ansi mikil samt sem ára og það var vegna þess hvernig rýmin voru skipulögð. En þetta svona kannski það helsta. Já, sko það náttúrulega hávaði í leikskólabörnum, er það ekki? Já. Jú, þannig að til dæmis bara fjöldi barna í hverju rými skiptir líka miklu máli. Já. Það náttúrulega getur skipt sköpum að sé ekki á margir í rýminu sko. En leið þá reynir svo mikið á hljóðvistinn og þessar aðgerðir jáfnvel þegar fjöldin eykst, ekki sant? Jú, vissulega. En það sem var eftirtektarvert þarna, það var hægt að vera með krakka þarna í einhverjum krók og það var hægt að ganga þarna framhjá og það var hægt að vera með krakka í öðrum krók og það heyrist ekkert mikið á milli sko. Og það er þetta sem að gerir þetta að góðri hljóðvist þegar svona er búið. Við erum jafnvel með sko tónlistarskóla á þar sem nemendur á framhaldsstígi í aðal konsertsalunum verða fyrir mjög miklu hljóðmengun af börnum sem eru að æfa sig á önnur hljóðfæri bara í næstu herbyrgjum. Það gengur ekki upp sko. Nei, og þetta er svona, en svo erum við líka með til dæmis frekar nýjan tónlistarskóla eins og tónlistarskólan í Garðabæ þar sem að bara er allt saman, það er bara vakuumpakkað ef þú spilar þar í salnum þá heyrir ekki neitt í umhverfinu þannig að kannski, ég nefnir þetta bara svona sem dæmi af því þetta er umhverfi sem ég þekki. Já. En sko, hverjir gátu tekið þátt í þessari keppni? Eru það fyrst og fremst leikskólar sem að vita hljóðið hjá þeim er gott sem sendi inn umsókn eða... Já, ég skal segja frá aðdragandunum aðeins. Íslenska hljóðvistafélagi, það er fagfélag innan verkfræðingafélagsins og þetta er í annað skipti sem að við veitum þessi hljóðvistaverðlaun og síðast, það var fyrir 3 árum þá voru veitt verðlaun fyrir hljóðvist á veitingastöðum. Þá var það Hótel Sigló sem að fékk verðlaunin og síðan þá ákváðum við semst nýjan flokk að einbeita okkur þá að leikskólum næst og þá fór stjórn félagsins í að leita tilnefninga og það var leita til sveitafélaga og það var leita til félags leikskólakennara og það bárust nokkrar tilnefningar á ég kannski nefna þá leikskóla sem að fengu tilnefningar. Það var semst Álfaheiði í Kópavogi, Helgafellsskóli í Mosfellsbæ, Sólborg í Reykjavík, Langholt í Reykjavík, Aldan á Hvolsvelli og Álfaborg í Reykholti. Og við fengum reyndar svona ábendingu að við hefum mátt leita tilnefninga víðar. Sem sagt... Þetta er alltaf á ákveðnu landsvæði eða hvað? Við vorum með
semst við vorum með 2 leikskóla á Suðurlandinu. Já. En restin var hérna í bænum. Engin á Vestfjörðum, Norrlandi og Austurlandi hérna í þessari púli. En við hefðum mátt semst hafa þetta einhvern veginn meira opinbert að leita tilnefninga víðar semst heldur en að hérna. Já. En svo semst þegar það voru komnar þessar tilnefningar þá fór dómnefndin sem þá skipuð Magnúsi og svo Bergþóru Kristins sem hjá Vegagerðinni og Sigurð Einars hjá Vinnueftirlitinu og þau sem sagt ekkert þeirra sem sagt hljóðhönnur þannig að þetta alveg og dómnefndin starfar alveg óháð því semst semst óháð félaginu og þau heimsóttu þessar leikskóla og tóku þá alla út og völdu svo. Gerðu það í einu rykk? Tókuð breytdag í þetta? Leininni, það fóru mismunandi dagar í þetta. Já. Mjög, ég var að segja að þetta var mjög skemmtilegt verkefni að koma í þessa leikskóla. Já. Og ég var að segja líka að þó kannski að þessar mælingar í sjálfu sig sem að Sigurður Einarsson sá því hann hjá Vinnueftirlitinu og með þessar græjur og svona að samt sem var alveg gríðarlegu munur á að upplifa hljóðvistina þrátt fyrir svona að það mælingarna sýndu svona frekar hagstæðan árangur sko. Það var til dæmis einna leikskólum þannig að það var ekki bara líft þarna fann maður fljótt og það var mikil óánægja á starfsfólki og við beðum sérstaklega að forðast að veita allar viðurkenningar og þannig að þetta getur skipst algjörlega svona í 2 horn. Það var aldrei merkilegt. Og andlegu áhrifin meiri á þessu kannski heldur en við gerum okkur grein fyrir eða eitthvað. Andlegu áhrifin eru kannski meiri af vondri hljóðvist en við alla jafna sérstaklega. Og það líka eitthvað við hljóðvist að það eru ekkert margir sem að kannski átta sig á því að það sé slæm hljóðvist sem að valda einhverju vanlíðan. Maður áttar sig á því þegar maður eldist. Ég nýkomin á þann aldur að það eitthvað sem að breytast hérna í eyrunum á mér og ég var ekki neinu vandræðum áður með að greina eina rödd í klið margra en nú rennur ansi margt saman og ég pæli alltaf meir og meir í þú kannski kannast við þetta. Ég kannast við það, já. Mitt. En við mættum gjarnan huga að því áður en við reskjumst. Þetta betur. Þessum málaflokki. Já. En sko hérna sannarlega að því hér hefur stundum staðið fyrir umræðu hljóð og hávaða og hljóðvist og hérna ég spurði áðan hvort þetta væri olnbogabarn því að það hefur komið fram í röddum sumra viðmælenda minna. Sem sagt þessu átaki þessu framtaki þíns félags því ætlað að svona auka skilning og meðvitund og draga athyglinna að þessum málaflokki vítt og breytt, ekki bara í þetta skipti sem var það leikskólana heldur þegar það horfa lengra. Já, vissulega. Við erum að nota þetta sem tækifæri til þess að beina athyglinna að því þegar vel gert með hljóðvist. Og eins og með þennan leikskóla Ölduna á Hvolsvelli að þar sem sagt sveitarfélagið sem á hróskilið að þar var ákveðið að gera mjög vel í hljóðvist í hönnun leikskólans og þar miðað við semst hærri gæðaflokk á hljóðvist heldur en lágmarkskröfur en það kostar meira en það skilar sér þá líka í miklu betra umhverfi fyrir starfsfólki og börnin. En við erum líka að horfa fram á veginn með þessi hljóðvistarverðlaun og við ætlum að halda þessu áfram og stefnum á að veita þau aftur eftir 2 ár en það liggur ekki alveg fyrir hvaða flokkur bygginga verður valinn þá. Nei,
En það semst eins og sagt úr íþróttamáli, það mikið tækifæri til bætingar í þessum efnum. Já, vissulega og það má tala lengi um það sem að betur mætti gera í hljóðvistinni og þess vegna líka gott að bara geta tala stundum það sem að mjög vel gert og hefur heppnast vel. Já, einmitt. En ég má bæta við þetta ótrúlegt hvað peningar geta sparast á góðri hljóðvist. Já. Bara vegna starfsfólks. Einmitt. Það sýnir sig að fjarvist eru miklu algengar þar sem að hljóðvistin verið. Það bara greinilega komið í ljós. Þetta sparast, þó þetta kosti eitthvað ekstra, sem ekki svo mikið eins og Kristín sagði, ef þetta fylgir hönnuninni. Það miklu dýrar að koma þarna eftir og mér langar aðeins að bæta því við hérna í sambandi við veitingahúsin að það alveg skelfileg hljóðvist oft í veitingahúsin. Já. Og það hafa komið til manns veitingamenn sem alveg í öngu sínum yfir að hafa ekki sinnt þessu þegar var verið að innrétta veitingahúsin. Síðan við kannski búið að gera þannig ráðstafanir í interiorinu að það mjög erfitt vik búið að setja alls konar ljós í loft og þess að það miklu erfiðar að koma með eftir á aðgerðir. En það að þið hefur ekki verið að hugsa fyrir þessu í upphafur þegar verið að innrétta. Einmitt. Nú eitt þá að það er yfirleitt komið hálfa leið með, við erum eins og stað að vera vitna því að Reykjavíkurflugvöllur verður væntanlega á sínu stað. Einhver áratugi viðbútt. Samanber samgönguáætlun hvernig hún var kynnt hjá Kristrúnu Frostadóttur daginn og það búið að stofna einhver samtök hópsíbúa sem mjög ósáttur og talar stóraukið einkaflug á Reykjavíkurflugvelli og svona og maður heyrir ennþá bara hætti þessu helvíti svæli. Maður heyrir svolítið það viðhorf. Einmitt. Já, ég hef ákveðna skoðanir á flugvellinum. Ég líti á flugvellin sem nauðsynlega samgöngumiðstöð fyrir landið. Já. Þannig að staðsetningin hárrétt. Nákvæmlega eins og flugvellurinn í Londonunni, London City Airport til dæmis sem inn í miðri borg og Tempelhof flugvöllur sem var nú lagður niður í Berlín. Þetta ígildi svona jafnbrautar samgangna fyrir okkur sem höfum enga samgangur, þannig að hann hárrétt staðsettur. Það hefur kannski mátt minnka eitthvað en með tímanum kannski. En það sem kannski að trufla fólk, það ekki innanlandsflugið, það kennsluflugið. Og ég hef nú sjálfur búið þarna í flugleiðinni í Þingholtunum, akkurat þar sem að flugvöldar fara fram hjá eldhúsglugganum hjá okkur. Og ég gat séð konunum mína hvað hann var að gera því ég var að lenda þarna og komandi úr vinnuferð. En það fyrst og fremst kennsluflugið og einkaflugið með hljóðkútslausum litlum vélum sem að sveima yfir borginu. Það er það sem truflandi og það þarf að fara eitthvað annað. En áætlunarflugið, það ekki svo ekki mikil hávaða því. Það hins vegar hægt að beina innanlandsfluginu miklu meira inn á vesturbrautina en gert hefur verið. Flugstjórar hafa nánast ráðið hvaða braut notað. Og þeir ekki að þurfa að vera fljúa yfir miðbæinn nema að vindáttir krefjast þess. Þannig að þetta vil ég nú segja flugvallamáli. Ég alveg sammála því að ef að kennsluflugið og einkaflugvélar og einkaþyrluflug ef að bara þessir rekstra þættir yrðu fluttir á annan hendur í flugvöll að þá yrði strax mun skárra ástand við og í kringum Reykjavíkur flugvöll þótt að það myndi halda áfram á áætlunarflug og sjúkraflug og þannig. En ég nefndi áðan að gæði húsnæðis eru mismunandi og við erum svona mest að tala magn húsnæðis frekar en gæði, ekki satt? Já. Og fegurð orð sem að kannski mætti koma oftar fyrir eða hvað. Nú hann Andri Snær búinn að skrifa bók sem hann kallar Jötunstein
og ívist þar upp svona nokkura missera löng deila það hvort Reykjavík að verða ljót borg og fleira. Ertu búin að lesa þessa bók, Magnús? Já. Góð bók? Ég mjög ánægð með þessa bók. Gott innlegg inn í þessa umræðu í dag. Sko. Já. Það sem byggðin er vægast sagt að verða ansi ljót. Þér finnst það? Sem arkitekt? Og sem arkitekt finnst mér við þurfum að huga okkar lífi vandlega. Í fyrsta lagi byggðin alltaf há og veldur miklu skuggavarpi. Byggingastíllinn er eitthvað sem maður skilur ekki. Það svona byggingastíll eins og reyndar Andri Snær bendir á í þessari bók. Alltaf byggingastíll í gegnum aldirnar, hann hafði einhverja hugmyndir á bakvið sig. Modernismin líka fór mjög vel á stað að mörgu leyti, svo ræst mjög illa úr honum. En í dag er þetta eiginlega óskeiðlegur stíll sem að vera að byggja eftir og eitthvað það að kenna byggingar yfirvöldum sem að hafa til og með heimta það að allt sé í einhverjum mismunandi litum, bursið frá formi til að brjóta niður mælikvarðan. Sko eins og við þekkjum til þess að Nýhöfnin í Kaupmannahöfn, göflunum allum í Amsterdam, þorpum í fallegum þorpum á Ítalíu svona, þar sem allt er eðlilega brotið niður. En hérna verið að brjóta eitthvað niður með einhverju mislutu blikki eða þverliggjandi bárujárni, eða kannski áli mest kannski. Og þetta er einhver stíll sem að manni hugnast ekki. Með þessari húsahæð og dimmum götum þá myndast eitthvað rými sem er mjög óvinsamlegt manneskjunir. Hún þrýst ekkit í einhverjum skugga og vindi, sérstaklega ekki á þessum slóðum, norðurslóðum, þar sem að sólin er miklu lægra á loft en bara til þess í Kaupmannahöfn. Þannig að sko það sem er svo mikilvægt manneskjum, það er náttúrulega fyrir utan hljóðið að hljóðvistið sé nú í lagi, þá er það birtan. Að birtan sé nægilega, sólarbirta og dagsbirta. Það sé ekki vera að byggja fyrir sól og birtu. Það er það sem verið að gera það húsin verður há. Þau ekkert að vera meiri svona 4 hæðir þar sem að efsta hæðin er indregin. Og svo vantar okkur fullt að bara lári þéttibyrði, svo raðhúsum fyrir fjölskyldufólk, þar sem börnin geta leikið sér út í garði og svona og svo framvegis. Hvers vegna heldur okkur hafi borið svona leið? Já, það er nú eitt sem að verist vera sko stjórnlaust. Það er sko í sambandi við skipulagsmálin. Þá er það svo að sveitarfélag sem á að gera skipulag, það lætur oft fjármagnseigendur eða sem við kallum jafnvel braskara koma með skipulagstillögur þar sem þeir biðja náttúrulega það allra mesta og versta sem hægt er að hugsa sér. Og í staðan fyrir að þeir, altså sveitarfélag á að gera deiliskipulagið. Og sveitarfélag ætti að vera með stefnu. Vera með stefnu þar og til heilla fyrir almenning. En ekki fyrir einhverja byggjendur sem hugsa bara að byggja nógu stórt og mikið og græða nógu mikið. Þannig að það eru fjármagnseigendur og verktakar sem hafa ráðið algjörlega ferðinni. Og verður framsal áhrifa eða valda. Já, það er framsal. Frá miðstýrðu valdi sem á að hafa stefnu yfir til verktakarna og braskara. Já, það er sem sagt skipulagsyfirvöld sveitarfélags eiga að sinna skipulagi með almannaheill í huga. En nú fer það saman að græða sem mest á byggingum hjá sveitarfélaginu, sérstaklega Reykjavík, græða sem mest alveg eins og verktakarnir. Þannig að það fara saman hagsmunir verktakana að byggja sem mest og sveitarfélagsins. Vegna þess að það fóðu meir í kassa. Þetta er alránt. Og það var að segjast alveg svo að þetta versnaði þegar vinstri menn tóku yfir stjórn Reykjavíkur. 1994. Þegar Reykjavíkurlistin leysir íhaldið á Hólmi. Já. Og það keyrði alveg þverbak aldamótin, sérstaklega upp á aldamótunum 2003 þegar skipulagssjóður var stofnaður í Reykjavík til að sjá
betri samskipti við verktaka, slá saman lóðum, þannig að vera hægt að byggja meira og rífa meira húsum og þess aftar. Þannig að þetta eitt af vandanum að sveitafélagi standi ekki í lappirnar gegn fjármagnseigendum og verktökum sem vilja græða sem mest og sveitafélagi sjá ekki að gæta almanna hagsmuna. Til að sjá húsið sem að rísa núna við Skúlagötu upp í 17 hæðir. Ég meina, svona á ekki að þurfa að gerast. Sveitafélag á að geta trappa svona niður. En ástæðan segir sveitafélagir það að heimildir, byggingaheimildir eða skipulagsheimildir hafa sem eru til staðar út á þá röngu skipulagi eru það miklar, þar að segja byggingamagn sem á byggja það mikið og deiliskipulag virðist ekki hafa sko gildi endalust, það er engin tímalengd á deiliskipulag, það hefur ekki tekist að koma því í lög. Þannig að þessar heimildir eru alltaf til staðar að mati sveitafélagsins. Meðan það er bara ekki rétt að segja sem svo að ákvarðanir sem hafa verið teknar skipulag fyrir kannski 20 árum að það er að gilda í dag. Það eru komin önnur sjónarmið og þá ber bara alveg svo í sambandi við ákvarðanir samkvæmt stjórnsýslulögum. Það er hægt að vinda ofan að þeim og það er gert ráð fyrir þeim eins og í lögunum að það sé skoða upp á nýtt. Auðvitað á að skoða skipulag upp á nýtt. Þessar heimildir eru ekkert eilífar, það er bara misskilningur. Það er ekki rétt að meta það svo og þess vegna þurfa að byggja svona eins og núna við Skúlagötuna. Eða núna eins og sem er að gerast núna í Vesturhöfninni sem er stórslis, það er að byggja þar upp í 4-5 hæðir við hliðina á gamla Vesturbænum. Það er náttúrulega ekkert annað en stórslis og þá er þessu umkennt að heimildirna séu svo miklar að það kosti svo mikið að trappa þær niður. Þetta er svona í hnotskurð sem er að gera. Já, þetta er mikið umhugsunarefni. Vilt þú stíga inn í þetta? Já, eitt sem ég myndi vilja nefna er að sko með alla þessa þéttingu byggðar til dæmis að í aðalskipulagi Reykjavíkurborgar að þar varla minnst á hljóðvist eða hávaða. Og þetta efni umferðarhávaði, flughávaði, þetta er eins og þetta hafi einhvern veginn eins og þessu hafi verið ýtt út úr svona bara stefnumálum hjá borginni allavega. Já, það er hvorki hljóðvist né birtu skilið sem hafa verið nægilega skilgrunn. Já, það er rétt. Ég vann á Fréttablaðinu á Hafnartorgi, Kalkópsvegi, held ég að heitið sko. Það niður í bæ, við Lækjargötuna og ég tók eftir því þegar ég vann þar og maður fór út á Svalir að það var mjög dimmt og þröngt þarna í íbúðarbyggðinni við hliðina sko og svona meiri skuggar og já, þetta var allt sem að þrengra heldur en mér fannst að væri í lagi. Það er margir sem tala að þeir svona, jú, var þarna og þetta, en samt er eins og það hafi ekki verið barið í borðið sem skildi. Nei. Hvernig getum við undið ofan að þessu? Við náttúrulega kannski breytum ekki því sem þegar er komið upp en einhvern veginn hljótu að geta komið í veg fyrir frekari stórslys eða hvað? Sko, ef náttúrulega eigum að læra af mistökum en það verðist ekki vera vegna þess að það er bara því miður, það eru fjármagnsöflur sem að taka bara völdin og svo eru skipulagsyfirvöldin sem að gefa alltaf eftir. Þarna átti til þess ekki vera nema 5 hæða byggð maximum en hún er samt all 6 hæðir. Hvernig sendur á því? Fyrir utan það að salarhæði hefur náttúrulega verið að vaksa þannig að hæðir húsataldar sko í hæðum eru ekki endilega marktækar heldur að því salarhæðin er miklu meiri. Hann og nýlegt rifrildi skammt frá Skaftafelli tókuð ekki eftir þeirri deilu þar sem að einhver heldur í fram á hús sem eru 2 hæða séu bara 1 hæð. Jú. Það var dásamlegt. Þá getur 1 hæð bara verið 6 metrar sko. Þegar maður talaði hér hæðir áður fyrir það var það svona cirka 3 metrar salarhæð. En ég nefndi orðið fegurð þaðan og við höfum kannski ekki beint talað hana en þú ert svona óbeint að tala fegurðina.
er ekki tísku að ræða hið ómælanlega, hið fagurfræðilega? Nei, það sko nú byrja fólk að tala fegurðina hérna upp úr aldamótunum, ekki síðustu aldamótunum heldur þar áður. Óskar Wilde og fleiri sem hafa þar forgöngu og skáldin og fleiri. Hvað fegur væri nauðsynleg manneskjunni. Og það voru oft verið talað það í arkitektúrnum að byggingarlistin í gegnum árin. En nú það bara einhver bannorð að nánast að tala fegur eða ljótleika. Það að við nú vonda að einhvern tímann hafa slíku orðfallið frá mér sko í sjónvarpsviðtali og ég fekk miklar ákúrur fyrir að segja bara eitthvað væri bara hreinlega ljótt. Akkur máttur það ekki? Á hvernig staði. Hvernig voru ákúrurnar rökstuddar? Það voru ekkert rökstuddar. Nei, þetta bara eitthvað sem maður mætti ekki segja. Ég bara verð að segja að það ekkert annað orðið. Sko, andstæðan við fegur er ljótleiki, ekki sant? Og einslegt það á milli náttúrulega. En svo hluti af fegur líka hvernig manni líður og þá komum við aftur á hljóðinu og birtu. Þetta hluti af fegurðinni í umhverfinu. Þetta tvennt líka. Það ekki bara sjónræn fegur, það líka þessi svona ósnertaleg fegur sem hljóð og birta. Ekki líka sko, það allir hrættir að tjá sig með gaggrínum hætti af því að þú óttast að fá einhvern pólitískan stimpil og ef þú færið einhvern pólitískan stimpil eða einhvern stimpil þá kannski þykir síður fýsilegur til þess að fá einhver gig, til þess að fá vinnu, til þess að halda áfram að vinna þar sem þú starfar. Við búum náttúrulega í leiðinda þöggunar samfélagi þar sem að gaggríni hefur bara ekkert verið vel séð. Nei. Þetta þekki ég mæta vel. Og mér get nú upplýst það að ég frétti það nýlega innan úr Íslenska arkitektaskóla í Listaháskóla Íslands að þar veigrar nemendur sér við að hafa skoðun á skipulagi og byggingum af ótta við það að eftir þeim verði tekið af verktökum og þeir fá ekki kannski verkefni þegar útskrifast. Þetta dálítið makalaust og verktakar hafa verið að kosta veislur og einhverja ásatíð hjá arkitektanemum til dæmis. Börn verktaka hafa verið að læra arkitektur og þetta náttúrulega með ólíkindum að þetta rétt og ég hef nokkuð traustar heimildir fyrir þessu. Já, og ég hef mjög traustar heimildi fyrir því að fræðimenn við Háskóla Íslands þeir sössa stundum á nemendur sína þegar á að taka fyrir gaggrínið umfjöllunarefni, rannsóknarefni í lokaritgerðum. Mér liti til þess að ef þeir fjallu þetta þá kunni þá að áhrif á möguleika þeirra á vinnumarkaði. Nákvæmlega. Og það náttúrulega eitt sem eftirtektarvert að það að arkitektar sem fagaðilar, þeir ættu náttúrulega að fjalla málefnalega það sem að gerast í okkar byggð. En það hefur aldrei nánast heyrt neitt í okkar félagi, fagfélagi. Og tengist afkomu ótta eða afkomu áhrifum. Fyrir störa. Þetta ekki líka svona í þínu gera? Já, hvað skal segja? Líklega ekki svona slæmt. Ég hef nú ekki neinar svona, hvað ég að segja? Til væft tunga á tönn. Já, en ég vildi reyndar nefna það að sko mér finnst sorglegt hvað hljóðvist og bara umfjöllunum fyrir háfaða hefur einhvern veginn horfið mikið úr svona umræðum skipulag og þéttingu byggðar. Við erum með reglugerð háfaða og samkvæmt þessari reglugerð þá átti Umhverfisstofnun í samstarfi við Skipulagsstofnun að gefa út leiðbeiningar meðferð á háfaða í skipulagi. En þessar leiðbeiningar hafa aldrei verið gefnar út og í reglugerð háfaða þá
gefin svona kostur á fráviki frá viðmiðunarmörkum. Við erum með viðmið hversu hár umferðarhávaði má vera við byggingar, við íbúðir og fleiri gerðir bygginga, en það gefin kostur á fráviki sem að virðist oftar en ekki vera bara nota sem sjálfkrafa. Að frávikið þá sjálfkrafa það sem notað í staðin fyrir að nota viðmiðunargildin sjálf sem að náttúrulega gefur mikið þá kost á meiri þéttingu að byggja nær umferðargötum og veldur því þá að íbúðir eru byggðar þar sem ekki hægt að opna glugga til dæmis af því að umferðarhávaðin fyrir utan bara allt og mikill. Hvað er langt síðan Umhverfisstofnun átt að gefa þetta út? Það eru reglugerð hávaða frá 2008, þannig að það eru 17 ár síðan sérst reglugerð hávaða að koma út og leiðbeiningarnar hefðu átt að koma út þá bara á næstu árum og eftir. Það voru gefnar út leiðbeiningar hljóðvist í umhverfi barna í kjölfarið á að reglugerð hávaða frá 2008 var gefin út og þær leiðbeiningar voru gefnar út 2012 og það snýr aftur að hljóðvist í umhverfi barna. Það eru til góðar leiðbeiningar hljóðvist í leikskólum og grunnskólum sem að bæði hönnuðir og sveitafélög geta haft svona til hliðsjónar þegar það verið að huga þessum málaflokki. Stofnanir ríkisins að bregðast okkur alveg vinstri hægri. Það bara mín skoðun, ég ætla ekki að láta ykkur taka þátt í því. En svo við skilum okkur heim bara svona rétt í lokin af því að þú nefndir hvað getur sparast mikið með færri veikindadögum starfsfólks ef við hugum vel að hljóðvist í leikskólum að bara líka ágætt að draga það fram hvað heilsa barnanna sjálfra og hvað við getum komið í veg fyrir margt tjónið hjá börnunum sem að hafa ekki málsvara get ekki borið hönd yfir höfuð sér, eru kannski ekki einu sinni mikið færum að tjá sig bara að það væntanlega alveg gríða, er ómældur sparnaður af því að hljóðvist barnanna sé ekki slík að hafi neikvæð áhrif með þar til gerðum afleitum áhrifum mögulega alla tíð eða hvað? Það er bara ímynda sér barn sem hefur verið í leikskóla allan daginn eins og mörg börn eru á ákveðnum aldri. Ef að hljóðvistin er slæm þar, mikill hávaði sem barnið hefur tekið inn allan daginn, þá getur maður ímynda sér hvernig barnið er að kvöldi pirrað og þreytt hugsanlega og fóröldurinn til að hafa náttúrulega þar með og sjálfur sér þannig að maður getur alveg bara séð það fyrir sér og það er mjög erfitt að mæla það við bara vitum það að það gengur ekki upp. Nei, einmitt. Það var kannski þetta líka sem voruð hugsaði ákveða að verðlauna leikskóla og stofna til samkeppni með leikskóla. Já, og við sem að vinnum við hljóðráðgjöf erum sammála það að hljóðvist er sérstaklega mikilvæg í umhverfi barna og það hafa rannsóknir sýnt fram á það að hávaði hefur meðal annars bara áhrif á námsgetu barna. Það hefur verið sýnt fram að það með rannsóknum að börn sem eru í skólum sem eru í nágrenni flugvalla, þetta er evrópsk rannsókn sem ég er að vísa til núna, að þau hafi minni námsgetu heldur en börn í skólum fjær flugvallum. Þá ertu búin að einangra allar aðrar breytur og bara þú situr uppi með þetta sem staðreynd. Já, það er vissulega fleiri þættir sem að hafa áhrif náttúrulega samsetning þjóðfélags hópa og eftir hverfum og allt það en þetta var það sem að skoða nálaði flugvelli og áhrif frá flughafa það var skýr niðurstaða að það hefði áhrif á námsgetu barna. Það segir sín og sög. Magnús, þú mátt eiga lokaorðin í umræðu. Þegar ég vil aðeins tala varðandi flugvellina þá náttúrulega núna von á
að allt innanlandsflug verði rafvætt. Þannig að það stutt í miklu hljóðlátari vélar en áður hafa verið. Minni hávaði. Þannig að ég held að það sé nú pínlítið jákvætt. Ég myndi aðeins segja annað í sambandi við bílana okkar. Að nú eru rafmagnsbílar að verða svona allsráðandi en mikið af þessum bílum eru á nagladekkjum. Og þessir rafmagnsbílar eru helmingi þyngri en venjulegir bílar. Þannig hávaðin verður miklu meiri. Sérstaklega þegar það keyrt á nöglum. Og það er ekki hugsað það núna í neinum umferðarspám eða breyting á umferðarlögum að gera ráð fyrir að minnka notkun nagladekkja. Norðmenn leggja stóran skatt á nagladekk sem við höfum aldrei gert. Nagladekk eru bönnuð út alla Evrópu nema rétt á Norðurlöndum og það snjóa nú ansið duglega í Örpunum og víða þar í kring og það eru bara bannað að vera á nöglum. Og það er ísing á fullt af vegum allra mið-Evrópu. Þannig að við þurfum aðeins að huga því hvað þessi nagladekk gera bara í samvætti við hávaða. Fyrir utan á það slitið og mengunar sem verður, þá er þetta gríðarlegur hávaðavaldur líka. Já, þetta nú bara efni í sérstakann þátt, sérstakann umræði. En við höfum farið víðan völl og það er nú mér að kenna. Ég bara, mér langaði til þess að útvika þess umræðin, en þetta er mjög þarft málefni og óska þér til hamingju sem hljóðhönnuði Öldunar á Hvolsvelli og takk fyrir að gegna þínum störfum og þakka ykkur báðum Magnús og Kristín að koma hingað að rauðaborðinu og ræða þessi mál á aðeins víðar í grunni kannski heldur en ég boðið ykkur til en það er búið að vera mjög forvitnilegt að heyra ykkar sjónarmið. Takk fyrir komuna. Takk fyrir. Og þá er komið að endurfluttu efni hér á aðventu á samstöðinni. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Já, það er gulur september, eins og kannski margir vita. Það er samvinnuverkefni stofnanna og félagasamtaka sem vinna saman að geðrækt og sjálfsvíksforvörðum og fókusin er svolítið mikið á sjálfsvík. Og ég fengi hingað 4 kalla, get ég sagt, sem er í hóp sem heitir Feður, bræður, synir, vinir og makar og ræða saman sjálfsvík og afleiðinga þess og þakka ykkur fyrir að koma. Hérna er Baldvin Már Fredriksson, Anton Ísak Óskarsson, Ármann Örn Bjarnason og Bjarni Karlsson er með þeim sem er svona leiðsegjaður í hópnum, víst ég við? Já, það spurði hvað ég er. Ég er þarna, ég held utan hópinn og hef gert það þessi 9 ár. Herðu, en þetta, þið komið þarna með ykkar sögu og við erum að fara að ræða sjálfsvíg og áhrif þess á ykkur og okkur. Þannig að mér langar að byrja á því Baldvin að spyrja þig, af hverju ert þú í þessum hópi? Það er nú eiginlega fyrst og fremst fyrir tilstuðlan Bjarna. Ég var í viðtölum hjá honum eftir að ég hafði misst eiginkonu og sem fór mjög brátt af krabbamenni og það vill þannig til að hann fer að segja mig frá þessu og ég byrja að koma þarna á vormánuðum 23 fyrst og hef mætt, þetta er 3. hver 5. dagur í mánuði sem við hittumst út í Garðabæ, safnaðarheimili Vídalínskirkju og ég hafði þessa reynslu að missa mjög náum vin sem að fór fyrir eigin hendi og það var í lok maí 21. Og þetta gerist svona bara eins og hendi veifa. Við kveðjumst á föstudegi, vorum búin að vera yfir 20 ár mjög nánir samstarfsmenn og vinir, veiðifélagar og má eiginlega segja
nánast hittumst nánast alla daga vikuna fyrir utan kannski laugardaga og sunnudaga og það var ekkert annað en bara sól í hjarta og farin í helgina og minn vinur var mikið fyrir eldhúsmennsku eins og við kallar erum oft kendir við í dag og maður ræða bara hvað ætlum að hafa helgina og hvernig þetta ætti að vera svo kemur bara á mánudagsmorgni uppringing koma vinnufélagar til mín á starfsstöðina þar sem ég var og það vildi þannig til að ég hafði ekki farið niður í starfsstöðina þar sem við höfðum aðsetur og sem betur fer bara í þessu tilfelli því að mér bara bjarga frá því en þessar upplýsingar koma þarna snemma morguns og það verður svona bara eins og bara svarthol sko og bara tíminn stoppar og hvað fer maður að hugsa Guð almáttugur sko maður lítur upp í tómið og öskrar kemur ekkert svar og býtu mér var gefinn tími í þetta líf og fyrir mér tímalínan mín dýrmætt gjöf og ég nota tíma, ég eyði ekki tíma og svo fram til götu og maður þarf að hugsa svona alls konar bara kall á mínum aldri með heila sem búin að snúast ansi mikið gegnum árin og ævina búin að lifa margt og skilja mikið já og nú kannski farið að styttast í fattarann og eitthvað farið að gerast og þannig þetta bara svona tíminn stoppar og ég hugsa hef ég leyfið til að grípa inn í Guðs hendi og ákveða mína tímalínu og það fer í gang svona þangagangur þetta allt saman og fylgja vinnu þínum já en ég ætlaði að vinna fram í apríl apríllok 22 og ég bara ætlaði ekki í vinnuna en hún Sigríður mín heitin hún sá við mér og við vorum búin að vera saman í 52 ár og vorum fann að þekkja hvort annað og þar komst ég í kynni við Bjarna ég ætlaði ekki að mæta í vinnuna það var bara stopp hér og nú en Belli, má ég spyrja það einu sem ég veit ekki hvort þú getur svarað að því að þú ert að tala að þú hefur orðið fyrir missi, það vinnuðinn og líka konaðinn og það er náttúrulega kannski erfitt fyrir þig að bera þetta saman að því þetta náttúrulega fyrir þér þetta hér ólíka manneskjur en missirinn, það sem þú horfir á einhverju sem að tekur sitt eigi líf og þeim sem að fer hratt út af sjúkdómi getur þú sagt okkur sem ekki höfum reynt hvort það séu munur að ná og hvernig sorgin leggst í mann það vaknar þessi tilfinning sko af hverju allt þetta en dauðinn sem tekur einhvern úr krabbamenni hann líka grimmur og miskunnarlaus já, það kemur upp þessi stundar reiði og af hverju ég það gerist en hvort þú hefði getað gert eitthvað Nei, ég sé það ekki. Ég mjög vannmáttugur. Ég ekki að segja að hafi getað gert eitthvað þess að svo tilfinning sé sterk. Nei, ekki í þessu tilfellum. Ekki á þér. En ég einhvern veginn með einhverja blessun yfir mér og ég sendur bara í hendurnar á góðu fólki. Eins og gerðist fyrir kannski yfir 40 árum síðan ég var rétt rúmlega 30 maður þá var ég sendur í hendunar á góðu fólki þess vegna lifði ég góðu hjónabandi og náði að þroskast í lífinu og rata þér út úr sorginni núna já. Og út úr einhverjum lífssorga fyrir þau var strítur einmitt fyrir handleiðslu frá góðu fólki og að eiga þetta samfélag að hitta góða vini og deila
bara viðhorfum og lífi og með þeim. Já, mér langar að heyra ykkur tala um það hvaða styrk þið fáið hvort frá öðrum, en mér langar samt að spyrja hvert orsökin eða tilefnið að þú ferð inn í þennan hóp, Anton? Sko, ég kem inn í þennan hóp bara, ég eiginlega svolítið leiddur inn í hann bara og ég treysti því að maður alltaf leiddur á rétta staði á réttum tíma og mitt áfall ég farin að horfa núna sem bara gjöf fyrir mig til að vaksa og ég kem ekki inn í þennan hóp fyrir en bara árið síðan eða eitthvað, eða kannski aðeins minna eða meira og ég missi sérst pappa úr sjálfsvígi og það fekk alveg mig til að vakna upp bara í eigin lífi sko. Oft hristir þetta svo mikið upp í manns eigin lífi að maður þarf að breyta sjálfum sér sko. Og þetta ferli er náttúrulega búin að vera gríðarlega langt og erfitt og vissum hluta er þetta ennþá í taugakerfinu. Líkaminn geymir allt, hann gleymir aldrei neinu þótt að hausinn vilji bæla það niður sko. Þá er þetta alltaf, þegar maður er tengdur einhverju manneskju á svona djúpan hátt, þá er hún alltaf til staðar í manni. Jú, þú myndur á sjálfsvík eða eitthvað slíkt. Já, og bara svona, þetta er alltaf svona... Finnur það stundum að tilfinningin er líka hrá og óunnin í þér? Algjörlega, og það er eitthvað hlut í mér sem á eftir að syrgja og eftir að einmitt fyrirgefa líka. Af því þetta er náttúrulega gríðarlega, þegar maður fær ekki síðast að segja neitt sem maður vill segja, sem maður á kannski eftir að segja fullt við aðlan, eins og með pappa bara, ég átti fullt eftir að segja við hann, við áttum eftir að tala saman. Þannig að vissum hluta er eitthvað partur í mér sem getur aldrei átt síðast orðið þegar hann tekur þessa ákvörðun sko. En heldur þessi tilfinning að þessi eitthvað ósagt væri öðruvísi ef hann hefði farist af slysförum til dæmis? Af því að hvernig hann fer að það breytir, það setur samskiptið þín við hann þanga til í svona annað samhengi. Já. Ekki? Jú, sem er kannski blekkingi, veit ekki. Já, ég hugsa að þetta væri ekkert að öðruvísi samt. Við vorum náttúrulega ekkert í það góðum tengslum í rauninni, sko, sem hann var ekki í rauninni til staðar fyrir mig þegar ég þurfti á honum að halda og sömulegis ég fyrir hann. Hann náttúrulega bjó hinum inn á hnettunum og við vorum bara mest í samskiptum bara í síma, sko, símleiðis. Og já, þetta bara, hann var að glíma við sitt, hann var að glíma við geðranveikindi og alkoholisma og bara hitt og þetta, sko, sem að ég fattaði ekki hvað hafði mikil áhrif á líf mitt líka, sko, bara svona hans erfiðleika, sko, sem að ég í rauninni svona, fannst mér stundum vera að bera hans þyngsli, sko, eftir að hann fór og einmitt þessi reiði og sorgin og allt þetta, þetta svona, það fer í svo stóran búning að þú veist ekki almennilega hvernig þið líður. Þú verður svona pínu dofin bara. Mér leiði allavega þannig, sko. En þú ert líka að hluta til hann. Já, algjörlega. Og þegar maður verður kannski aðeins eldri þú, að þá byrja pabbi manns að brjótast fram svolítið í manni. Stundum verður bara alveg hissa og stundum vill maður það helst ekki. Að síst af öllu vil ég verða eins og hann, hugsaðu maður stundum. En veldur því fyrir þér að ef hann hefur átt sig svo miklum erfiðleikum og fer með þessum hætti að heldur að það sé svona óg við þig að þú gætir það sé eitthvað sem tógar í þig að verða eins og hann? Því afsaki, ég er ekki í hluta sem hann, ég er eins og barn. Já, þetta er alveg góð spurning, sko, en jú, ég hef alveg séð bresti á honum sem að ég var með sjálfur. Hliðar á honum sem mér fannst óþægilegar og þá var það reyni spegill fyrir mig að sýna mér að ég er með nákvæmlega sömu hliðar sem ég þarf þá að vinna í, sko. Þú veist, þessi rosalega svona þungu tilfinningar og reiði og þannig, sko. Einhver húmoristi kallaði þetta the invasion of the body snatchers, að foreldrarnir væri að koma og ræna líkamann hans og það kæmi allt í einu fyrir manni svo þeir. Má ég halda áfram, Ármann? Hvað var þess valdandi að þú hittir þessa menn? Já, ég misti bróður minn 2020, það er komið 5 ár síðan og í rauninni var það bara pabbi minn sem að geta mig fyrir þessum hóp. Við fórum allir feðgarnir saman, fórum 4 saman fyrsta fund, sko. Og þetta var rosa, gott, þetta er ekkert það sem vantaði, sko. Þetta er bara hrátt, þetta er fallegt, þetta er bara svona hrein tjáning og það er enginn að dæma eða að spurja. Og það fá allir að segja sitt og það er einhvern veginn bara ekkert það sem vantar þegar maður fyrir gegnum svona ferli, sko. Það fá bara eyru til að hlusta sem að skilja hvað er átt að tala sko. Og já, svo ég veit ekki. Ég hef verið duglegur að mæta síðan þá, sko. Pabbi mér reynda fluttur út, þannig ég ætla að reyna að draga bræðina með að við byrjum aftur í haust.
reyna að halda þessu gangandi sko, þessum hópferðum. Og eins og hann sagði sko, það breyttist rosalega margt sko, en þú veist, ekkert allt neikvægt sko. Þú veist, tengslin í fjölskyldinni styrktist alveg helling. Það var búið að rosa svona lítið þau og hittist á jólum og fermingum, skilur, eitthvað svona. Stundum sagt að í sorginni þá hættir okkur til þess að hrinda fólki frá okkur. Já, en það einhvern veginn var akkurat öfugt innan okkar fjölskyldu sko. Hún styrktist alveg rosalega mikið sko, bæði tengsl og svona, þú veist, samskipti einhvern veginn og þú veist, það var gert upp fortíðina og milli fjölskyldumeðlima og svona sko. Þannig að jú, að reyna að líta það jákvæða, skilur, í þessu neikvæða ferli, skilur. Er það yngri bróðir eða eldri? Hann var 917 ára. Yngri en þú? Já, hann næst yngst eða systkini með mér. Þeir voru tvíburabræður, sko. Siggi og Baldur heita þeir. Þannig að já, þetta var, eins og ég segi, erfitt að díla við, en í dag ég bara komin á fína stað í lífinu og búin að vera mikil naflaskoðun eftir þetta og eins og ég segi, þú veist, það ekki allt neikvægt sko. Þess að þú sagt okkur kalla að við kunnum ekki að eiga við erfiða hluti. Sem að taka þetta alltaf á þumbanum. Já, taka þetta á kassan bara og halda áfram og hætta að hugsa þetta. En sko... Fannst það að vera svona menningarleg leiðsögn að það ættir þú kannski að gera, það bara að býta á jaxling? Já, sko, upprunlega já, þú veist, en ég var í vinnunni þegar ég fekk símtalið, sko, að þetta hefði gerst og ég var rosa góð yfirmenn sem tæklaði þetta á rosalega góðan hátt. Og það var líka jákvæmt, sko, að vera með rétt fólk að baka sig, sko, það sem var lent í þessu, sko, og því ég var alltaf ekki innan fjölskylduna og þeir bara hendur mér heim og sögðu bara að fara til fjölskyldunar og koma síðan bara að ég væri tilbúin. Og það vissi enginn af þessu í vinnunni, þeir tæklaði þetta alveg rosalega vel. Ég takaði mig vel fyrir það, sko. Þannig að, já. Baldur, má ég svara þig að því að ég held að þú sett elstur hérna. Þetta er svolítið sagt kalla að þeir kunni ekki að eiga við tilfinningar og súrni inn í þeim, alls konar harmur. Finnst þið munur á því hvernig þín kynslóð tækla svona mál eða þessir drengir hér? Ég hef kannski ekki nægilega góða samanburð vegna þess að ég var ekki nema rétt 30 þegar ég var sendur í meðferð og það er bara einfalt. Ég handlaði ekki alkohól. En þú er með margra áratuga reynslu þannig tilfinningunar? Já, ég bara hugrann atferðist með fyrir búið að vera í gangi bara áratugum saman. Ef ég bara horfið beint á það þannig. Ég hef bara speilmyndina í gegnum fólki sem ég hitti. Og þetta bjargaði mér sem ungum manni. Og ég fengi að lifa hamingjuríku lífi. Við getum upplifað hamingju þó við sem að gangi gegnum sorg. Það þarf ekki að vera slitið þar á milli. Þú ert að segja að það eru lykillinn að þinni hamingju að hafa fengið vettvang og geta talað tilfinningarnar og líða þína. Nákvæmlega. Annars væri öðruvísi maður í dag. Ungi maður myndist hérna á brestina, sko. Og það er nú stundum freistandi að dvelja í þeim, sko. En allavega halda einu tveimur eftir. Já, ekki að hleypa öll. Ekki hleypa öll. Það er náttúrulega alveg. Það er fínt að eiga reyðakallin ef maður ráðum að halda það. Já, en það er eins og að hann er dálítið að hverfa. Reyðakallin? Já. Fólk er hægt að taka mark á honum. Já. Það er vopsið og býtur ekki lengur. Já. Ég er orðið svona meira bara ljúmenni. Viðhorfin breyta okkur. Það er bara þannig. Og þó að við til og með sem kannski ekki með svipa pólitíska skoðanir eða skoðanir til lífsins eða tilverunar eða hvaða litur sé fallegast í regnboganum eða eitthvað slíkt. Þá eru það samt góðir menn, góðar manneskjur. Já, við reynum það. Já. Þetta er bara fagleg spurning, Bjarni. Er munur á kynslóðunum? Sko, það er, og takk fyrir, ég vil bara, mér langar bara að segja, ég er bara svo gagntekinn á því að sitja hérna og heyri ykkur. Þetta hefur, ég veit ekki til þess að þetta var áður gerst í íslensku sjónvarpi. Að karlmenn hefur sest niður og talað svona hluti og kynnt og af því að það sem við erum að gera, við erum að segja við aðra karlmenn sem eiga þá reynslu, þess að þungbæra reynslu sem að menn er að lýsa hérna. Við erum bara að segja, heyrðu, hérna er staður, ef þú vilt koma
til þess að sturta þínu vörubílspalli þar sem að bara reyndir syrkjendur bara hlusta og ekki hrættir við að vera hrættir og ekki miður sín að vera miður sín, heldur bara geta hlusta, þá þessi staður til. Og svo höfum svona reynslubolta eins og Baldvin sko, og fleiri. Einn reynslubolta, því að þú ert að spyrja kynslu þetta, einn reynsluboltin í húsinu er sá elsti félaginn, að því að við fórum að stað, við erum að byrja núna 8. veturinn, við fórum að stað fyrir 8 árum og þá það var fámennu fundir, manni hvort 3 eða 4 og kemur maður sem komin á einmitt eftirlaunaaldur var að fara að ljúka sínu og það má nefna hann, ég hef leifans, hann heitir Hallgrímur, flottu kall, búin að starfa sem kokkur og sko vinna, við erum svolítið ríkir á kokkum, hérna komum betra þegar eftir, að búin að vinna vel og komin að starfslokum og svo kemur hann inn á fund og það sem hann með það að þá fyrir hvort það voru þá 40 ár eða 35 ár, ég man það ekki, það var allavega svona áratugir og hann var ungur maður, giftur sinni konu 1970 eitthvað, þegar við vorum bara með skífusíma og svartkvítt sjónvarp og hann lifir það sem ungur maður eða konu sem tekur sitt líf og hans reynsla hafði verið svo að það hafði ekkert verið talað, það hafði allt verið takkað og aldrei minnst á neitt það hvernig að hún skildi falla fyrir eigin hendi svo bara heldur hans líf áfram hann bara ber þessu sorg og ræðir þetta raunverulega ekki við nokkuð lifandi mann fer með þetta og það akkurat það sem að þögnin gerir, hún býr til skömm þögnin býr til skömm og svo kemur hann sem sagt á fyrsta fund kallahópsins og við heitum einmitt feður, bræður, synir, vinur og makar vegna þess að við höfum svona flóki og stórt nafn af því að lífið er flókið, það hátt flækjustig og þarna kemur hann sem maki og tekur þennan stóra stein upp úr sínu hjarta og leggur hann á borðið og svo fengum við sem að vorum þarna fyrstu árin að horfa á þennan mann yngjast ár frá ári vegna þess að hann bara lagði þessar byrðar frá sér sem var búin að bera alla sína tíð og við bara sáum hann bara sléttast og yngjast og réttast og enn hann með okkur sko svo dýrmætur og einmitt einn af reynsluboltunum sem eru bara á fundum þegar við setjumst upp í hérna loftsalinn þarna inn í Vítaningskirkju í þessu gamla safnaðarheimili nær bílastæði, gott kaffi sem kirkjan gefur og setjumst bara hringir í kringum og það er eins og þú sagðir Ármann, þetta er bara hrátt og fallegt, það er engin sko, og ég veit ekkert hvert mitt hlutverk er því að ég er raunverulega enga stjórna ég bara hlusta og heyra og gæta þess að bara, það er bara farin hringurinn og við heyrum hverju öðrum og það er eitthvað sem gerist þegar og sko og það er bara svona, það halda hann allir að við kallar síðan strópaðir en þegar dyrnar lokast og við byrjum að tala það er engin fundur, við getum allir vitnað það er engin fundur það sem ekki hlegið innilega og það er engin fundur það sem ekki falla tár og engin fundur eins þetta eru einbeittir bara þetta er háspennu fundir það er alveg 230 volt þetta er algjöru fullorðins fundir en eru fallir og ég er svo innarlega þakklátur fyrir að fá að leiða þetta það er fátt sem ég gert í mínu starfi sem sálgætir sem að hérna sem að sko gefur mér meira sem persónu að fá að þjóna ég er ótrúlega þakklátur og það sem að við erum auðvitað að vona ég er að vona það að menn heyri og fólk sjá og skinni heyri ok, já þetta er svona því að það er pláss Og ég spyrja þínu að því ég spurði svona tilefni þess að þið hefðu farið inn í hópinn og þegar held ég að við allir nefnt það með einhvern hætti að sumleiti hefðu öðlast nýtt og betra líf og ég er að velta fyrir mér það er ekki bara með því að þú komir með steinin og leggir hann frá þér svona harminn og gerir upp við hann heldur býst ég við að samveran í hópnum þess að þeir eru að ræða ykkar líf líka sem að tengist ekki beint þessu tiltekna harmi að það sé það sem að er að efla ykkur sem
betri manneskjur í lífinu. Er það þannig eða er umræðefnið alltaf harmurinn sem að... Nei, alls ekki sko. Við förum út í alls konar og þú veist, og það er eftir köstin og hvernig þú ert að tækla það og fleira sem við ræðum sko. Og þess að ég segi, þú veist, það er engin leyndarmál þarna sko. Og alltaf gott að heyra þegar menn komast yfir ákveðin þrep í stígurum í þessu ferli sko. Og fá að sjá kannski að það er eitthvað betra, skilur. Það er ekki bara sorg, það er ekki bara reiði, það er ekki bara, þú veist, og þú finnur einhvern veginn að því að svona atvik sko, þau breyta þér, þú veist. Þegar þú situr í hópnum með það? Já, nei, bara þú veist, þessi atburður, svona sjálfsvíg innan fjölskyldu, það breytir þér bara. Þetta er svona karaktersbrjótandi atburður og þannig að það verður aldrei neitt eins, sko. Það er eitthvað sem ég læriði, sko, það persónulega. Að þetta er svo mikið breyting og þú veist, og það er allt í lagi bara svo lengi sem hún lætur það ekki stjórna þér að hleypa breytingun inn. Þú mátt ekki afnita því heldur? Nei, og sætta þig bara við það. Svona breyting er bara rosaleg sko. En af hverju hjálpar það þér að komast í gegnum þetta, að vera í hóp með öðrum? Skiptir þetta máli fyrir þig að hlusta á Já, líka sko. Baldvin eða Anton segja sína sögu? Já. Og opnar þá augu þín fyrir... Það gefur manni svona breiðari sjóndeildarhring á vandamálið og kannski er eitthvað sem að þú veist fór fram hjá þér eða eitthvað svona sem þú heyrir svona, já, heyri, það er rétt í honum. Þú veist, kannski ætti ég að taka þetta til greina í mínu ferli sko, sem er bara ógeðslega fallegt líka sko. Já, það er líka bara þessi eining sem maður finnur fyrir. Þú veist, þegar maður lendir í ykkur svona þá heldur maður að maður sé einn í þjáningunni og leiðu þú finnur að þú ert ekki einn og finnur fyrir þessari samheldni og finnur styrkin. Það er bara ekki hægt að lýsa í stundum með orðum hvernig það er að vera búin að vera einn í langan tíma eftir eitthvað svona og finna ekki neitt sem virkar og síðan finna hann hóp sem að tengir við þig. Það er bara ekkert eins og það. Sem á sömu reynslu? Já, sömu reynslu og bara orkan sem myndast er bara... Það skiptir ekki máli að þetta sé fólk sem hefur sömu reynslu? Jú, algjörlega. Þetta er jafningja aðstóð? Jú, en síðan alltaf er þetta líka alveg rosalega persónubundið hvernig þetta gerist á hvaða tímasetningu, á hvaða aldri. Þetta er náttúrulega alltaf sjálfsvíg en þetta er rosalega einmitt samt sem áður mismunandi eftir fólki sko. Og líka hvernig fólk glímir við það, hvort það fari strax í sjálfsvígni eða hvort það einmitt tekur þetta á kassan eins og ég ger í langa tíma. Að það getur haft alveg varanlega áhrif á mann líka sko, þegar maður er ekki að vinna úr þessu. En þarna er maður, þegar maður er að tala og tjá sig, þá er maður að vinna úr þessu, þegar maður er að losa eitthvað sem maður er búin að byrgja inn í langan tíma sko. Já. Men aðeins með áhrifin að vera svona í hópi, að þú nefndir nú önnur samtök, að ég svona trúi því að það sé góð leið til þess að læra að fyrirgefa sjálfum sér, að sitja í svona hópi, að því þú hlustar á sögu annarra og svo einn daginn þá fattar að þú ert löngu búin að fyrirgefa þeim, þú veist ekki að verða þeim, það er bara einn gaur í þessum hópi sem þú fyrirgefur ekki og það er þú, þannig að þá hjálpar það manni að til sjálfskoðunar að ekki horfa á aðra, hlusta á aðra sögur, af því að maður er oft grimmur við sjálfan sig. Mikið rétt. Miklu grimmar en við annað fólk. Það er ekki óalgengt að við sittum í Getsemani og við svipum okkur, en það var einn í Getsemani sem að tók þetta fyrir okkur. Við þurfum ekki að vera með hrísvöndin og berja okkur á bakið og svipa. En það sem að hjálpar mér mest og þessi langi reynslutími með svona sjálfshjálpar samtökum, við getum notað það orð, er að reyna að tala inn í jákvæðnina og ég vek mig upp þó ég finni til í skrokknum að ég heiti Baldvin, ég er heilbrigður og sterkur einstaklingur. Ekki vera að tala inn í veikleikan eða vannmáttin, heldur byggja upp styrk og það er svo mikil atriði og það er sterkur leikur að hafa sko fólk með sér í því. Til þess að átta sig að með maður sem var fyrir áfalli en maður er ekki áfallið sjálft. Og heilbriðu lífi
þetta eru lífsgæði að vera svona gammal kall eins og ég. Ég bara því fram. En tilfinningar, reiði eitthvað þeim sem tekur sér í líf, er það til? Ef við verðum að reiður út í viðkomandi? Já. Augnablik. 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 Vegna þess að, sko... Þú getur alveg haldið í reiðina, býst ég við. Þú nært hana. Guð gaf mér ákveðin tíma og gefur mér ákveðin tíma. Og ég heiklust nota orðið Guð vegna þess að ég trúi á himnafeðgana og er skýrður og femdur heilari skýrnir með krossmark og enn og brjóst og ég þarf ekkert að afneita því. Sko, ég líti á þetta þannig að ég hafi ákveðna tímalínu og ég vil nota tíma, ég vil ekki eyða tíma. Ég hef allan þann tíma sem Guð mér gaf þegar ég hef engan, þegar ég er dáinn. Og það er þetta augnablik, býtu, hvað hef ég með það að gera, vera að taka vald tímans eða kíkja undir og leita hinn fullkomna sannleika, vegna þess að hinn fullkomni sannleikur liggur í minni dauðastund, vil ég meina. Þá er allur sannleikurinn komin í ljós. En sá sem að ræður sína eigin dauðastund, er hann að brjóta gegn Guði það? Augnablikið hugsaði þannig. En svo kennir tíminn mér og lífið að það var kannski röng ályktun og ég fyrirgefi vinum mínum fullkomlega. Og það er helgidómur að fyrirgefa. Þú getur endalaust verið að fyrirgleyma og fyrirselja eins og Janis Joplin söng hérna í frægu lagi. Hún vildi fá Cadillac í staðin fyrir eitthvað eða Benz eða sjónvarp og fleira. Fyrir það að gera Guðs vilja. En fyrirgefningin er helgidómur og hann er innra með þér. Anton, þú gekkst með reiðina lengur en augnablik. Já, hún hefur komið svona inn og út sem kannski heldur maður að maður sé búin að vinna úr þessu einmitt, sko, en þetta ristir svo djúpt í manni að maður þarf einmitt að vinna í sér á öllum sviðum, sko, sálarlega, líkamlega og andlega, sko. Og einmitt eins og þú varst að tala sko, að maður þarf að hafa æðri mátt. Ég er alveg, þú veist, ég var ekki búin að fara í gegnum þetta nema ég hefði tengingu æðri mátt, sko. Og það er eitthvað sem... Og hver er þinn æðri máttur, hann segist að hafa himnaðfekka? Æðri máttur er bara allt fyrir mér, sko. Hann er innra með mér, hann er í öllu og ég held að maður mun aldrei skilja æðri mátt algjörlega. Svona hið góða í... Já, ég held að það sé fallega við að maður mun aldrei alveg skilja Guð. Nei, þá væri maður Guð líklega. Já. En ég trúi að við erum með Guð innra með okkur og við getum unnið úr öllu og við getum samverka allt til góðs. Og ég held að Guð geri það, hann samverkar allt til góðs. Hvort sem sé áfall eða eitthvað streita eða eitthvað erfiðleika sem hann lendir í. Ég held að samverkar allt til góðs. En fólk bölvar Guði, sérstaklega þegar lífið er ósakjælt. Og þegar við lendið því. Þannig að ég býst að þetta augnablik þá bölvar Guði. Já. En síðan eftir á sér maður tilgangi með þessu öllu. Já. Hann hefur svo sem fengið að heyra annað eins líklega, þannig að fengið að heyra ýmislegt, kallinn. En Ármann, er æðri máttur? Já, klárlega sko. Og það er bara sem hann segir sko, þetta er bara í öllu varstaðar. Sólin rís sko og sólin sest. Það er bara fallegt, skilur. Og þetta líka mun líða hjá eins og sagt þér. Já, og þú veist, tíminn er allar minna bót sko og ég trúi því alveg sko og En maður verður að gera eitthvað, það er ekki nóg að bíða. Nei, það er ekki nóg að bíða í sorginni, það getur verið bara hættulegt. Já, það er að versta sem hún gerir sko. Það vinnan, þótt hún sé erfið, snafla skoðuninn og komast í augu við óttan, komast í augun við reiðina og komast í sátt við allan hann pakka. Það er ferlið sem það þarf að fara í gegn sko. En Bjarni, þetta lítur að vera erfitt vegna þess að ef ég býð að mér eins og sölmuleiti mun sorgin bara líða hjá eins og sagt er en hún gerir það ekki ef ég ger ekkert og ef ég býð og lengi þá getur hún orðið mér ill með einhverjum hætti en þú getur komið til mín og sagt við mig í sorginni að ég verð að gera eitthvað og það er bara síðasta sem ég get hlustað á að ég bara er í sorginni, kæri vinur
Þú færði mig ekki til að láta mig skiptum trú bara eða ég bara fastur. Já, og það ekkert alltaf þennan tími vinnu með manni en sko ég vissum það að þegar fólk hlustar á þetta samtal og heyrir þínar spurningar þá allt reynt fólk heyrir já, hér talar óhrædd sál, hér spyr óhræddur hugur og það er hér spyr barn, hér spyr barn ég það taka fram já, og við erum sko, og það eru sko og ég held nefnilega að þessi virka afstæð sem við þurfum að geta tekið til sársaukaefnanna í lífinu, af því að lífið ofbýður okkur öllum. Það er engin, og þú þarft ekki að hafa mist ástvinn í sjálfsvíi til þess að sko lífið margbúð og ofbjóða hverri fertugri mannesku. Ég segi það oft sko, ég hef ekki rekist á fertuga mannesku, ég er búin að tala við fólk í sálgæslu í 35 ári, ég hef aldrei hitt fertuga mannesku sem að lifa lífinu sem hún ætlaði að lifa. Og stóra spurning er alltaf þessi, get ég elska lífið mitt eins og ég ætlaði ekki að hafa það. Og hér erum við svo erum við hér að tala um þessa sértæku reynslu. Það speglast rosalega vel þegar við vorum að byrja að stofna samtökin og höfum fengið leyfi hjá Johan Freeman sem er stofnandi Pieta House á Írlandi til þess að nota þetta nafn og það voru sko við fórum út 6 manns og 8 fundi og það var í rauninni við sem þar vorum, ég veit að við gleymum því aldrei og að því að hér hefur talið búist að andlegum hlutum, sko, það er ekki, sko, Pieta stendur ekki fyrir, boðar ekki trú, Pieta samtöki boða enga trú, þau boða hins vegar trú á mannlega samstöðu og samlíðun, því að Pieta þýðir samlíðun. Það er mikilvægt að taka þetta fram, þú þarft ekki að vera búin að finna trú áður á Nei, bara alls ekki. Og þú þarft ekki að óttast að það veri tróðið upp einhverjum guð sem þú vilt ekki hafa. Nei, menn vita það, ég er einmitt trúað maður, ég er prestur, menn vita það, fundirnir eru alveg skýrir með það. Hins vegar er Pieta, sko, allir kaþólika vita að styttan hérna, myndin af Maríu þar sem hún heldur á Kristi látnum syni sínum, hún heitir Pieta eftir Michelangelo og er í Sixtínsku kapellunni og Pieta þýðir samlíðun. En þegar við sátum og fundum með þessum stofnanda sem eru rosalega sterk manneskja sem sko bauð sér fram til forseta á Írlandi og var, þegar við heimsóttum hana í forseta skrifstofuna þar sem hún var senator í írsku forseta, ég þekki ekki alveg írsk stjórnvöld en þannig var það við komum þarna á skrifstofu hennar í forsetahúsinu og sitjum með hann á fundi og erindi okkar var þetta og þarna var Auður Axelsdóttir frá Hugarafli og Benedikt Guðmundsson og fleira fólk, Björk Jónsdóttir og Sassa og ýmsir fleiri sem voru þarna með okkur. Við vorum komin af því að þetta var allt saman bara Íslandika og það brann á okkur, það þarf eitthvað að gerast varðandi þessa stöð á Íslandi að fólk er ekki að fá inngrip, þá fólk var að deyja vegna þess að það var ekki að fá þjónustu þegar að kallaði eftir hjálpin. Svo erum við hérna og þau voru búin að sjá þetta módel og ég var hérna með þeim og fleiri og við sitjum á þessum fundi. Og þarna er þessi forystukonar alveg rosalega öflug manneskja, algjörlega svona. Og spurningir okkar er megum við nota nafnið, megum við kópera það sem þið eru að gera. Og það sem við sitjum og búin að vera að funda þetta og gerir það og það má bara hver túlka það sem maður vill. Allt í einu bara eins og loftið titraði og okkur brá öll og Johan Freeman hún situr þarna og við hliðina á henni situr rítarinn hennar ungur, greindarlegur maður situr hún og þegir og svo segir hún já, þið megið nota nafnið Pieta og rítarinn hann horfir á hana með sko bara varnaðaraugum og undrun og bara og alveg ljóst og þetta var ekki það sem átti að gerast á þessum fundi. Og svo höfum við ekkert frekari skýringu á þessu. Þetta bara gerðist svona og svo má bara hver túlka það sem hann vill. Breytingin sem er orðið á Íslandi þegar Pieta samtökju komið til skjalana er svo að lýðheilsa landans hefur lyftst vegna þess að nú veit fólk að maður þarf ekki að sitja einn í myrkri og skugga dauðans og í óttanum við það annarkvort að maður sjálfur vinnur sér megin eða að ástunum hans vinnur sér megin heldur hægt að leita hjálpar og það er hægt að fá samtal sko yfirleitt alltaf innan sólarhrings
samtal og það er greitt. Fólk sem að brölta í sjálfsvígshugsunum, það getur fengið samtal, alltaf 15 samtal hjá sálfræðingi. Og þetta eru vandað hæft fagfólk sem að vinnur hjá Píeta-samtökunum til þess að mæta fólki í sjálfsvígshugsunum og líka fjölskyldum sem eru áhyggjufullar og svo einnig syrgjendum eða fjölskyldum hafa lifað það að það væri sjálfsvígstilraunir, af því að þetta er svo flókið eins og Anton var að segja, þetta er svo margháttað. Og það sem við eigum hins vegar sameiginlegt er það við höfum valið og höfum getunum til þess að vera ekki hrætt við öðruhrætt. Og þegar við vorum í stofnvinnunni, komin heim eftir að vera búin að fá leyfið til þess að nota Píeta-nafnið, svo byrjuðum við mikla hugmyndavinnu og við fengum einn félagi okkar var að vinna hjá Arionbanka, við fengum að sitja inn í húsnæði Arionbanka og svo bauð Íslandsbanki að við getum fengið lánaðan starfsmann frá þeim sem var bara hugmyndarkur, sterkur maður, vanur hugmyndavinnu. Og ég bara með fordóma, hefðbundnu íslensku fordóma gaf bönkum. Hvaða pappa kannski kemur nú og hvað getur þetta fólk kent okkur, það er alltaf í manni fordómandi. Og svo kemur þarna maður sem ég þekkti hvorki hausnum sporð á og hann situr með okkur og segir, já, hvað eru að hugsa? Já, þeir eru að fara að stofna samtök, já, hvað er þetta og hvað þetta heita? Og svo hugsa hann, svo segir hann, UNICEF er með rauðanefið og svo taldi hann upp fleiri svona samtök sem að vinna að mannræktarmálum og láta gott að sér leiða, taldi upp alls konar samtök sem hafa... Kallinn og Álfinn og... Já, Álfurinn og Lykillinn og hvað þetta er allt saman og Naglinn og svo talaði björgunarsveitirnar með Kallinn og allt þetta. Svo sagði hann, vitið hvað þið hafið? Þið hafið nóttina. Þið hafið myrkrið. Og þá fórum við í vinnu og út úr því kom það að á hverju ári þá er kallað til vetrar sólstöðu göngu þar sem að Píeta fólk og þar sem Píeta kalla saman fólk á myrkastu nótt ársins út við vitan við Skarfaklett, þangað kemur fólk, þarna koma syrgjendur. Hvað segir þú? Sem er gulur viti. Kemur gulur viti, gulur september. Og þarna stendur vitin, gulur viti með grænu ljósi út í nóttina og við göngum þangað og með ljós og minnumst þeirra sem hafa farið og skrifum hvatning, bæði kveðjur til þeirra sem hafa farið og komum saman líka í hvatningu til þeirra sem eru að ströggla. Og þetta er svo sterkt vegna þess að þetta mætast syrgjendur, reyndir syrgjendur og fjölskyldur mætast á dimmustu nótt ársins. Og svo standa nöfn og ávarp til ástvina undir grænuljósi og gulum vita yfir jól og áramót. Og svo sagði mér maður sem að fylgist þetta með ferðum, því að þetta er opinber staður og það er bara myndavélar og annað. Sagði mér maður sem vinnur hjá Faxaflóahöfnum, fólk er að koma og vitja, það eru gefið merki, það eru mannaferðir. Sérstaklega á nóttinni. Fólk er að koma. Og það er okkur svo mikið hvatning. Og þannig hefur vitin orðið að þessu tákni fyrir Píeta-samtökin. Ofboðslega andlegt tákn, en það á það enginn. Vitin. Og þannig að svona eru þessi samtök og það er stórkostlega við Píeta-samtökin er það að þau virka vegna þess að þau eru raunverulega í almannaeigu og hvað voru 160 mann sem að hlupi fyrir Píeta núna í Íslandsbankahlaupinu og það er alltaf verið að vinna því að þetta standi opið og þessi algjörlega lár þröskuldur, þú bara slærið inn Píeta.is, finnur síman og nærð sambandi að nóttu sem degi. Það er gulur september, Ármann, hvað gildi hefur það? Hvað segir ég? Hvað gildi hefur gulur september? Gulur september er bara mjög jákvæmt fyrst mér upp á að reyna að koma þessu á framfæri í samfélaginu og fleiri fá að vita hvað starfið... Hvaða lausnir eru í boði? Já, og það er eitthvað svona sem ég held að fólk viti ekki af, en við erum innan, og því fleiri sem vita því betra, held ég. Það vinna guðugt starf hérna. Og þú ætlar að gera eitthvað á gulur september? Já, ég vinn á veitingastað, þetta er Menam, þetta er tælinsku veitingastaður, við erum upp í Ártúnsöða í matvællinu þar og svo erum við í matvællinu á Selfossi líka og við ætlum að selja hérna gullkarrí og að hverjum seldur rétti rennur 1000 krónur til Píeta-samtökuna.
það er gott að fólk vita því líka. Við reynum að leggja okkar að mörgum. Glæsilegt. Peninga til þess að reka starfsemina. Eins og þú bentir á að það er búið að greiða fyrir sálfræði tímana. Já. Og þetta er síðast þegar ég vissi, ég nú hættur að fylgjast beinleis með fjármálum Píeta, bara sjálfbáðlið og heldur utan um hópinn, en síðast þegar ég vissi voru þetta 20% frá opinberu fé og 80% gjafafé til þess að þetta geti starfa. Og þannig að það er svo mikil, og þannig eru Píeta-samtökin, sko, það eru margir hópar, það eru hópar á Akureyri, það eru hópar á Ísafirði, þeir eru víðar, það er kvennahópur líka hér í Reykjavík. Það er boðið upp á hópavinnu fyrir syrgjendur og svo eru boðið upp á margháttu samtöl bæði hér og Akureyri og sko starfsemin er viðtæk og fólk, bara ég hvet fólk til að skoða þetta inn á pieta.is, þetta er svo aðgengilegt og starfsemin er svo viðtæk og umfram allt er hún vegna þess að Íslands samfélag hefur ákveðið að hætta að sussa. Og við höfum til dæmis líka lært og það vitum við prestar sem komum inn í aðstæður að núna þegar áföllin inn í yfir í fjölskyldum og einhver hefur tekið líf sitt, þá er ekki lengur þessi andi yfir þessu, heyrðu, við skulum nú ekki vera að segja neitt hér. Segja það verið bráðgáttur. Já, það er bara, og það er svo mikið léttir. En samt ég ætlaði að spyrja því, sko, að þið tala um skömmina, en þá er samt svona stigma að maður sér, stundum getur maður lesið á milli línana í minningagreinum, þar sem þetta er ekki sagt og maður velti fyrir sér, kannski er þetta bara allt í lagi að sé þannig að þetta á ekki að vera sjálfsagður hlutur að fólk takir líf sitt. Þetta er vandi, þetta er vandi með færi. Það er líka til fjölskyldu, það sem að fólk veit, hér var sjálfsvíg en það er ekki allir komnir þangað að geta sagt það og þá er ekki rétt að segja og ég veit að allir sem að sitja hér, ég meina þið rættu allir við ykkar ástvinni og ykkar fólk, þau eru hér vegna þess að þið vita að baklandið ykkar er sátt við það og það er ekki allir sem geta bara, sko, þetta eru gríðarlega flókin og sársaukafull mál en markmiðið er það einangrum okkur, ekki skiljum engan eftir einan og látum þær góðu fréttur berast að enginn þarf að vera einn og það kemur svo vel fram í ykkar máli og við erum bara hluta af því, þessi kallahópur. Það er stórkostlega, það er svona svo gott að fá að koma hérna og segja frá þessu. En þetta er kallahópur. Væri öðruvísi svona hreinskilni og trúnaður og traust inn í hópnum ef að það væri þarna tvær konur? Já. Á hverju? Það er bara reynsla mín að vera með köllum. Ekki fyrir það að þurfa að hafna konum en það er líka í fleiri sjálfshjálpa samtökum, þá eru bara sérstaklega kvennafundir og karlafundir og það er einhver ástæði fyrir því að þetta sé þannig. Það er eitt sem ég langar til að koma þess inn á þegar við tala um tíman og sárið. Mig minnir að ég hafi heyrt hana ástsælu leikkonu okkar, hana Eddu Björgunsdóttir, segja, ég þekki hana frá skólaárum, við vorum í barnaskóla saman, inn í Vogahverfi. Hún sagði einhvern tímann, við vorum einmitt í myrkrinu, sólstöðugöngunni. Já, þetta er sólstöðu. Þá hafði hún orð á því og sagði, tíminn læknar ekkert öll sár, það er helvítis kjaftaði. Og það þarf að gera eitthvað. En tíminn getur kennt okkur að lifa með þeim. Já, en hann læknar ekkert öll sár eins og stundum er komið orði. Mamma Gallan sagði þegar að ýmislegt gekk á í lífunu, mundu það balli minn, hafðu nóg fyrir stafni. Það er nú lykilatriði, það er að lendi ekki inn í þráhyggjugsunni og lokast af. En tíminn læknar ekki sárin og ég held að þú hefur verið að tala um að maður getur líka hitt sársaukann bara hráan, þú veist að þessu búin að vinna í honum. Já, algjörlega. Það er eins og maður bara hleðst upp í manni, maður er allt sem maður hefur verið, líka óunnu. Þannig það er ekkert gengið frá þessu, bakkað upp og sett upp í hillu og svo er það bara stillt þar. Og það getur komið eitthvað svona umræði eitthvað þar sem allt í nú rífur ofan að manni sárið. Og einmitt eins og vorum að tala um áðan, sko, að maður getur oft látið áfallið stjórna hver maður er. Þú veist, maður getur látið skugga sinn skyggja á hver maður raunverulega er. Og þá er maður farin að láta áfallið móta sig sem manneski frekar heldur en að nota það til að hjálpa fólki. Þú
Mér finnst svo mikilvægt fyrir mig eftir alla þjáninguna sem ég fór í gegnum að ég geti vita það, ég geti hjálpað einhverjum sem að gangi í gegnum svipaða hluti. Ef ég væri ekki með það, þennan tilgang, þessa þjónustu, þá væri ég ennþá að þjást. Þannig ég þarf að umbreyta þessu í ljós. Þannig ég þarf að lýsa upp myrkrið, sko. Að hjálpa öðrum. Já, að hjálpa öðrum og vita það að Þannig hjálpar þér. Já, að mín reynsla geti hjálpa öðrum. Það er tilgangurinn með þjáningunni, er að ég fæ að upplifa hana til þess að ég geti tengt við aðra. Hvað segir þið yngri menn þessi kallahópur? Hverju breytir það hvort það sé bara kallar eða? Persónlega myndi ég alveg geta tjáð með eins með konur í kringum mig, sko. Ég er komin á þann stað, mér finnst það ekki skipta máli en ég er alveg sammála að það kemur öðruvísi dýnamík í kallahópum og kvennahópum og blönduðum hópum. En það er allt gott. Það er ekkert eitthvað eitt betra, finnst mér. Þú ert á því líka álvana? Já, ég myndi segja það, sko. Herðu, ég þakka ykkur fyrir að koma hingað í september, gulur september og segja ykkar sögu og spjallum þetta. Baldvin, Anton, Ármann og Bjarni, kæra þakkir. Kæra þakkir. Takk fyrir okkur. Við ætlum að halda áfram hérna við rauðaborðið. Við erum alltaf að reyna að skilja okkur sjálf og samfélagið og heiminn. Næsti kafli eftir augnablik. Velkomin á Samstöðina. Já, og þá ætlum við að ræða nokkuð sem mér finnst mjög skemmtilegt að ræða. Músík. Þetta er félag sem heitir Vökufélagið, samtök sem stuðla að eflingu þjóðlistar menningar á Íslandi. Og þetta félag hefur staðið yfir dagskrá sem að meir og minna átt staðheldi bara á heilli viku. Ekki síst í tilefni þess að það fannst nótnabók með danslögum fyrir fiðlu sem að mér skilst að verði gefið út eftir Jónas nokkur og það fór fram þing helgina og mér skilst að þar hafi komið fram svo niðurstaða að það hafi meira verið spilað á fiðlu hér í þessu landi en talið var til forna eða sem sagt kannski á 19. öld eða eitthvað sluðis. En á þessum málþingi sem að ég gat nú því miður ekki sótt vegna árekstrar við annað voru flutt mörg snjöll erindi að því mér sagt og eitt þeirra flutti Herdís Anna Jónsdóttir, hún er meðal annars víóluleikari í Sinfóníuhljómsveit Íslands. Hún flutti erindið fiðlumenning í Suður Þingeyjarsýslu og ég held að hún muni segja okkur frá því að þar sé hún að ræða tíman á 19. öld og mér skilst að sumpart hafi Suður-Þingeyingar skorið sig frá öðrum landsmönnum á þessum tímabili. Fáum að vita það eftir andartak því að Herdís Anna er komin hingað að rauðaborðinu. Vertu velkomin. Takk fyrir. Hver var þessi Jónas sem ég ræddi áðan? Jónas Helgason. Já. Hann var tónskáld og bjó hérna fyrir sunnan. Hafði nú lítið með Suður-Þingeyinga að gera en hann var nú járnsmiður en hann var mikill tónlistamaður og hann var organisti í Dómkirkjunni og bróðir hans Helgi, þeir voru aðalmennirnir á þessum tíma þarna á 19. öldinni hér fyrir sunnan en á sama tíma var eitthvað allt annað að gerast í Suður-Þingeyjarsýslu, í minni sveit, í okkar sveit. Í okkar sveit. Já. Já, það er kannski bara best að halda því til haga og greina frá því án undanbragða að við reykjum bæði ættir okkar til Mjósveitar. Jú, það er. Og það kann nú að hafa átt einhver þátt í því að þú hefur skoðað. Já, sko það má eiginlega segja að ég sé bara alin upp inn í þessari 19. aldar menningu og nú þarf ég aðeins að útskýra það. Sko, faðir minn, Jón Sigurgeirsson frá Helluvaði
og móðir mín Ragnhildur Jónsdóttir frá Gautlöndum, þetta bæir, báðir í Mývatnssveit. Faðir minn, hann var fæddur 1909 og var sem sagt komin á 60 aldurinn þegar ég fæðist. Það voru 17 ára á milli pappa og mömmu. Já. Og pappi var mikill sem sagt tónlistarmaður, en eins og þá tíðkaðist að hann var sem sagt svona heima, gerði þetta bara allt, það voru engir kennarar. Sjálfmenntaður. Og ég náttúrulega þegar ég unglingur og ég byrjuði í tónlistarskóla Akureyrar að læra á fiðlu, það var alltaf mikil tónlist á mínu heimili á Akureyri, ég ólst semst upp á Akureyri en það var kannski ekki eins tónlist eins og vinir og kunningjar hlustuð á og iðkuðu. Það heima var alltaf eftir kvöldmat. Þá fór ég inn í stofu með pappa og ég með fiðluna og hann með píanóið eða harmoníku, jafnvel orgel og við spilum saman og danslög, íslensk sönglög, bara fjárbókin íslensku sönglögin, þau voru bara í henglum á mínu heimili, það var svo mikið spilað úr henni. Og eru þau einhverju leyti 19. aldar tónlist? Já, þetta eru náttúrulega þessi sönglög, 19. og 20. aldar, en svona, ég ekki inn í miðri þessari menningu, ég bara síðast í Móikanen, ég sem sagt næð því að hvað maður að segja, fá síðasta óminn frá þessum sjálflærðu snillingum sem voru í sveitinni og málið það að það náttúrulega ekki einleikið að á þessari 19. öld þá eru 100, þá teljast vera 158 manns sem spila á fiðlu. Þetta náttúrulega, já, þetta bara í Mývatnssveit? Nei, í Suður-Þingeyjarsýslu, í allri sýslunni. En mér, já, 158 manns spila og það sem sagt, það vitað 122 hljóðfæri. Já. Og hvernig vitum við þetta? Jú, einn besti vinur pappa sem hét Garðar Jakobsson og var frá Lautum í Reykjadal. Hann einn af þessum síðustu sjálflærðu fíólínspilurum og hann á síðustu árum ævisinnar, eða svona þegar hann hætti að vinna, þá ferðaðist hann bara alla sýsluna og leitaði uppi fiðlur og sagnir fiðlurnar og og skrifaði þetta allt og skráði niður og þetta ómetanlegt. Og vinur hans, Páll H. frá Laugum, upprunlega úr Bárðardal, frá Mýri í Bárðardal, hann var með honum í þessu, hafði mikinn áhuga á að safna öllum gögnum tónlist í þessari sýslu, því þetta var ekki einleiki, þetta fiðlu brjálaði. Það var bara eins og fótanuttæki, það var bara til á öllum bæjum. Það var fótanuttæki þess tíma? Já, nú kannski bara eitthvað æði var þetta því að sko þeir sem sagt halda fyrirlestur í Norræna húsinu 1986 og ég man að ég fór á hana fyrirlestur og ég varð gjörsamlega heilluð, þetta var svo sérstakt og í framhald af því þá gefa þeir út alveg snildarbók sem heitir Fiðlur og tómmannlíf í Suður-Þingeyjarsýslu. Þarna eru þeir Garðar og Páll. Já. Og í þessari bók öll þessi viska þessar fiðlur sem voru til en Garðar, ég þarf að segja Garðar var nefnilega minn besti vinur. Hann kom svo oft á Spítalaveginn á Akureyri, þar sem við byggum og heimsótti pappa því að þegar þeir voru hættir að vinna þá ég bara unglingur og og þeir voru svo mikið að spila saman elsku að spila saman danslög og sönglög og
svo buðu þeir mér að vera með og þar kemur mín svona persónlega reynsla á annan bóin ég að læra fiðlutækni, harða fiðlutækni í tónlistaskólanum á Akureyri, vibrató og bógatækni og handstöðu og allt þetta og svo fer ég inn í þennan heim þessa sjálflærðu pabbi lærði líka bara sjálfur eða sem sagt eins og ég nefndi áðan hann hann fór í 2 vikur eða 4 til Guðfinnu á Hömrum í Reykjadal, hún var organisti og mikill tónlistarmaður og kendi, sem sagt var á Húsavík var organist á Húsavík og hann var ég held 2 til 4 vikur hjá henni í fyrirnámi? Nei, hann var lærið á orgel en hann keypti sér samt náði að ná sér í fiðlu á þessum tíma samt þessir menn, þeir bara svona og það svo ég ætla að segja með pappa að hann áhugin var svo mikill að það var ekki tilneitt orgel þá á Helluvaði þegar hann kom heim úr náminu þá var ekkert til að spila á en þá skar hann út í garðaböndin þar sem að í jötunni þar sem að kindurnar fá heyið kallu garðabönd og þar skar hann út nótur og æfði sig bara svona, þetta var svona luftpíano en sem sagt Garðar svo við víkjum aftur á honum hann sjálflærður en náði samt að fara suður og var hjá Þórarni Guðmundsssyni líka einhverjar 2-3 vikur og þetta það sem að þetta var allur lærdómurinn og þarna fæ ég að kíkja inn í þennan heim og mér fannst þetta svo spennandi þeir hrósuðu mér og ég var mjög upp með mér en svo fór mér mikið fram og ég var að víbra og það var alltaf verða svona miklu betra hjá mér og þá fór ég að taka eftir því að Garðar, hann hélt svo undarlega á hljóðfærinu hann hélt svona eins og hann væri að halda á diski eða svona bakka og svona mjög grófur í bóastrókonum og ég svona hugsaði með mér á ég að leiðrétta hann en svo hugsaði nei, ég þorði því ekki og og eins gott því að þarna voru bara 2 heimar að stangast á en þeir spiluðu Garðar spilaði sjaldan eftir nótum pabbi meira, hann einhvern veginn náði þeirri tækni og hann einhvern tímann þá baði ég þá að spila eftir nótum, það var eitthvað sönglag og þeir sem sagt tóku sér til og spiluðu ekki eins og eftir nótunum sem skrifa voru þeir tóguðu og teygðu allar nótur og bara alls ekki það sem skrifa var í nóturnar og þá setti ég nú hnefan í borðið og sagði nei, drengir mínir þið gerir þetta ekki rétt og þá sagði þeir svona myndi engin rödd syngja þú veist og engin mannleg rödd myndi tengja þetta svona og syngja þetta svona og ég sá að þetta var alveg hárrétt hjá þeim og ég hef alla tíð reynt og sérstaklega sönglög að syngja þau ég syng þau áður en ég spila til að reyna að finna hvernig þetta á allt sem hann að hljóma en þeir voru alveg dásamlegir og ég finn það að þó ég hafi og ég verð alveg að vera heiðarlega með það að þegar ég fer svo í framhaldsnám ég fer suður í tónlistarskólann í Reykjavík fyrst og ég var ekkert að segja fólki úr hverja rætur mínar voru því að ég ætla ekki að segja ég skammaðist mín fyrir þær en ég vildi bara ekkert að fólk vissi mér fannst þetta svona bara vera mitt prívat en svo sem sagt þegar ég fer út til til Þýskalands og kem aftur heim þá kynnist ég manninu mínum sem frá Hollandi og hann fyrir að Dísa, hvað að spila þarna og hvað þetta og allt í einu þá bara opnast Pandoruboxið og við höfum verið að leika okkur mjög mikið saman, við kallum okkur dú á stemmu og við höfum verið að leika okkur mikið með þessi þjóðlög. Já, þannig að maðurinn þinn, hollendingurinn, hann blæs
eldi í glæðurnar sem voru kannski aðeins að kulna þegar kom að þínum arfi þarna nákvæmlega austur í norðaustur í Þingeyjarsýslunni. Já, og það sko, ég segi nú oft glöggt gests auga sko, í þeim efnum. Það eru oft og ég segi sko eins og núna á málþinginum daginn, í sambandi við bók Danslög Jónasar sem nú verið að gefa út, að það er norskur fyrirleikari, snillingur, Veigar Vordal, sem hefur verið að spila þessi lög og það er hægt að hlusta á það hjá Ísmús, öll þessi lög, því að hann hefur tekið að sér að spila þau. Þetta er góð samvinna. En ég var að hugsa, sko, nú er ég komin aftur sko á 21. öldina. Mér langar svolítið til að segja sko, hvernig byrjaði þetta allt saman? Af hverju varð þetta? Mér langar einmitt sko bara út frá samfélagslegum áhuga. Þá finnst mér þessi tölfræði sem hún nefnir alveg stór dularfugl. 150 eitthvað fiðlur. 122 fiðlur en 158 spilarar. Já, ég snýri því við. En sem sagt 122 fiðlur eru ekkert smáræði í frekar dreifðri byggð og ekkert allt og fjölmennri byggð sem Þingeyjarsýslan er. Byrjaðu á því að reyna að sko finna uppafið að þessum ósköpum. Já, það er bara mjög einfalt. Sko, það er þannig og nú ætla ég að koma þér óvart, Björn, því að ég veit hvaðan þú ert ættaður, þú ert úr Vogum í Mývatnssveit. Jú, það passar. Og uppspretta þessa æðis er nú bara í föðurtúni þínu. Nei, hvað ert það? Já, það er nefnilega þannig að það var maður sem hét Jón Jónsson og hann fluttist í Voga í Mývatnssveit og gerist þar bóndi en hann hafði sem sagt þar á undan hafði hann farið til Kaupmannahafnar og lært trésmíði og heyrt þá í fiðlu og hann sko nú veit ég ekki hvort sagan segir að hann hafi fallið fyrir fiðlunni þar, nú veit ég ekki hvort hann hafi heyrt í fiðlu hér á Íslandi, en allavegana að hann fyrir þá litlu aura sem hann á, kaupir hann sér fiðlu í Kóngsins Kaupinhán en hann á ekki fleiri aura til að kaupa sér kennslu, þannig að hann lærir af drykkjumanni. Já. Svona sem sagt bara sjálflærður í raun og veru. Guð mig góður hvað þetta er rómantískt. Þetta er svo rómantískt að það er nú alveg. Og svo kemur hann til Íslands aftur og flytur í Voga. Og byrjar að spila. Og hann spilar og það er bara eins og með, ég veit ekki, með sveitunga okkar, þetta er ekki bara mývetningar, þetta verður eins og eldur. Þessi fiðlutónar, hann hlýtur að hafa spilað fallega. Því að þetta verður bara, ekki alveg strax, hann byrjar á því semst að spila og fólk er bara svona sjálfsagt að hlusta og svona kannamálið. En þá kemur annar maður í sveitina og er svona farand hvað maður segja listamaður og verkamaður, það er hann Arngrímur Gíslason þekktur sem málari okkar svona kunnasti alþýðu listamaður og hann sem sagt hann kann á flautu og hann með einhverjum hátt máta þá ég veit ekki hvort hann er með fiðlu þegar hann kemur í sveitin allavega að hann sem sagt er fyrsti og eini nemandi Jóns sem að kallaði sig alltaf Voga Jón. Já. Nú getur þú farið að kalla þig Voga Björn. Já, og hann flyttur svo til Bandaríkjanna. Hann ætlaði að fara til Brasilíu. Já. Og því að búskapurinn gekk nú ekki vel, hokraði og ætlaði sem sagt að fara en hann kemst það er hörgull á skipum og hann kemst ekki og hann fær lúnabólgu og deyr. Já, það var þannig. En sem sagt Arngrímur og hann spila á þessum tíma frá 1860 til svona 75 þá spila þeir á mannamótum og öllum mannamótum og heimilum og það bara verður eitthvað bara þú veist, hvað heitir það? Það verður bara svona
æði. Þetta bara með ólíkindum. Bara grísæði. Já, það bara grísæði. Að það, sem sagt, það bara kaupa sér allir og þá líka spurningin, hvernig má það vera, hvernig komist þessar fiðlur allar þarna austur? Já. Og þá má nú þakka Benedikt Auðnum sem var kallaður faðir alþýðumenningar, þingeskrar alþýðumenningar, Benedikt frá Auðnum, hann var einhver millimaður, það segir hann Garðar í bókinni, að hann var millimaður, hefur haft einhver sambönd í Kaupmannahöfn og fengið fiðlurnar sem sagt sendar bara með skipum og svo var bara keypt og svo var líka importör, þetta voru svona katalógar, fólk bara keypti þetta bara eins og við erum að kaupa á Boost og bara fylla og í ýmsum það er ábyggilega mjög fínar fiðlur þarna inn á milli, sumar voru náttúrulega líka bara algjör skrapatól. Hvert var verðið á þessum gripum? Var þetta stór fórn að færa, veistu það? Nei, það var held ég allur gangur á því, en ég held að hafi ekki verið neitt stórpenningur, en ég meina að það voru náttúrulega allt stórpenningar, það var náttúrulega sjálfsagt þótt eyðsla, en samt finnst mér þetta svo merkilegt úr því að spyrja að það var einhver skilningur þarna í sýslunni að peningum sem væri varið í list væri góð fjárfesting. Já, og það finnst mér svo merkilegt að það var skilningur einmitt fyrir þessu, fyrir listinni. Og þegar og þarna bara hermdu menn hver eftir öðrum, það voru náttúrulega bara engir kennarar. Arngrímur var duglegur að kenna og sýna og þar sem hann var svona farandverka maður, að þá kom hann víða við og svo átti hann dóttur sem að giftist í Stóruvelli og það var mikið menningarheimili, Stóruvellir í Bárðardal og allir sem sagt, þar voru held ég til 6 fiðlur, ef mig minnir, á sem sagt bara keyptar, bara hópkaup þar og og svo vil ég líka nefna það, förum tilbaka að Hallgrímur Langavið í Vogum, allir, hann var semst Langavið, hann átti fiðlu og spilaði á hana á hverjum degi, alveg fram í andlátið og hann var forsöngvar í Reykjavíkurkirkju og hann notaði fiðluna sem sagt til að spila fyrir svo þeir getu hermt eftir laglínunni og allir synir hans áttu fiðlur. Það er bara svoleiðis. Það er svoleiðis. Þannig að það eru einhverja fiðlur sem leynast undir rúmum í heima hjá frændfólki þínu. Það er svo magnað að þessum hluta minnar fjölskyldusögu hefur innan minnar eigin ættar mjög lítið verið sinnt. En af því að þú myndist áðan á bóndan sem skar út nótur í garðabandið. Það var pabbi. Pappa, að þá mér hugsað til annarar einmitt mjög rómantískrar sögu að það er einhver snillingur þarna úr Brekku, er það ekki? Jú, Vagbrekku, já. Vagbrekku. Hjálmar Stefánsson. Og til heimildir það hafðar frá honum sjálfum að þegar kvöldaði og vinnudegi hans og lokið, er það ekki rétt skilið hjá mér að þá hafi hann átti, það voru engir til þess að spila með honum. Það var svona ýmist hörgull á því stundum. Já. Og þá rær hann úr vör á bátnum sínum út á Mývatn og nýtur þess að heyra ölduna slá takt við byrðingin og var þar með komin með meðleikara og gat á spilað á fiðluna við takt. Þetta er svo falleg sá, við skulum bara halda henni svona því að hún er svo falleg. Er ég að færa í stílinn eitthvað? Það má bara, finnst mér og ég hef heyrt líka sögur að því að þessir menn, sjálflærðu menn, þeir, eins og við gerum núna, við förum inn í einhver hús og við spilum, þeir bara settust niður hvar sem þeir
þeir voru bara með fiðluna í poka og ef þeim blés eitthvað í brjóst þá settust þeir niður og spiluðu og mér var sagt, Helluvað bæirnir, Helluvað og Gautlönd er undir Mývatnsheiðinni og það var mikið, það var náttúrulega fólk var að fara yfir heiðina og á þeim tímum var náttúrulega miklu meiri þögn, það var engin bíla niður og mér var sagt að einn frendi minn sem átti fiðlu, hann gekk ofta á milli Reykjadals og Mývatnssveitar, kom upp í Gautlönd og þau heyrðu alltaf þegar hann var að koma því þá heyrðust fiðlu ómarnir, hann settist alltaf niður ef það ringdi ekki á einhverjum stöðum og og spilaði á fiðluna og það komi fyrst fiðlutónarnir á undan honum áður en hann svo birtist en það var alltaf vitað af honum áður en hann kom og þetta finnst mér svo fallegt einhvern veginn bara, þetta eins og að syngja þú veist, nú ég í stuð að syngja ég bara fer að syngja þeir bara nú ég í stuð að spila á fiðlu og ég veit að þeir náttúrulega á þeim tíma var aldrei neitt tími til að það var náttúrulega mikið, bændur þurftu náttúrulega að gera allt með höndunum, engar vélar og ekki neitt þannig að það voru oft kvöldin og næturnar sem þeir fóru að sinna þessu áhugamáli sínu og það er einhver rómantík yfir þessu öllu saman. En liggur alveg fyrir að þessi fjöldi hljóðfæra, fiðlu hljóðfæra og allur þessi aragrúi fólks sem spilar á fiðluna liggur alveg fyrir þegar þú berð Þingeyjarsýslu saman við aðrar byggðir út á landi, aðrar sýslur að þarna það var er eitthvað alveg sérstakt. Þetta er eitthvað alveg sérstakt. Þetta er alveg einstakt og það var bara þessi hvað ég segja, það var eitthvað þetta andrúmsloft og skilningur fyrir tónlistinni sem að kannski mikilvægi fegurðarinnar. Já. Og það var líka ekki bara skilningur heldur þrá og ég er svo þakklátt fyrir það að hafa fengið að upplifa þessa ástríðu í sínu tærasta formi. Þessi tveir menn að spila saman og þetta var ekkert allt þú veist, þetta voru engir stórkostlegir spilarar en maður hugsar allt sem maður heyrir núna en þörfin bara beint út frá hjartan, það var ekkert ego að þvælast fyrir þeim og ég finn það meira og meira eftir því sem við eldri og hef alltaf því að við sem að tökum förum tónlistabrautina að það er alltaf egoið sem að þvælist fyrir okkur er ég nógu góð og yfirleitt erum við alltaf, ég verð að gera þetta betur og við erum mjög kröfuhörð á okkur og við erum tilbúin að taka upp kústinn og lemja okkur af því að þetta mistókst eða við getum betur og erum ekki alltaf, já þetta var nú gott og svona og þá hugsa ég oft þessa menn og það er ekki bara, ég kynntist fleirum, pabbi tók mig stundum bara á rúndin í Reykjadal, þar var til fiðla virkilega á hverjum einasta bæ og ég sem sagt bara unglingurinn tók það niður og reyndi að stilla þær, yfirleitt voru strengir farnir, þú veist, það var náttúrulega stóra að þegar strengir slitnuðu þá var ekkert bara hægt að fara út í búð og kaupa. Þeir kannski notust bara við eitt streng og hárin voru farin úr bóganum en bara ástin og ástríðan eins og ég segi bara einhvern veginn leið og við byrjuðum að spila fyrir gömlu vini pappa sem að höfðu voru ennþá höfðu þekkt jafnvel náðu því að eins og ég segi pappi fæddur 1909 hann er bara þú veist hann nær því alveg að hafa þekkt þessa 19. aldar menn og eins Garðar, hann var fæddur 1913 að hafa farið inn í sé þessa veröld þar sem fólk þetta var ekki út af egónu heldur bara hreinni ást til tónlistarinnar. Var þetta bæði fyrir dansi og
fjöldasöng? Já, þetta var sem sagt, það var mikið danslög, sönglög, sálmalög og það var semst að vera að spila á fiðlu í kirkjunum. Já, það var alveg sko, og það, eins og ég segi forsöngvarar sem að voru, sem það var kallað að þeir sem að leiddu söngin, þeir notuðu oft fiðluna til að leiða söngin, en svo það semst frændi minn, nú kem ég semst að ég nálgast þessa menningu bæði gegnum pappa, en svo það móðurættin, ég má ekki skilja hann eftir því að hún kemur sem sagt frá Gautlöndum og úr Reykjadal og á Narfastöðum í Reykjadal, þar voru systkini og semst amma mín þaðan og ömmubróðir minn hét Björn Jakobsson, var merkur maður. Hann var skal ég segja íþróttakennari og hann var fyrsti skólastjóri íþróttakennaraskólans á Laugavatni. Og hann kemst yfir, hann kaupir fiðlu, hann einn af þeim sem nær sér í fiðlu á þessum tíma og svo hann fer til Danmerkur og lærir þar sína íþróttafræði, en hvað gerir hann? Þegar hann kemur heim aftur, þá hefur hann líka náð meiri leikni á fiðluna og hann notar fiðluna sem við líkamsrækt. Fyrsta aerobik hljóðfærið á Íslandi og hann notar fiðluna en eingöngu með stúlkum, ekki með piltun, þeir voru í mullersæfingunum en hann notar fiðluna með stúlkonum, þær gera æfingar og þegar hann verður gamall, hann átti enga ættingi, eða hann átti engi börn, en þá sagði hann fyrsti ættingin nær hann á að eignast þessa fiðlu og það var ég. En fiðlan var lengi að vísu geymd á Laugavatni, svona til minningar hann og þegar að skólabróður okkar, var skólastjóri þar árið 2000, þá bankaði ég nú upp á og sagði honum að ég ætti nú þessa fiðlu með húð og hári og það ætti nú að spila á þessa fiðlu en ekki bara geyma hana og hann var mjög glaður, Erlingur Sigursson og hann lét mig afhendi mig fiðluna og ég spilaði og hef spilað tvisasinnum við skólauppsögn skólalok þarna á Laugavatni. Skemmtilegt. Þannig að hún vel brúkhæf. Já, hún mjög sérstök fiðla. Hún er eiginlega samansett úr framhliðin, verst að vera ekki bara með hana með mér, en framhliðin hún gæti nú bara verið eftir Jón á Grund, hún er svona svolítið amatörsleg, en bakhliðin gæti verið úr Stradivarius. Hún er samansett úr tveimur hlutum og sjálfsagt einhver fiðlusmiður sé þetta bak og þá vil ég nú meina hún hafi komið, það hafi verið fiðlusmiður í útlöndum sem að hafi séð þetta bak og sett svo klambra saman framhliðinni og eða klambra, þetta er mjög vel gert og fiðlutónnin er mjög djúpur og fallegur en fyrir þetta málþing, ég verða að nefna það, þá ég hef aldrei spáð í það, ég hef náttúrulega bara, þetta er bara fiðlan að spjössa frænda og mér þykir alveg óendalega vænt hann og ég nota hana mikið þegar ég er að spila þessi þjóðlög og sönglög en ég fer sem sagt í bókina hans Garðars, þetta eru svo miklar upplýsingar og ég er svona hvaðan kemur fiðlan að spjössa frænda og ég fer að lesa og hvað les ég? Ég les að Bjössi frændi hafi fengið hana frá Jónasi Helgasyni tónskáldi. Og þá er hann komið hringinn. Þarna lokast hringurinn og þetta er náttúrulega bara alveg þetta er alveg
geðveikt að geta sko á þessu málþingi þarna í gær þegar ég gæti sagt að var búið að tala, búið að spila þessi danslög og tala Jónas og ég gæti bara hérna, já og hér fiðlan. Þetta alveg stórmerkilegt. Áður en það gerist að Jón nær sér í fiðlu og hann þessi mikli áhrifavaldur. Já. Og af honum sprettur þessi áhugi sem að verður, hann kviknar þarna við Vatnsbakkann í Mývatnssveit og færist síðan eins og eldur í sinu alla Þingeyjarsýslu. Áður en það gerist þá spyr maður sig, var það tilviljun að það var fiðla eða var fiðla náttúrulega ekki fyrirferða mikið hljóðfæri, þú getur tekið hana með þér, hefði það allt eins geta orðið eitthvað annað hljóðfæri? Þetta mjög góð spurning. Sko, já, flautur eru líka og voru vinsælar. Já. Það var alveg Arngrímur, málari, hann átti bæði fiðil og flautu. Þetta mjög góð spurning og jafnvel flauta einfaldari því að fiðlurnar, sko, eins og ég segi, það slitnuðu strengir, þær voru viðkvæmar sprungu jafnvel í kuldum, bogarnir, mistu hárin, hrosshárin. Sko, þetta mjög góð spurning og ég get ekki svarað henni nema við förum í andaglas. En sko fram að því að hann kemur með fiðluna í sveitina, þá voru langspil mjög vinsæl. Já. Þannig að það var alveg jarðvegur og fiðlan svona, hún tekur svolítið yfir. Já. En þetta mjög, sko, svo það líka með fiðluna, það er náttúrulega já, það einhver svona skemmtilegur hljómur og kannski nei, hún nú eiginlega, það bara mjög erfitt að spila, sko tæknilega það mjög erfitt og ég hef oft hugsað það því að þessir menn, sko ég veit ekki neina konu sem að spilaði á fyrir sem mér finnst vera mjög sérstakt af því að fiðlurnar eru svo grannar og litlar. Annríkisþátturinn heldur hafa ekki verið það. Jú, annríkisþátturinn var náttúrulega. Þær hafa ekki átt frelsi til þess. Nei, en samt ég veit, það voru einhverjar konur, sko, en það bara ekki. Höfundur ókunnur, ljóðin voru, það voru tekin út nöfnin og kallarnir. En sko, mennirnir, þeir höfðu svo breiða og mikla fingur. Já, og þess vegna finnst mér svo merkilegt að þeir eru þarna að fiðlast þetta á meðan að eiginlega hefðu konurnar átt að svona með sína grönnu hannyrða fingur. Ég skil hvað þetta, mér finnst líka svolítið merkilegt að sko þarna hafi menningin verið slíka, karlmenn hafi mátt bera sínar einlægu tilfinningar. Einmitt, já. Mér finnst það alveg stórkostlegt. Af því að þetta voru náttúrulega, sko, ég ólst upp við þessi tröll sem þessi kallar voru oft, fornir í skapi, mjög illúðir á mörgum augnablikum, en ég man líka veislurnar þegar mannamótin eru, hvað sem það var fermingaveisla eða hvað það er. Og ég hef reynda lýst því í bókum sem ég hef skrifað. Þegar hinn steinrunnu tröll sem að maður hélt að litu aldrei glaðan dag klæða sig úr hempum hversdagsleikans og hins harða lifibrauðs og allir bresta í söng. Með tár á hvarmi. Með tár á hvarmi í kringum organistan sem að því að ég get bætt því við þessa rannsóknir þínar og það sem þú ert að tala að sko ég segi nú ekki að það hafi verið píanó eða harmoníumorgel á hverju heimili í Mývatnssveit, en rosalega voru þau mörg. Ég held Bjössi, ef þú bara, þú fyrir þína einn rannsókn þarna sunnan við vatna, þá held ég að það finnist. Og þá var bara gert ráð fyrir því að það væri til hljóðfæri, einmitt til þess að fólk myndi fylgja sér saman á mannamóti og það var líka gert ráð fyrir því að allir gætu sungið fjórraddað í alveg þokkalegu pitsi. Já, og það er enn í dag. Það er enn í dag, þetta hefur lifað. Já, þetta merkileg arfleifð og eins og ég segi, ég finna að ég er bara svo þakklátt fyrir að hafa fengið að upplifa þetta og það er svolítið skemmtilegt að ég sagði frá því áðan að ég var svona ekkert að tala mikið þetta því mér fannst þetta bara vera svona mitt prívat og svo á ég eignast ég vinkonu Svövu Bernharðsdóttur sem var í Juilliard
kemur til Íslands og er að gera doktorsritgerð sína bara fiðlumenningu á Íslandi og við förum eitthvað að tala saman og ég segi, já ég á nú hérna pappi á vin sem alltaf er að spila á fiðlu og hann heldur svona og vinur hans Páll, þeir eru allt og hún bara, hvað er þetta að segja? Og við fórum bara keyrðum norður, sko hún var bara í einhverja nokkra daga hérna, keyrðum norður og hún alltaf kemst í þennan rosalega fjársjóð og það var svo gaman að þegar ég sá hana sko eins og ég segi, hún bara var komin þannig í gullkistu og ég horfði á hana sem sagt, ég var búin að vera inn í þessu en að sjá hana upplifa þetta með gestsaugum ég var svo stolt að ég einhvern veginn, þá skildi ég þetta hvað þetta var stórt og svo þagnaði ég, svo fór hún og skrifaði æðislega ritgerð þetta allt saman, doktorsritgerð og ég fór út í lönd og eins og ég sagði á þenn og svo það í gegnum mannin minn, útlendingin minn sem að já, glögt gests auga og það svo mikilvægt að við hvað maður að segja að við bregðum ljósi á uppruna okkar. Við erum auðvitað svo sein að þessu ég meina Bach að gera fallegustu, það eru í Evrópu þegar við erum ennþá hérna bara í rímnasöngnum og hérna langspilunum þá eitthvað allt annað að gerast í Evrópu en ég held samt að þetta allt af sama meiði. Við bönnuðum Víkivaka á tímabilinu þegar hann tóktu að kynna samt. En ég held samt að fólk hafi gert það í laumi. Það, þú veist, þráin að músísera og já, hlusta og spila tónlist hefur alltaf verið sterk og rík í manneskjunni bara. Mér finnst þessi berun tilfinningana, þessi tjáning að þetta hafi þótt í lagi þetta nú harðbýlt að mörgu leyti Mývatnssveit í tæplega 300 metra hæð og hérna mér finnst þetta mjög áhugavert í því ljósi að hérna það hafi verið samfélagslega viðurkennt að þú hefðir ekki bara náttúrufegurðina sem hérna í fjöllunum og því öllu vatninu í kring heldur hérna og kannski var samband á milli náttúrufegurðarinnar og þeirra rómantíkur sem að kviknar þarna í tengslu við fiðluútbreiðsluna, fiðluleiksútbreiðsluna. Það eitthvað sem að við og ég held að sé eitthvað kannski sem ekki hægt að tæpa með orðum á. Þetta er eitthvað sem að bara hjartansmál og það tónlistin sem svo stórkostlega hún segir, hún tekur við þegar að orðunum þegar að við höfum ekki orð yfir þá tekur tónlistin við. Svo borðum við silung í öll mál og með silungnum færðu einhver bestu efni fyrir heilabúið sem til eru omega-fitusýrurnar og kannski urðu við bara svona smá geimverur kannski aðeins öðruvísi heldur en annað fólk en gleymið ekki að þetta á silungsáttin en við mögum ekki gleyma heldur að þetta voru Reykdælir og Tjörnesingar og Húsvíkingar og Bárðar en þetta, það eins og Laxá þetta bara eins og Laxáin hún byrjar í Mývatnssveit og svo fer hún í gegnum þarna allar sveitirnar þetta það eitthvað þetta einhver leyndardómur en þetta svo þetta allt eitthvað svo fallegt og romantískt segir þú, mér finnst þetta bara svo mikil mér finnst þetta svona að vera svo mikil kjarni að eins og þú segir ég segi nú ekki forfeður mín að við hafa verið tröll kannski voru það þarna sunnan við vatn en þarna úr heiðinni voru þeir mýkri og hérna þeir voru ekki einsleitir nei, þeir voru ekki einsleitir en þeir áttu og tónlistin sameinaði og sameinar og ég held að það muni vera tónlistin sem muni bjarga heiminum ég sammála og það þetta að geta lagt niður hérna hörðu brynju og hérna tekið sér eitt andartak til þess að vera algjörlega þú sjálf hvort sem þú ert að syngja eða hvað þú ert að gera bara ferð inn í tónlistina og gleymist aðstund það náttúrulega felst í þessu opaslega svona einlæg samfélagsjátning og
og það fátt sem að kemur í staðin fyrir sko þessar sterkustu minningar sem ég á af þessu annars oft þungbrýnda fólki sem að sligaði áhyggjum og harðri lífsbaráttu að sjá alla bresta í söng í kringum organistan og við vorum náttúrulega, höfum verið heppin eins og með Séra Örn og Jón Árna og hérna fólk sem að passaði rosalega vel inn í þessa tónlistarmenningu sveitarinnar eins og Séra Örn sem kemur þarna utan og hann kendi mér til dæmis píanóið og hérna ég stundum leiðréttur af dóttur minni sem spilar á píanó. Pabbi, hvers konar fingrasetning, þetta kolvitlaus fingrasetning þegar ég spila eitthvað, ég sé bara eins og gömlu karlarnir með feilundar sem þú ert að lýsa, nei, þetta bara mín fingrasetning. Einmitt, og það nefnilega, sko, þarna verðum við skilja á milli, að gera þetta að einmitt, gera þetta þínu, hvað rétt, hvað rangt, átti ég að leiðrétta Garðar þarna og þú ættir ekki að gera það. Nei. Þú komst að vera réttu niðurstöðu. Það bara, já, maður verður og þetta náttúrulega tveir heimar en það það fallegast þegar við virðingu fyrir hvor öðrum og þeir bæta hvorn annan og það sem mér finnst vera svo mikilvægt að við vitum úr hvaða jarðvegi við komum, ekki bara við sko í Þingeyjarsýslu þó við séum svolítið kannski svolítið Já, það vill svolítið til að í dag erum við bara Þingeyjarsýslu að þá þetta skiptir þetta bara máli fyrir allt landið og ég meina Jónas Helgason hann náttúrulega alveg stórkostlegt, hann járnsmur, ég get ímyndað mér hvernig lúkurnar á honum hann var í því að hamra skeifur og svo hljóp hann inn í dómkirkjuna og spilaði, ég get sko hvernig hann heldur og ef þú horfir á þessi lög sem hann var að hann skrifaði niður sko, ég veit ekki hvað hann hefur lært þessa tækni að spila þessa nótur sko, þetta er líka alveg bara undravert sko og það, já þetta er, ég væri alveg til að fara í svona tímavél og fara aðeins aftur og bak í tíman, en ég á samt mína tímavél inn í mér og setjast með þessum gömlum mönnum sem mér fannst nefnilega sem svo stórkostlegt þegar við vorum byrjað að spila saman þá var ég ekki að spá í það hvort þeir væri gamlir eða eitthvað, við vorum bara félagar eða vinir að spila saman og það var svo gaman augnaráðið, fylgjast með hvað gera hann núna, gera hann trillu, gera hann snúning, gera hann bara, og teika öll þessi lög sem að ég var náttúrulega að læra svo hétuðu öll svo skemmtilegu nöfnum geltir, snúður sextúr veist, það ekkert Sicilian eða þú veist það já við bara áttum okkar nöfn yfir dansana það var þetta svo merkilegt og svo þakkarvert og þessi bók ég er svo þakklátt honum Garðari að hafa og Páli að hafa safnað þessum gögnum og það sem mig langar eiginlega bara mest núna er að fara í fótspor þeirra eða Garðars og finna þessa gömlu fiðlur sem ennþá eru margar undir rúmum eða inn í skápum eða hvað veit ég í kössum og engin veit. Já, ekki brýna bara áhorfendur og hlustendur samstöðarinnar til þess að hefja smá leit á heimilum sem að þessar fiðlur getur leynst. Og koma þeim sko undir hend, bara hafa samband við mig. Ég get komið þeim áfram til, það til fiðlusmiðs. Það nú ekki margir fiðlusmiðir hérna í Reykjavík en einhvern veginn að allavega að huga að þessu og af því að fiðlur þær verða bara betri og betri, þetta er eins og vín. Rauðvín. Það verða bara betri og betri með árin. Kannski leynist ein Stradivarius. Já, hver veit. Inn í skáp. En alveg stórmerkilegt að hlusta á þetta og kæra þakkir fyrir að flytja okkur á samstöðinni og hlustendum áhorfendum erindið þitt í öðru máli í dag en þú gerðir í gær á þessu þingi fyrir okkur sem ekki komumst. Og ég hefði fullan hug á því að skoða þessi mál aðeins betur
Mín er sönn ánægjan og ég heiðra minningu já, það er mikill heiður að koma hérna fyrir hönd þessara manna og ég vona að ég hafi farið með rétt mál, allavega meira og minna. Kæri þakkir og líka bara þakkir fyrir tónlistina. En þá sem sagt okkar dagskrá í kvöld lokið. Ég vona að þið hlustendur og áhorfendur hafið notið hennar og minna á það að ef þið hafið gleymt að styrkja samstöðina en hafið oft velt því fyrir ykkur að við lifum fyrst og fremst á styrktar framlögum ykkar hlustenda og áhorfenda, þá hæg heimatökin að heimsækja vefsíðan okkar samstöðin.is og fara þar, skrolla þar niður þangað til þið finnið hnapp þar sem ástendur áskrift og það ætti ekki taka ykkur nema 30 sekundur eða eitthvað svoleiðis að skuldbinda ykkur fyrir hlægilega lágu mánaðar framlagi sem að þó getur skipt sköpum fyrir okkar dagskrá, aðeins 2.750 krónur á mánuði eða eins og við segjum stundum ígildi háls hamborgara í miðbæ Reykjavíkur. Fyrir hálfan hamborgara fáið þið dagskrá öll kvöld, alla daga, linnulausa dagskrárgerð hér, en samstöðin þakkar ykkur kærlega fyrir samverunni í kvöld. Verið sæl. Segðu það á samstöðinni. Samstöðin í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.